Malɛ, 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 cä kɔn diaal nɛrɛ kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Buɔy. Ɛn mama mual diaal nɛnɛ kä diaal Europe kɛn Africa kä America kɛn Canada kä Australia kɛn Asia. Nɛnɛ kä diaal Pangak kɛn Bentiu kä Lɔw Nuɛr kɛn dhɔr jɛ kɛn. Gua lɔŋ la math ci nɛmɛ dee wä mi jak ni jɛ kä Nuɛr diaal ciɛ ram kɛɛl. Gua biɛ cu liŋ ti nɔni biɛ cu liŋ ti a ta̱a̱ dan a yɛn a liŋ video ni kɛn a wän. Kuoth Nhial puɔth yɛn diaal. Canɛ dit ɛmɛ canɛ liŋ cäŋ ci kɔn bi thuk kɛɛliw. Ban dit ɛmɛ banɛ liŋ. Kuoth Nhial puɔth kɔn diaal biakä mal i̱ ciöt Jesu. Ji̱ ram mi ci ben ɔ kuäär mal i̱ puɔth ji̱ kɛ jɛ rɛl. Biakä mal, biakä mal, nɛ kɔn nɛ kɛn kɔn. Kam cien wan i̱ duŋ wan jiɛŋ. Gua lɔŋ ci lɔcdä tɛth yɛn ɛ diaal i̱ ben tɔ̱ kuäär mal i̱ puth kɔn. Banɛ lɛ wä nyɔk kɛ märɛp kään ɛ yɔ ɛn diet ɛmɔni. Ala nɛ Kuɔth Nhial ma̱th dee a ma̱th mi tɔ̱ lɔŋ ciɛ ma̱th mi di̱i̱t. Kä ma̱th dee ni mëë wëë kä Bentiu, wëë kä Pangak, wëë kä Lɔw Nuɛr, wëë kä dhɔr jɛ kɛny. Ala cɛ lat kä diet ɛmɛ cɛ lɛ gua̱a̱th mi dee wä, cɛ lɛ cäŋ mi dee wä mi kä raar li̱w kɛ jɛ. Ɛ la gaan mɛ dap kɔn mɔ kɔn wuni yɛn ɛmɛ dap kuɛ kɛ ba kärɔm. Iyɔ mi ci kɔn kärɔm iyɔ bi kɛn kɔl wä nyɔk kärɔm mi ci gua̱a̱th dɔŋ mi cɛ ben. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ la kɔn ɛ jiök kɛ jɛn ɛ loc kä kuɔny. Di cɛl duɔl ɛ walɛ kä di duɔl ɛ wä jäk. Ɛ lɔcdɛ ɛ jiath ɛlɔ̱ŋ do̱r mi yak rɔɔdɛ cärkɛ Nuäär ka̱n ɛ jiök wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Do̱r mi yak rɔɔdɛ cärkɛ Nuäär ka̱n ɛ jiök wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ala dämandan kiɛ gatdan kiɛ gua̱ndan. Ni Riek Bim. Mi cɛ lat ciɛ mi dee raa lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ka̱n mi liɛŋ ni jɛ rɛy tɛ̈kädä. Ala yaŋ di̱n, yaŋ di̱n tëk yaŋ kiɛ di̱n tëk ran. Nɛ Kuɔth Nhial Nuääri. Di̱n tëk ran yaŋ kiɛ di̱n tëk ran. Di̱n ran. La kɔn jiö mɛ dan gua̱n kɔn ɣöö yaŋ mi̱em wec ran. Yaŋ puɔ̱nydɛ mi̱em wecdu. Kɛ mi ci Kuoth jɛ a tëk bi yaŋ lɛ wä jek. Ciɛ mari Kuoth ɛ kɔn a cɔl kɔn Nuääri ca Kuoth cɛ thil. Kuoth cɛ thil dhɔran thilɛ kɔn mi cɔl i̱ Kuoth mi cɔl kɔn ɛ bi kɔn liŋ. Kɛ cɛ lar rɛydiɛn i̱ Kuɔth Nhial, Kuɔth Nhial tin gɔw wä jɛn dhɔr mi däk rɔɔdɛ bä rɛm ni dakdɛ. Rɛydiɛn i̱ Kuɔth cɛ wä dhɔr mi däk rɔ bä rɛm ni dakdɛ. Wee cuk wun mi cua Riek Bim. Kiɛ cua liŋu kä Bentiu. Cuɛ gaat Nuɛri cuɛ kɔn luɛl ɣɔ̱k. Kä dee nak muɔt bi na walɛ ciɛ mari thil mi ca lɛt kä Riek Bim. Ala ti gaat Nuɛri ca näk. Di̱n tiek ya̱a̱ŋ kä kɛ. Ŋu ci kɔn lät kärɔɔdan kɔn Nuɛri mi cuk ŋuɔt tämɛ jɔ̱ɔ̱r kä kɔn ŋu. Yɛn wuni Nuɛri mi cuk ŋuɔt jɔ̱ɔ̱r kä yɛ kä ja̱a̱ŋ ŋu. History mi ka̱n mi liŋ jiäätdɛ. Jiäätdɛ ka̱n mi liŋ ni. Ɛn ɣöö dee gaat dee kɔk käpɛ ba kɛ näk. Ɛ ba kɛ cuɔ̱ŋ pa̱a̱r riɛt ɛ ja̱a̱ŋ. I̱ kɛ yaŋ, yaŋ, yaŋ kä raan. Nɛnɛ jɛ kä wut ɛ cɔal Riek Bim ɛn. Nɛy diaal ɛ raan Riek Bim wal kɛ. Warɛ ka̱n ŋa̱c bi kɛn nyɔk kɛ ɣöör. Jɛn lat jɛ mi daan kä video ni mɛ kua̱r record. Ɛn ɣöö cɛ tim ni gat dee diak. Raan ɣöö cieŋ ni kut jiäk ala ji̱n. Gua̱a̱n ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ko̱ wanɛ ku cieŋ jiäk ram mi dɔ̱diɛn. Ni ku cieŋ jiäk ala ji̱n ciɛ mi cieŋ kɛ jiäk Bentiu näk kɛ ji̱n. Gua̱a̱n ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ko̱ wi̱i̱ ka̱m ni kɛ juɔ̱r. Kukɛ lɔ ka̱m gua̱n tɛɛr raan wɛɛ näk kɛ. Ba ji̱ kulɛ guic ji̱ tɛɛ ji̱ wec muɔ̱n kɔ̱kiɛn. Guic ba guic ɛ kɛn kuäär ni wuni Nuääri. Jɛn wee bä tekɛ kuäär. Ɛn tëëkɛ wut jäŋ mi cieŋ kuɛth. Kɛ warɛgakdɛ mi cɛ gɔ̱r, cɛ gɔ̱r thok Nuääri mi ca liŋ a gɔaa. Cɛ ŋä jiö yɛn Nuääri kɛ wä cɔwä kä parpal cɛ gɔ̱r. Cɛ ŋä jiö yɛn Nuääri yɛn a lan mɛtdan bum yɛn, bum yɛn kɛ diöri ŋa̱dan ciɛ diöri ŋä mɛmɛ te kɔn thi̱n ɛnɛ. Kɛ yɛn Nuääri ca ji̱ kɛ la wee kɛ ti yuɔ̱th kɛn kɛ kɛ yio̱w ba yɛ ka̱m kuäär mi cɛ luɔt. Ɛn kuäär ɛmɔ ba kɔ piny ɛn ɛmɛ ba kɔ bɛ rɔth kɛ bɛ do̱r näk. Cäŋ ni a bɛr a tɔr thuk yɛn a tɔ̱ Gambɛl a duŋ a kɔn ja̱a̱ŋ. Dɛn ɛ guäl jɛ ŋak ci kɛn dee cak la̱a̱n dee yɛ bi kɛn a pal lɛp diɛn mɛ i̱ tëë kɛ kumɛ ja̱ŋ bi kɛn a gɔ̱r käkɛ. Mi te nɛy kɛ buɔdɔr kɛ kuɔth nɛy juɔk ɛ te nɛy kɛ kuäär ci kɛn kuäär dee jɛ kɛn bɛr. Kä ci kɛn nɛy dɛn a kumɛ ci nɛy rul a kɔn ja̱a̱ŋ kɔn diaal. Ɛ nɛy a rul la kɛl. Thil ram la ja̱a̱ dee ko ram wiɛ dee gɔ yɔp nɛy näk. Ciɛ mari cua gaat kɔ luel ɣɔk. Kɔn mɛn Nuääri. Cua kɔ luel ɣɔk bi di̱n tiek ran kä tiek ya. Mi bi ŋuɔ̱t ɛ kän ja̱ŋ lät kɔn te mi ŋu. Ɛ jɛn ruac wi̱cdɛ cɔal ma bo̱o̱th dhɔl. Ruac wi̱cdɛ cɛ go̱r ɛ gua̱a̱th mɛn i̱ wianä kä Warap. Ɛ jɛn ruac wi̱cdɛ cɔal i̱ dɔlɔr kɛnɛ kuaŋ cuɔr alɛ. Ci nɛ go̱r kaŋ ma ka̱n i̱ wi̱c ɛmɛni. Kä cuɛ wä lat ɣöö ram bi ɣɔk jɛ ja̱a̱n rɔ bi kɛ wä pɛny bɛ li̱w kä ci ja̱a̱ŋ li̱w. Ram mi kulɛ lam ni do̱rɛ kiɛ duŋ kuäärä. Ram mi kulɛ lam ni do̱rɛ kiɛ bä kuɛn bɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ jiök ɛ jɛ cäŋ ɛ. Ɛn ɣöö mi cä wun ɛn ɛ ruac jɛ nɔnɔ la kɔan ɛ dhɔaat ɛn ciɛkdɛ ka̱n puɔ̱nydɛ ni dhɔt. Kɛ duŋ tëëkɛ cieŋ mi ŋäc ŋuak rɛy män Nuääri. Di cɔw raan Kuɔth dee yiɛl ɛ luäk. Ɛn ɛmɛn ma mi muɔl diaal mɛ cä guic ɛ yak ɛ di̱t ɛ ci kɔn wä cin ni biɛ kurɛ ni Kuɔth ɛ te nhial. Cä thuɔ̱k kä Nuäärä. Mi kun a wä kä thuɔ̱k. Cä thuɔ̱k kä Nuäärä. Yakä mɛ mi kɔn rɛydɛ mɛ biɛ guic ni ɛ Kuoth ɛ te nhial ɛnɛ. Kä kɔn mɛ Nuäärä. Ɛ jɛn i̱ kui̱ yɛn ɛ mɛ mɛn ɛ thil luɔt. Kɔ gaŋ ɛ buar yɛn ɛ wunikiɛn. Ɛ kɛn ruac nyiethä kɛ mɛ Nuäärä. Kɛ ŋa̱c jɛ do̱r do̱r mi cɛ luɔt. Pek do̱r ca moc kɛ yio̱w. Bɛ rɔ wä näk kä ruaadɛ. Pek do̱r ca moc kɛ kuäär. Bɛ rɔ wä näk kä ruaadɛ. Kɛ ŋa̱ni ca kulɛ woc tɔ̱ kɛ tɔ̱ kä Jubɛ. Ti kän kɛ kɛn kɛn ben kui̱dan. Kä te kɔn ɣöö la rom kɛ ni na. Ɛ ɣän mi waŋä lɛl ɛ bä wä kui̱ kumɛ. Jɛn ɛ jiö yɛ kɔn pan te kɔn ka yio̱o̱ni diɔ̱k. Ti cɛl kä ja̱a̱ŋ. La duŋdun ɛ mac kɛn ɛ tetdädun yɛn wuni nuääri. La ja̱a̱ŋ mac kɛn ɛ tetdädun yɛn wuni nuääri. Cia nɛy pual ɛlɔ̱ŋ kɔn mɛn nuääri. Cia nɛy pual ɛlɔ̱ŋ. Cia nɛy pual ɛlɔ̱ŋ yɛn wuni nuäärä. Kä Gambɛla gua̱a̱mɛ liŋ ɣöö rɔm nɛy ni gaatkɔ. Kueth kɛn ni kɛ bär ti ci raan dee kueth. Kɛ bakɛ moc kɛ yio̱w, bakɛ moc kɛ kuäärä. Jɛn kuɛth kɛ ŋä wut ja̱ŋä. Kä South Sudan tuŋ mi kɛn ti la jiök ni ji̱ ja̱ŋ ci moc kɛ yio̱w. Wä näk do̱ru. Yɛn a go̱r ɣän Nuɛri bikɛ te wi̱i̱nikiɛn wiaa juɔcɛ kɛ. Kɛ ci te thi̱n. Bi ben ni ji̱n bi do̱r ben näk. Bikɛ cua̱th mɛ tëëkiɛn ciɛ mɛ guɛcɛ kä dhɔl ben tiɛw te kɔn tëë kuäär la liak. Rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn mi la muɔ̱ɔ̱ndiɛn kɛn gaat Nuɛri. I̱ jäl kɛ kɛl kɛ wun mi cual i̱ Makal Kuɔl. Kua dɔ̱r do̱r Nuɛri kua la ben yak. Wun mi cär kɛ yɛ. Tin jäl kɛ kɛn jäl kɛ yɛ. Wun mi dee do̱r a gaŋ. Cia nɛ jakä cɛ luɔ̱ŋ kɔn mɛn Nuɛri. Cia nɛ jakä cɛ luɔt ɛlɔ̱ŋ. Ci nɛ mɛn pal puaar ɛ mɛn jur ɛ kɔ̱kiɛn. Ci mɛn Nuɛri anɛ dee cɛ luɔt. Ala ɣöö riɛ la lat kɛ pi̱c ɣöö cɛ dap cɛ nɛy na̱k baŋ, cɛ dap nɛy na̱k baŋ pi̱c. Kɛ ɣöö cɛl ni wuni. Wuni kɔ kɛ wär kɛnɛ cäŋ dee ri ti la kɔakɛ ni. La jiök ni ji̱ wä na̱k muɔɔr, wä na̱k guur, wä na̱k kiɛ muɔɔr, wä waŋ tëëkiɛn. Bakɛ ji̱ moc kɛ kuäär bi ji̱n rɔɔdu ruup. Bi do̱r biɛ bɛ näk ni kɛɛliw. Ŋu banɛ kulɛ jek cɛ nɛnɛ. Ŋu banɛ kulɛ jek cin, banɛ jek cin ŋu, mi bi kɔn ku jek cin kɔn do̱r mi cual i̱ Nuɛri ŋu. Kɛ ɣöö ci do̱r ciɛ ɣä kɔak ŋän gööl i̱ wut jäŋ nɔmɔn ciɛ ma̱a̱ri cɛn jek ɛ tämɛnɛ. Ɛn i̱ gööl i̱ jɛ kä Facebook dämɛ ŋa kä ma cɛn jɛn ɛmɛ rɛw dɛn ɛmɛnɛ. Jɛn gua̱a̱ gɔ̱r cɛn. Dee yɛn kulɛ guic yɛn Nuɛri kueth i̱ ca kueth yɛ wun mi cärä kɛ jɛ. Kɔn mɛ Nuɛri ciɛk jäŋä cɛ nɛy dee dhɔl ni kä Bentiu, ɛ bä ni kä Pangak, ɛ bä kä Lɔw Nuɛr, ɛ bä dhɔl jɛ käny ci ciɛk jäŋä nɛy dee dhɔl. Jɛn ɛ jiök yɛ cäŋɛ dan tiɛkɛ ciɛk jäŋä mi ca wi̱cdɛ wä takɛ nyɛ Nuɛri kä mɛr kɛm. Mi cɛ wä ni dhɔr ɛmɔni cuɛ wä luny jɔk cuɛ ran jiön ɛ wi̱cdɛ ciɛ takɛ jiäk. Ciɛ jiö dhɔal ɛmɛ ti wä wun mi cua Riɛk Macar ciɛ bi nyɔk. Luakä ni jɛ tit. Ci ciɛk ɛ nɛy jäŋä nɛy dee dhɔl. Ci buar kulɛ jɔɔc kɛ ɣöö thil ni wuni. Mi ku gaat kɛ lɛ wee jiɛc kɛ rɔ̱diɛn pa̱ny gaan kɛ dee kulɛ cuŋni kɛn dääk ɛ lia̱a̱. Guɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy ti thil luɔt. Ra general nɛɛni cɛ rɔ dɔ̱ŋ i̱ ɣän Nuäär pi̱c Nuäär mi diɛl ni da̱ŋ rɛw mi ca wä moc kɛ yio̱w la ruac ni jɛn i̱ nyun nyun ni. La ko̱r ɛ tok ɛ bɛ tɛr ko̱r mi bä cil guutdä. Tok ɛ ko̱r bɛ tɛr bä cil guut mi ca moc kɛ yio̱w. Ci lɔcdä jiäk ɛlɔ̱ŋ. Mi cia dual yɛn wuni Nuääri cia dual kɛ ja̱a̱ŋ. Kamɛ nɛy mecɛ nɛy ko̱r kɔn män Nuääri. Kä gaatkɔ. Jɛn ɛ kɔn liŋ kɛn ti gir mi dan kɛn ɛ ko̱r nɛ kɛ wunikiɛn kɛn. Ɛn a ruac kä media. Kɛn ni rɔ kiɛn wä bɛl na piny. Kan ŋa̱c riɛk bim ram mi dee nyɔk a support dee ku Nuɛɛri jɛ naŋ. Kɔmɛ cɛ lat walɛ cäŋ ni a kɛ jɛn gaat buli ci lɔcdun bi tɛth kɛ gat cɛ näk a gaat buli ti kɔn bi nyɔk kɛ nen. Ci kɔn kɛ bi nyɔk kɛ nen. Dee kɛn ko̱r ja̱a̱n ɛmɛ tɛth dee kɛn ɛ tɛth duŋ nak kɛ walɛ näk kɛ ja̱a̱n ci lɔcda dee jiɛk. Dee nɛ ŋa̱c wee jɛn gua̱c ci wut ɛ jiäk i̱ bi raar li̱w thi̱n. Jiäk lɔcda kɛ mi ci lat ji̱ riɛk bim. Duŋni ɣöö Kuoth Nuäärä mëë la cɔl te cia kar puɔ̱nydun tɔ̱ni. Te cia nɛn näk yɛn a do̱ran kɛ jɛ mɔni. Kä cia nɛn a do̱ran dɔ̱diɛn in ɣöö ram moth cukɛ nɛy. Lɔcdä cɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ wänä. Gari ma nɛn diaal. Malɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ciek ɛŋu ci lɔcdɛ jiäk ɛŋu, loŋ ɛŋu? Go̱rɛ lo̱k ɛ ɣöö gaat kɔ tämɛ thuk yɛn kɛ yɛn wuni Nuäärä. Ɛ jɛn. Jɛn. Ɛmɛ gat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gat ɛ gat ciek. Tɔ. Mi ci gat li̱w, ram lɛ bɛ da̱a̱ jek ɛlɔ̱ŋ, ram lɛ cɛn da̱a̱ ŋuɔ̱ɔ̱ŋ ni dɛɛr ɛ ciek. Jɛn gua̱a̱r. Diɛw jɛ jɛn wi̱i̱ kɛ ji̱ mi tiɛm mi ci lo̱k. Kɛ mɛn ci ji̱ ti ci dap ci ji̱. Ci gaar rɔm ci ji̱. Ɛ jɛn dap kɛl mɔ. Ɛ jɛn, that's why ci ciek gat ɛ lam. Ɛ thɔk, ɛ thɔk. Ɛ lam mɛn ci ciek gat ɛ lam kɛ jɛ. Ɛ cäŋ ci gat duet dui̱r nhiamdɛ. Ɛ cäŋ ci gat ɛ buɔ̱ŋ bɔ. Thɔk. Ca cup ɛ ko̱o̱p ɛ gat näk. No. Ci cup ɛ ko̱o̱p ɛ gat näk. Thilɛ. Ala ciek pɛrɛ gaat diaal nhiamdɛ. Jɛn gɔaa. Pɛrɛ gaat diaal nhiamdɛ la wä nɛnɛ ɛn gat mi wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Ɛŋa cieŋ kä guic ɛmɛ ley duaar tɛɛkɛ ley duaar la ja nɛn jälɛ kɛl gaat ɛ puɔ̱ny lɛɛr ley nan thil cuŋ kä thilɛ cɛ gaat ka ben piny. No. Thilɛ. Lɔc tɛth kɛ ruac, kɛ ruac ci lat luth jɛn guɔ̱ɔ̱dɛ kɔn. Mɛn jiäk ci mɛ kul lat kä ci ɣöö nuɔ̱ɔ̱r cɛ nuɔ̱ɔ̱r dee näk. Ɛnɔ. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ nuɔ̱ɔ̱r jiäk nuɔ̱ɔ̱r tam mɛ ca latdɛ kɛn cieŋ gua̱ndɔɔŋnidan kɔ kɛ kua̱c cɔl i̱ cieŋ gua̱ndɔɔŋnidan kɔ kɛn kɛ jɛn gua̱a̱m bä duany thi̱n mɛ ɣän kɔn ji̱. Nɔ jɛn gua̱a̱dɛ. Mɛ ci kɛn lat dee kɛn wec i̱ mi gɔaa. Ɛn tämɛ gaatdɛ tɔ̱ ti ca kulɛ nööŋ ca bi thuk rɛy lɔ̱ɔ̱kä. Ti kɛ dɛɛk kɛ dɛɛk jiöni ti la dɛɛk kɛ kuac. Ɛ duer mi jiääkä. Duundɛ ɣöö kɛn bul nuɔɔr bakɛ la duɔ̱ɔ̱r. Ɛmɛ la cuŋɛ kä kui̱c mi jiääk ɔ. La kɛ nuɛth thopun, ɛŋu lɛ bul thopun mi jiääk ɔ? Ɛn yɔ ti thor ɛ ban bi ruac ɛ la ɣöö nɛnɛ. Kuath thopun la ji̱ kɛ cien ɛ go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ. Ɛ la raan kuɔth kuath curɛ la kä tɔ ji̱n kä lat tɔ. Ɣän ɛ mɛ latdɛ ŋa ɛn ŋa̱cä mi lo̱ki ni duŋ gan bul ni ca bi näk. Kɛ ca wä kap ca thon wä kɛ duŋ ɣɔk. Tä bul nakä kä kɛ kui̱ ɣɔk wanɛ mi ɣä la ɣɔk la kä ben luɔc jɔk ca tëëkɛ gaat ca käp ca kä käp. Kɛ cikɛ kɔk ben kɔk bul la ka ben naŋkɛ. Inɔ. Yɔ mi bul yiɛn lɛl kɛn kɔk kɛn wä nööŋ. Inɔ. Ba bul yiɛn kä bakɛ näk kä bakɛ kam jaŋ. Inɔ, a jɛn lo̱k ɛn ɔmɔ puɔ̱nydɛ puɔ̱ny. Ɔ kä jɛn ɛn. Ɛn tämɛ kɛ bul kuakä lɛ näk thok kɛ. Tämɛ bakɛ ben thak muɔth muni wanɛ mɛ. Kä kɔn ŋo̱r ri kɔ̱kiɛn. Tämɛ kamɛ kɛ jaŋ kui̱c mi. Ciɛ jɛ ram mi kɛl ɔ. Jɛ ram mi kɛl ɔ ni. Kä jɛn ɛn ni ruac gɔaa la Riɛk Bum. Kɛnɛ Makal Kuɔl kɛ Tut Kɛw. Cikɛ dhɔr buli kɛnɛ thuɔ̱k nyi mandan. Jɛn cä tiɛm ni gat dee riak ɛn. Tam duŋ mi ti gat dee riak tëë thi̱n kä ti poli nɔmɔ tip tëë thi̱n. Thil mi dee nuɔɔr jek bä. Ca gat dee kam ja̱a̱ŋ. Ɛ gat dee riak kä kɛnɛ poli nɔmɔ tip nhial mi ti kɛ thi̱n thil mi dee nuɔɔr jek. Ko nɛ kɔn da̱rɛ ti Tut ti lɛ riɛk nuɔ̱ɔ̱ri a thaak. Kɛ bul gɛɛkä kɛ ji̱ na̱c gɛɛkä. Kä kɛnɛ kɔn riɛk mi dee nuɔɔr jiäk ci kɛn a nhɔk. Bi lɛ pal kɔn gɔɔ dee kuoth kɔn lɛ nöŋ raar ɛ jiɛn nɛy tɔ̱. Ji̱n ci dho̱lɛ dan ci nɛn dho̱lɛ waŋ mëë thar kä jɛ. Ka luaak. Kä rɔ kɛ mɛ cuath jɛ, cuath mi cuath jɛ duɔ̱ɔ̱r ruac jɛ cɛ lat ruac jɛ, ruac mi teti. Ciɛ ruac mi gɔaa. Ɛn cɛ kɛ jiɔ la wi̱c lɔ tit, ci di̱t ni ɣöö bi li̱w. Di̱t ni ɣöö wi̱c la lɔ tit. Ala li̱w ɛ tɛ lɔcdä. Tiök ni kɛ wecdan kɔ ŋa̱c jɛ biɛn nɛk, lakin wecdan tiɛt jɛ. Tɔkɛ piny. Wut ëë da̱a̱n duŋ mi ci ca kulɛ gaŋ kä cɛ lɛ cop gua̱n nath cɛ mi dee nuɔl ɛ jek. Cɛ lɛ duɔl. Ɔ, kä jɛn. Ɛn bul mɛ la, bul mɛ kɔkɔn mɔ kä ja̱a̱ŋ. Ɛ la ɣɔɔkin ɛ tɛckɛ. Kä bi yɔm i̱ gal ɛ jiɛn lɛl kɛn ɣɔk ja̱a̱n wä nööŋ. Ba ɣɔk bi luɔc jɔk kɛ pua̱ny nath kɛɛl ti yian kɛ. Kä ba na wä näk bak a execute. Ni do bak a duɔ̱ɔ̱r. A ruac in ca ku la dhul yɔl Emmanuel Jal bɛ jɛ ŋuɔ̱ɔ̱dɛ. I̱ bɔl, i̱ bɔl, i̱ bɔl, i̱ bɔl, i̱ bɔl i̱ lo̱k i̱ bɔl. Lo̱k i̱ kä mi tekɛ ŋi̱eec lɛn. Tekɛ lɛn purkɛ ka̱a̱k kä tekɛ ɣɔ̱k. Buɔth wä lɛ kuän. Kuän la̱t ni jɛ raan kɛ te ran. Jɛn gɔ̱a̱n. Ji̱n biɛ ŋa̱c wä buɔth wä lɛ kuän kä kuän lät raan. Thɔk. Ɛ mi di raan kɔak jɛ. Cäŋ ni mɛ lɛ buath na nɛ run nuɔrɛ ca raan mi kɔak. Ɛn ɛ jɛn ɛmɔ ɛn bi ruacä bɛ cuɔ̱ŋ nɔ ŋa̱c jɛ yiëëkun yɛn nyit kɔ. Cikɛ bɛc. Cikɛ bɛc, cikɛ bɛc ko mi thok gaat ɔ nhiam nath. Lɛ ciek wiee, wut ca wiee. Ciaŋ cäŋ na jiäk ɛn tämɛ. Kä mi thuk yɛn, thuk yɛn yio̱o̱kun, ci nɔ ben, mi ci yɛn duɔ̱ɔ̱r nɛn, kuɛl mi dee na luäk, bia kuakun diaal tiɛc ni thi̱n. Bi yɛn kɛ thok. Kɔn dhɔl Nuɛrɛ a tëk. Kuɔl mi na rol mi dak ɛ kuany kɛ ni cuur, mɛni do̱r a tuɔɔk ni kuany kɛ kɛ. Ɛn dhɔr kual ɛ däŋ yɛn yɛ lat ni ŋuän. Wa dak. Tëë cuɔl yi nam ruac. A jɛn, tämɛ, a jɛn gua̱r ruac lat mɔ ruac gɔaa. Bul, a tämɛ population luth bulɛ. Di̱tɛ, tämɛ nak kɛ ja̱a̱ŋ kui̱ mi kä bak bɛ nyɔk näk nuɔrɛ guamɛ. Jɛn, kä ci kua̱r kɛn ci kɛn a guic. Ci kɛn a guic mi lat kɛ mɔ yɛ mi jiɛk. Kä dakä ni cieŋ. Dakä cieŋ. Ɛn jɛn mi ci ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ ji̱n ji̱ ram mi gɔaa. Ji̱ ram mi gɔaa yɛn nyit nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ yɛn nyit ti gɔw do̱do̱ yɛn ɛn tëëkɛ nɛy ti kärɔɔdiɛn gɛr rɛy ko̱r tɛ̈r kɛ mɔ. Mɛn ni walɛ lɛ yɛn a gui̱cni cuɔ̱ɔ̱ŋ lɛ yɛn a gui̱cni a ci ɣöö ca raan lar ɣöö nɛnɛ nɛmɛ mi gɔaa kiɛ mi jiɛk. Lɛ yɛn a gui̱cni kɛ tiee naan dap yɛn nath. Thɔk a thɔk. Nyit ja̱a̱n kɛn duŋ dɔl kɛn nɛn dɔl kɛn nɛy kɛ döl mi kɛn nɛn. Mi wä kä media di kɛ ji̱ ɣöö lɔcdiɛn tɛth ɛlɔ̱ŋ ku kɛn nɛy rɛ yɔk. Kä cɛ di. Dee kulɛ kɛn cikɛ yɛ dɔl di. Mëëdan kä Kenya. Tëëkɛ cäŋ mi ci na mat kɛ jɛ. Kä cäŋ mɔ a jɛn cäŋ ilɛk kɛ liɛth duŋ Bɛntiɛw. Tämɛ cu na pal kɛ pal mi di̱i̱t. Liɛth mëë lɛk jɛ mëëdan. Kɔn ja̱a̱ŋ ɣöö nɛnɛ wi̱c ba da̱a̱k bä. Thilɛ kɛ ŋiɛth kɛ jɛ. Thilɛ jɛ, thilɛ. Kä ci Kuoth ɣöö lar ɣöö wi̱c ba da̱a̱k. La ɣöö wi̱c ba da̱a̱k kua kɔn tin ci ŋuɔk, tin ci ŋuɔk kä Junub ba kam kɔn. Yecu ciek pal ciek burä. Cuɛ pal ci wä Kuoth kä mi nɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Kuoth kä mi nɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱ri ti ci liɛth ben ja lap kɛ ti jɛ lap. Käm ni kɛ nɛy Kuoth. A kɛn pal ni thuɔk cu ciek nuɔ̱ɔ̱rä mi di thi̱n cu rɔɔdɛ jiɛc. Pal in dee, a pal mi dee nyieni na thi̱n. Ko ci ciek mɔ cɛ jiö, cɛ jiö ji̱n. Cɛ jiö mur in dap yɛn a gaat a jɛn jäl gaa ma ba bap bi pat in yɛn ciek. Jɛn gua̱dɛ. Cɛ wee mur in dap yɛn a gaat a jɛn dap nɛ. Tɛrɛ mɛ banɛ däp ɣä. Thɔk. Ruac ɛmɔ a jɛn ta̱a̱dɛ kɔn mi ri kɔn. la riɛkdan Nyakɔŋ. Riɛkdan ɛ wä kɔn ci kɔn kɛl mat kɔn cäŋ banɛ kɛl mat ɔ riɛkdan banɛ loc kɛ cäŋ kɛl. Tɔk tɔk. Banɛ loc kɛ cäŋ kɛl riɛkdan kɔn tämɛ kɔn. Junub kɛɛliw dee kɔn yiëth ɣëë kɔn gat kɛn ci kuɛ cieŋ kɛn te thaar cieŋ ɛ wal. Dee kɛ bar kɛ dhal juc. Dee kɛn juc juc kɛn kɛ 1 minute. Tämɛ lɔw nuɔɔr. Lɔw nuɔɔr kɛn ɛ gaa wä nuɔɔr kɛ la nuɔɔr. Kɛ thiaŋ gɛɛkä la thiaŋ nuɔɔr. Dee kɛn jɔŋ li juc kɛɛliw kɛ cäŋ kɛl. Ɛ kä kɔn gat ki̱i̱r Makal. Makal dee tha̱a̱n inɔ. Makal kä kɔn gat ki̱i̱r, kɔn ki̱i̱r kä ŋuan, can kɔ mat kɔn tut ki̱i̱r da̱ŋ ŋuan. Makal dee lak tuɔk. Ca dee lak tuɔk. Ɛ cäŋ mɛ tɛɛt kɛ cɛy kɛ kɛ na pa da̱a̱ŋ juuc kɔn kɛ kɛ 1 minute. Riɛkdan wä kɔn ci kɔn kɛl mat. Cäŋ banɛ kɛl mat ɔ, banɛ tik. Ɛn jɛ ŋua̱a̱dɛ lɔcdɛ tɛth go̱r nɔnɛ nɛ ruac in latdi, bɛ liŋ kä bɛ lɔcdu bɛ lɛ jakä ja bɛ kuɛth. Amen, amen. Bɛ lɔcdu bɛ lɛ jakä ja bɛ kuɛth. Ɛn ŋa̱c yɛ wä nɛnɛ yɛ nyiti kɛ kɛl yɛn ɛ tɛɛr ko̱r tɛɛr yɛn ɛ kɛ yio̱o̱ku. Kä tɛɛr yɛn ɛ kɛ ruac. Tɛɛr yɛn ɛ kɛ yio̱o̱kun kä tɛɛr yɛn ɛ kɛ ruac. Kä mɛ lo̱k yɛn ɛ wä thok ɛ gaatkun. Ɛ gaat mɛn ɛ ciek ɛ gaat, ɛ gaat in dap yɛn. Kuɔn lɛ mi nɛn ɛ Salva Kiir, Salva Kiir ni ruac inan, ku ruac kɛ jɛ mɛ nan. Ɛn ɛ ram inan ɛ raan. Mëëdan mɛ nuɔri. Lo̱k kɛn ciek, lo̱k kɛn wut mi ci ciek dieth gat ɛn ŋäc yɛ wut mi ɛ yaŋ mɛn mi gua bum puɔ̱nydɛ nɛ. Kä cɛ ciek luäŋ kɛ dieth gat ɛn ŋäc yɛ lɛ mɛn a lo̱k. Cäŋ ɛ puɔ̱ny pi̱i̱ni car ca kam ŋäcɛ. Thank God. Kä la dɛɛk yɛn ɛ kɛn ɛ Salva Kiir naan ku kɔn ɛ guic mi naan ku la buar mi ni̱n. Kä ɛ ja̱ŋ nɛnɛ i̱ Salva Kiir ruac latdɛ i̱ thilɛ mi jiɛk jiath thi̱n. Kɛ ja̱ŋ ŋi̱i̱c in kɔn ŋä kac. Ɛ ruac a kuany wuɔl wa kuany wuɔl i̱ puac thar ŋuɔr ɣɔw bɛr pan ŋɛ. Ruac jɛ i̱ Salva Kiir ca dee mɛn cä ba jɛ jiɛk kɛ wä run dee kɔn dee nuɔ̱ɔ̱rɛ dee bɛ bi naŋ rɛy duaarɛ kä run dee kɔn dee wul gɔ̱rɛ kä ma ŋäc jɛ ma ŋäc jɔ̱ɔ̱n kɛ rɛŋ gɔ̱rɛ kä ŋäc rɛŋ wä car gɔ̱rɛ. Kä ti kɛn ŋä gaabä kɛ jɛ kɛ. Ɛ kac mi dee difin ti kɛn ciɛ kui̱ ŋuani. Ɛn mi ci ruacdɛ cɛ thok dee juɔ̱ŋ yic ci lɔcdɛ tɛth. Go̱r nɔ ben cuɔp kä ji̱ rɔ duundu. Cuɔmɔ rɔ. Yɛn ɛ rot a nyarɛɛt. Kɛ yum diŋ biɛl kɛ nyit kɔn diaal. Kɛ nyandɔw. Cuɔmɔ rɔ. Ko̱r mi tɛɛr mɛnɛ ci wun ɛ dual. Mɛ wut mi ci rɔ tɛɛr la ben ran. Atɔk, atɔk. Ɛn i̱ jɛn dee juɔ̱ŋ yɛ gɔaa wä kɔn gɔaa bä. Wä kɔn gɔaa thil ŋu thil mi bi nuɔr däk. Amen. Thil mi bi nuɔr däk lɛk nyɛl kɛ nɛ mɛ ciɛ mɛt kɛ kɔn. Malɛ, malɛ, malɛ Gattuak. Gua̱n Nasir malɛ. Malɛ, malɛ, malɛ Gattuak malɛ. Malɛ Gua̱n Nasir, yinɛ thin malɛ. Malɛ gat ma weather cɛ kɔn ja, cɛ kɔn tɔ. Ni ɛn tɛm mi ci cieŋ cɛ kulɛ leeth cɛ wä jal raar ɛn tɛm kɛ thuni kɛ. Ɛn ben dee lɛ tar ɛ thor biɛl ben ben dee lɛ mi nan cɛ kɔ wä bɛ raar mi nan kɔ ruac ba dee ben dee lɛ dee bä. Ɛ jɛ nani cɛ gua ci lɔcdɛ yɛ tɛth ɛ jɛ ŋuadɛ nɔmɔ. Ɛ jɛ ŋuadɛ nɔmɔ ruacdɛ bɛ cuɔ̱ŋ nɔ tamɛ tin kɔn la lat kɛ kɔn nuɔr ti kɔn päl kɛ mi di̱i̱t. Tamɛ cäŋ ram mi ci rɔ kɔn lɛ la gua̱n tɛɛran cäŋ cɛ wä luny jɔk. Ci kɔn a guur ɛn tamɛ gat cɔl i̱ gat yua dɔktɔr wä kuny naan ko̱r in tɛɛrɛ ko̱r an in tɛɛrɛ ɛn tamɛ dɔktɔr wä kuny kɛnɛ bul kɛnɛ bul bɛ rɔn ram dee lɛ duël dee lɛ mi dɔktɔr wä kuny duël bul bɛ rɔn yɛn dee lɛ dɔr. Mɛɣän, mɛɣän. Ɛ jɛn dɔktɔr wä kuny. Bul bɛ rɔn ciɛ ran. Gua ni kɔn Gattuak lɛ guenyä. Gua ni ci lɔcdɛ tɛth ɛ juɔ̱ŋ ji̱ ani yan jiackun ɔ. Gua lɔ. Yan jiackun ŋa̱cɛ jɛ wä nɛnɛ cɛn dapkä kä ciek bäjɛ. Tɔk, tɔk. Lɔcdun a kɔc dɔ̱ŋ bi Kuoth bɛ kɔn luäk. Amen. Gua tam ka raar bä yɛn a guic ɔ. Gua lɔ, gua ci lɔcdɛ tɛth Gua̱n Nasir Kuoth cuŋni tɛ kɛɛl kɛ jɛ. Gua, gua. Ɛn ben kä mal Gattuak cɛ ci nɛ ila tɛth wa jɛ dɔ̱ŋ. Mama Mual Dial malɛ, mɔyɛ kɔ kɛ tham gar, mɔyɛ kɔ kɛ tham kɔn Mama Mual Dial. Mɔyɛ kɔ kɛ tham. gua̱n Nasir kɛ man White Army muɔyɛ kɔ kɛ thäm, muɔyɛ kɔ kɛ thäm. Ŋän topic ka ɛ liŋ ɛn bɛ nɛrɛ yɛn ɛ, but Ala mi lat däŋ, ala ni ci lɔcdä jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ wut ɛ cua Riɛk Bi̱i̱. Tëëkɛ dhɔl kɔn kä Bentiu ti ci ɣɔk, ti cikɛ ɣɔk ka̱n kɔ̱kiɛn ala naŋkɛ. Kä wa diɛ wä ni jɛ bä. Cɛ dhol ka̱n cɛ kɛ yiɛn kä thiecɛ. Mɛ cɛ gaat ka̱n cɛ kɛ yiɛn kä thiecɛ nɔ. Puɔ̱ny pan, pan, pan. Cɛ ɣɔk ka̱m nikɛ, cɛ ɣɔk thom nikɛ ja̱a̱ŋ, cɛ ja̱a̱ŋ jiök rɔ nak kɛ. Cɛ gaat naŋ, cɛ gaat naŋ a Warap. Ka kɛ ba rɔy kulɛ wä lat. Instead of wä nɛ bi gal cuk cuk. Ba ku barɛ kɛ kɛ firing squad. Ca barɛ kua ca kɛ na kɛ firing squad. Ɛ kan duk kɛ lat. Kɔn wuni nuɔri ba kɛ lɛli di. Ala nyiri jani mi rani jani wek kɛ Facebook tɛ ca dɔl kɛ nɛ kɛ dol mi diet mi kɛn yɛn a lɔcdä cɛ jiɛk a lɔ. Yeah, no, a lɔcdä ci jiɛk a. Mɛmɛ tan ni thinɛ. Ma Kuoth mɛ duɔy ni kɔn, kä duɔy kɔn a puc, kä ma generation, ma generation ma kui̱ ŋɔa kä kɔn kuec kɛ ŋɔa puc kɔn generation mɛ kɔn wun ti cɔti, lakin min ba lar yɛn nyɛrɛ. Ɛn a daw mi cɛ but bɛɛkɛ. Daw mi cɛ but bɛɛkɛ rɛy tɛkɛ, mi cɛ but bɛɛkɛ ɛn daw. La go̱o̱r ram bum ɛn daw. Cɛ la go̱o̱r ni ram ma puɔ lɔcɛ la go̱o̱r ram bum. Cɛ ŋɛ nɛ cieŋ mi ci ɣɔɔ daw. La nak kɛ gaat da̱ŋ rɛw kä ji̱ kɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k kä ji̱ mi ɣɔɔ daw. Kä cieŋ kɛn kɔn par. Bi la ni wun nɛ Kuoth rɔɔdɛ gaat nɛn ko nɛn gaat nɛn mɔɔr. Ati mɛ duŋdä kɛ ja̱ŋ a, duŋdä kɛ ja̱ŋ cɛ nɛ wiɛ ko cɛ nɛ dhɔran tɛ kui̱da kui̱ mɛ kɔn ji̱ kɛn. Cɛ nɛ nɛ kɛ näk mi di̱i̱t. Tɛ lɔcdi ko cɛ wä kɛ li̱w ri ko. Kuɔdɛ kula kam ni gaat kɛ gua̱n kɛ ra kam kɛ jɛn. Ŋa̱c jɛ mama jɛ tuɔbä. Ɛn la go̱o̱rɛ riek bim kɛnɛ ja̱ŋ thikɛ däl yɛn ŋuanɛ ja̱ŋ kɛ. Ɛn garɛ kɔn ti kɔn ti kɛɛl kɛ kum ŋuanɛ ja̱ŋ kä kɛ. Min diɛl. Ŋuanɛ mɛ wiee mɛ kulɛm ni ɣöö manda bä. Lakin mi go̱o̱ri thuɔ̱k. Ɛn kiɛn ciɛ nɛ nan video ka ruac thin. Lakin min diɛl lar yɛ di. Ɛ ɣöö ɛn garɛ ti kɔn ti kui̱ Jubɛ ti kɔn ti kɛɛl kɛ ja̱ŋ ŋuanɛ ja̱ŋ kä kɛ. Ɛn ram mi jiäk mi lär kɛɛl ja̱ŋ ɛn te ti pa̱ny ŋuanɛ ja̱ŋ kä kɛ. But cɛ kac cɔl raan ɛ raandä. Cɔl jɛ raanda. Kɛ ɣöö ca muc kɛ ciöt Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö ca muc kɛ ciöt Nuɔ̱ɔ̱rä cɔal jɛ raanda, but cikɛ nɛ kɔn ɛ gat. Gat kɔn kɛl kɛ kum. Mama Muɔl Dial gɛk ni raar kɔ bɛ kul te rom bäkɛ nɛ kɔkiɛn. Kɔcä latdɛ, kɔcä gɛk raar. Ɔ, kärɔ gak raar. Ɔ, gak. Min dee lar Mama Muɔl Dial ɣöö ci dee wiɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ɛn wëëdu bi ja̱ŋ kulɛ muc ɛ can bi ja̱ŋ kulɛ jiɛn kulɛ tɛth mi wi̱i̱ wiɛ, especially ji̱n Mama Muɔl kä ci nyandɔ wiɛ. Yɛn mäni kɔn kuɛl bum kä social media ci märkun pɛn jiɛn kual go̱r jɛ ja̱ŋ ku go̱r kɛ ɣöö ba yɛ lɛt, ba yɛ di ready, ba yɛ broke down di kɛn mi la go̱r kɛ ja̱ŋ down di. So ma ŋän ji̱n puɔ̱ny ni mɛr ku cu wiee wiee ni kɛ lɔcu. Lan ni jɛ ɣöö tɛ gat ya thop Riek Bim bɛ te kɔn Riek Bim nɔnɔ. Kɛn ni kɛ ti kɔn lɛt kɛɛl kɛ kumɛ Kiɛɛr. So min dee lar ji̱ ɣöö cɛ nɛn in case lo̱ ruac thi̱n. Mɛn mi na ka riɛ thi̱n kɛ ɣöö mi jiɛ. Cɛ mi dee nhɔ lakin kɛ ɣöö ciɛ ci ruac thi̱n jɛn bi ruac ŋä thi̱n lo̱ jɛ cɛ dee ruac thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn is a really broken heart. Gulɛ gulɛ a kul guur rɔ yɛn piny ɛn gaat cak car kul guɔr piny mi kuakɛ lɛ wä kua namba kɛ wä bar kɛ fire squad. Ɛ ja̱a̱ŋ. Ru wee kam ja̱a̱ŋ duŋ cɛ kɛ na jɛn ba jɛ rɛ. Ŋa dee gua duŋ ni kɛ jɛn thil mi dee cak lan ni jɛn. Duŋ ni kɛ jɛn thil mi dee dɔk. Kä kuël ja̱a̱ŋ ɣɔɔ kä kuël ɣɔɔ ti kɛ kual kɛ ɣɔɔ kä ja̱a̱ŋ. Ɛ cak kɛ nɔŋ. Mi ŋan dee lar nɔnɔ. Nɛy ti kɔn ca gatkiɛn na rɛy bulä ti kɔn ca gatkiɛn thop. Kɛn nɛy ti kɔn bi tɛk ram mi gɔaa mi ba liŋ kɛ kɔr gua̱a̱ bi ben thiɛw jɛ ba luc ɛ gat manä kiɛn ɛn dhɔl ɛ tɔk kä ba luc ɛ cie manä kiɛn kɔn nɛy nak ɛ tɔk. Cakɛ dap, ca dap ni kɛ lɔɔrä kɛ nɛy ti dap kɛ kɛ nak kɛ nɛy ti kɔn ca thop kɛ nɛy dap kɛ kɛ nak kɛ. Tekɛ gua̱n, te raan kɛ man, te raan kɛ nyiman, te raan kɛ däman, te raan kɛ gatdäman. Te raan kɛ kɔn in ca thop ti ca wänä. Tekɛ cie manä kiɛn. Cikɛ bulɔɔr. Kɔl a lan ni thuɔk kɛ ɣöö cuɔm ni nä kɛ yɛn ka bulä ti kɔn in ca nɛ kun thop wä. Ɛn ca lɛt kä yɛ wut cua ri bim wä. Yɛn gaat bulä go̱rɛ ɣöö bia ruac thi̱n. Jɛn diɛ bi cuɔm ni kä di lan ni jɛ gaat bulä. Ɛn wä bia gaat kula thop ɛ ja̱a̱ŋ ba gaat kun kum kɛ fire squad. Kä mi ca wä kun bɛ naŋ ɛ ja̱a̱ŋ ca ja̱a̱ŋ no̱o̱ŋ bia bä kum kɛ fire squad ɛ yɛn. So ɛnɔnɔ. Kä yɛn gaarä bulä go̱rɛ guɛy. A jɛ wä specific cä la ni jɛ nuɔ̱t diaal jɛ wä specific kä gaarä bulä. Ɛn wunɛ nɛ gaat ti kɔn ca kum ma gaat bulä. Kä yɛn gaarä bulä go̱rɛ ruac mi gɔaa kä mi cia wä käm ni gaat Bintiɛw lɔrä rɛy Bintiɛw. Ci ba kulɛ kum ɛ ja̱a̱ŋ kä yɛn ji̱ Bintiɛw go̱rɛ ruac. Ko ba gaat kun naŋ ba kum kɛ Paris kuan ni kä Warap. Yɛn gaarä Bintiɛw go̱rɛ ruac. Jɛ lar yɛ frankly. Cɛ bi la ni wun nɛ ɣɛ duŋ Pangak cakɛ dee kum kɛ duŋ Jikäny cakɛ dee kum. Lat ni jɛ yi mi nani ca cɛ mɔ ca cɛ bɛ riek bi mɔ bɛ gaat thop pɔ. Diɛ wä cäŋ Jikäny ca dee nhɔk. Diɛ wä cäŋ ji̱ Pangak ca dee nhɔk. Diɛ wä cäŋ Lɔw ca dee nhɔk. Ɛn wä ba gaat kiɛn ka Murle. Ɛ ba wun nɛ thop kä Murle. Ɛ ba kä bara Murle kɛ fire squad. Diɛ ca dee nhɔk Lɔw diɛ wä jɛ. Lakin yɛn ji̱ Bintiɛw go̱rɛ nyuur. Ɛn nɛnɛ ca bi com ni yɛ wɛ nyi ca bi jiɔni yɛ nyi kɛ riek bim lakin guɛy jɛ gɔaa. So nɛnɛ jiɛkɛ kɔn wä ti wä kiɛn cakɔ lo yɛ ŋän dɛŋ cɛ lo. Ca lo mama diɛl ca lo ɛ guan Nasɛr kɛ ram bi ri nyɔ ben walɛ mi biɛ bi lar cɛ lo nɔnɔ cakɔ lo nɛnɛ. Kä nɛnɛ tuɔɔk wä ni mi kä yɛn ji̱ Bintiɛw gaarɛ ji̱ Bintiɛw. Gaarɛ lɛ alɛ ruac kärɔɔdun. Mɛmɛ thuk mɛmɛ ba yɛ thuk ba yɛ la thuk kɛ ja̱ŋ. Go̱rɛ ruac. Thomas Kuat gat dɔn a wä nöŋ ji̱ rɛc lo̱k ɛ jɛ kuäc ɛ jɛ. Bia gaŋ i̱. Riɛt ɛmɛ cäŋ bä wä yieen ji̱ Bintiɛw bia wä lo̱. Bia lo̱k kɛ wä nɛnɛ lo̱n ɛmɛ thuɔ̱k nɛnɛ ca bi la nuɔ̱ɔ̱ri diaal ca bi la ni wä yieen nuɔ̱ɔ̱ri diaal ca gaat thop nɔ. Ɛ yɛn ji̱ Bintiɛw ti kɔn in ca gaat kiɛn thop. Nɛnɛ go̱o̱rɛ ruac mi gɔaa kä yɛ. Jɔn gɔaa. Go̱o̱rɛ ruac mi gɔaa kä yɛ. Go̱o̱rɛ bia nyuur bia guiy mi ca gaat kun bar näkɛ Faris kuan näkɛ bar kɛ dal ɔŋu näkɛ Warabɔ. So jɛn message in dee lar jɛ message mɛ wɛ kä ji̱ Bintiɛw. Ca ciɛ wä dual yɛn ca la yɛn ji̱ Bintiɛw dual yɛn. Ca la yɛn ji̱ Bintiɛw ca la wun. Ca la yɛn ji̱ Bintiɛw nɛnɛ ca la ri bi mɛ. Mɛ lɛr kä yɛ mɛ. Go̱o̱r luɔy mi gɔaa kä yɛ. Kä yɛn ji̱ Bintiɛw go̱o̱r luɔy mi gɔaa. Whether Bul, Lëë, Nyuɔ̱ŋ, Dɔk. Nɛnɛ go̱o̱r luɔy mi gɔaa kä yɛ. Puc. Ciɛ mi gɔaa. A jɛ riɛn dee bi lar nɔnɔ. Gɔaa nɔ. Ca moc ram biɛ naŋ dɔŋ ca. Ber kɔ maran kɔ ti cɛ bɛ nɔnɔ. Lat dee ni jɛ. Thank you. Ɛ Kuoth Nhial Kuoth, ɛ Kuoth Nhial Kuoth ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ gat tuaŋ Kuoth cuŋni te kɛɛl kɛ ji̱. Dämadan ci ben a guam a gat ɛ ber kɛ mal. Ci lɔcdä tɛth. Bakɛ ji̱ kulɛ moc cɛ ram mi a guam ɔ mi a täk video dɛ la mi cari, kɔn ben jɛ nɛn kä ji̱ bi cu ben yɔk gat ɛ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ nyiɛŋ Kuoth Nhial Kuoth yɛn. Ci lɔc na tɛth kɛ nhiam tɛ nɛr yɛ gua̱thni kun diaal. Dee lar ci lɔc tɛth kɛ ji̱. Ji̱n nyimaana kä mara. Ci lɔc na tɛth. Ruac ci ben kɛ ji̱ nhial. Puc. Ruac mi jiɛ. Ciɛ kɔn tha̱a̱ŋ nath mi cakɔ nɛn kä cakɔ liŋ. Ma suɔr mi yakɔ kä nɛn ci lɔc jac ci jiɛ lɔŋ. Ɛn ci ben ŋa lat ɛ wal lɔc ni mɛ jiɛ lɔŋ la pɛn America ba. Mi jiɛ ciɛ mi gɔaa. Kɛ dhɔl duŋ näk kɛ ja̱ŋ thil mi dee wiɛ kɛ ŋä ni a dhɔr a tɛk kä ji̱ keny gɔmɛ a nɛy thuk. Kä cɛn ŋa̱c jɛ rum ni wut kɛn ɛ wut. I̱ wä dee gat kɛ kulɛ wä thop inɛn ɛ cär kɛ bi̱i̱. Cä gɛ lɔ̱ŋ nɔmɔni. Kɛ ɣöö ci gaat nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä in ca rɔ jiä. Ca ja̱ŋ ya jakä Kuoth, Kuothdiɛn. Kɛ ɣöö Kuoth mi kin yɛn a yaŋ. Kɛnɛ riɛm nɛn, cɛ ti gɔw cɛ ka lät kɛ ji̱, cɛ yia nhɔkɛ. Tɔtɔ. Jɛn la nɛn ila ruɔn a bäk bi gat nuɔrä. Tin cam jiɛ tin thil luɔt. Ba riɛm na luɔth piny kɛ kui̱ kɛ ɣöö ba kä kulɛ nhɔk Kuothdiɛn ni ja̱ŋ. Kua tha̱a̱ŋ a lɛ yuay thin bia pal ni ja̱ŋ la Kuoth. La Kuoth, nɔ. Nɔmɔ, mi jiɛ lɔŋ ciɛ mi gɔaa. Jɛn ɣöö naath mëë cakɛ cak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kiɛ niɛn wut gua̱a̱l mi cɛ gaat kɛ yɛ kɛ dap. Ci ka cät. A tɛ gat in la bäk la ɣöö dee cieŋ rol run kɛ gat in bi ben la yɔ̱ŋ cɛ mac mi lät ni kathara ti no̱ŋ cäŋ. Gat mi lät ni ŋa̱t ikä mustakbal. Tɔ̱rɔ ca kɛ nɛn. Lakin thiec rɔ kä gaat Buli. Gaat Buli. Cikɛ gaat Buli kɛn diaal bä. Tha̱a̱ŋ gan buli tin ca rɔ jek. Kɛ ɣöö nɛnɛ la jek kɛ mi gɔaa kɛ kɔr gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛ riɛm gaat nuɔ̱ɔ̱rä ni wal. Ɛnɔnɔ. Ɛ cäŋ kä raan gɔ̱a̱r kiɛ thil raan mi ŋäc yɛ. Bi raan bɛ wi̱cɛ la̱a̱t bɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä bɛ kä nä bɛ gua̱a̱th wulɛ jɛ. Nɔmɔ ca nɛn ni wal. Lakin cä bi bap ni kɛ kɛn gaat buli diaal tɛkɛ gaat buli ti tɔ̱ lɔc jiɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ti tɔ̱ lɔc jiɛn kɛ wei. Tekɛ thi̱n. Thili kɛn luaŋ. Kuakä la nak kɛ kɛɛl kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn mɔ. Lakin tha̱a̱ŋ gaat buli tin te muksulia kiɛ tin te kɛ buɔ̱m. Kɛn wana cuɔt piny. Kɛ ɣöö ɛn tɛ ti bä cuɔt piny. Ya lat ɛn ɣöö lɔ jɛ cɛ jiɛ tɛkɛ ti bä cuɔt bä lakin. Thaban wal kɛ ca ci kɔn nɛn. Wur mi cuali Umar Bashir. Ram mi ruac kɔn kɛ jɛ tam ruac Sudan ɛ wun mi cual Riek Bim. Kɛn tëë ci duɔth jɔk banɛ kɛ pɛn ruac kɛ wun mi cual Riek Bim kɛ mi cɛ tuɔk. Ya ɛn latdä ni ɣöö tɛkɛ ti tuɔp min gabel kä tɔ̱tɔ̱ tuɔk ni ɛn thok duël gaat buli tin muksuli. Umar Bashir ina nyieeny jɛ kɛ 21 sɛnɛ. Kɛ jäny kuam kä ram ɛ jaa jɔp jäny kuam kɛ gaat buli. La wa gaat nuɔ̱ɔ̱r bakä kuɛr kä Katum bakä kuɛr bakä kuɛr gaat nuɔ̱ɔ̱r la jiɛn ri cieŋ bä raan bɛ ŋɛɛr kɛ sim sim kä Gadarif bä raan bɛ biɛni ciëëdɛ bä pay kuɛn bɛ kɛ bä ko biɛni. Bä raan diɛn ben bɛ bɛ go̱r budaa raan diɛn bɛ kɛ ilac. Raan diɛn bɛ bɛ kɔani yaŋ raan diɛn bɛ ko bɛ bä mac rɛ ko thil yaŋ mɔ mac kɛ jɛ wi̱i̱. Bakä bɛ käp in tɔ̱rɔ nɛy diaal bakä bɛ käp kɛ buɔ̱m gaat buli. Bakä kam jalap bakä thil mɔ jalap bi jalap bakä wä tɛr ko̱r. Kä kui̱ Juba kä Towrit kä Lofon kä mula cuali ŋa̱t kä Tarkeka kä mula cuali. Ba ti ti naŋ kä petrol bakä wä gaŋ petrol kɛ ji̱ SPLA. Ɛn kumɛ nɛmɛ ci la kumɛ mi gɔaa lo̱ŋ walɛ takɛ ni thaar kɛ gat buli. Ɛ jɛn kumɛ mɛ nyuak kɛ kɛn kɛ jalap ni mi wä na kä hagiga. Ɛn täämɛ ca naan ɛ bä leny thi̱n. Kä kɛn tɛ kɔn tɛ nyieeny kɛ SPLA. Kɛ ba gaat nuɔ̱ɔ̱r ba kä rol ba kä ka̱m jalap. Kɛn tha̱a̱ŋ gaat buli ɛ maslaha diɛn ɛmɔ mi te thi̱n ni wal. La nhɔkɔn wä bi raan gɔaa kɛ riɛm ran. Ɛ dundiɛn mi te thi̱n nɔmɔ. Cäŋ ma bɛl kɛ kɛn täämɛ nuɔ̱ɔ̱ri i̱ gaari bia wi̱i̱ ɛ naath ti nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛn mɛ kän kɛ bä raar ni mɛ 2013. Mɛ cikɛ bä raar mani cam jiɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal i̱ bä raar kɛ tɛ jiɛ tɛ ca nɛn. Nakɛ ciek nakɛ gat mi̱eth kɛ raan kɛ raan. Cuarɛ bar kɛn diaal ma cam jiɛ nuɔ̱ɔ̱ri cuarɛ woc. Cukɛ ŋoot mi tekɛ rɛy. Kän kɛ bä raar. Ɛŋu dee kulɛ bä lor cɔrnɛ kä kän kɛ bä raar rɛy ri kä medan. Fa bä naan wäthkiɛn lɔrä. Jɛn mi te rɛy riɛmdiɛn kä wä nɛnɛ bikɛ tëk kä wä nɛnɛ. Biarä jakä ta̱a̱ jiɛɛr yieyni nuɔrä. Fa ŋäni nɛnɛ tha̱a̱ŋ gan bulletin kä lɔc jiɛn kɛ nuɔrä. Wuni cuarɛ bit. Ɛn kua̱r ji̱ lɔrä jakä nakä na kɔakɛ nuɔrä ma nakɛ. Jɛn go̱r kɔn. Ŋu muɔc kɛn a wasɔku kɛn. Ma ɛn mujtama bulu tɛ kɛ wundɛ kuɔ. Mujtama bulu tɛ wundɛ kuɔ ŋa̱cni kɛ. Ni ma kal kuɔl ni ma. We na kuɛr naŋ kɛ rɛy lɔkä we kɛ na. Ɛŋu ciɛ wä nɛnɛ. Ɛ kuäär ndɔŋ guiyɛ kä wur yal ŋa̱t kä ja̱a̱ŋ tin kam kɛ. Gua̱t kɛ gat kɛ cieŋ mɔ jɛ kɛ. Okay, okay, sorry, sorry, mama. Ti jɛ. Ni ma kal kuɔl kɛ sɛn sɔt bin. Ba ji̱ nyɔk kɛ lo̱c ri̱t ɛ däm muɔr ma mec riet ɛ däŋ ti kä Africa. Ti kä Europe. Malɛ, malɛ. Mal mi gɔaa lɔ̱ŋ gat dä ber kɛ mal. Ɛn ta̱kä Africa. Ɔ, gɔaa lɔ̱ŋ. Lakin gua te tin cɛn bä kun lar yɛ. Nyɛ cu jɛ la lar. Yɛn ka gɛ nur mɛ nan kɛ yɛ mɔ gua te ni kɛ jiɛ kɛ nur. Gɔaa lɔ̱ŋ ci lɔcdä tɛth. Gɔaa lɔ̱ŋ ɛn lar ni ji̱ te lɔc ma wä yɛ. Amen, amen. Lar ni ji̱ te lɔc kɛ jiɛ wä ni ji̱ bum rɔɔd. Amen. Gan muɔr mi ca näk wut mi ci ji̱ la high school. Tɔ. Ɛnɔ bɛ ca lat kä bɛ tiɛ wä lo̱k kɔnɛ kɛ bä yɛ. Duŋni wä mi lo̱k kä jɛ kɛ ɛn wut mi rɔ mac. Ba nyuɔth gua̱a̱ ba lo̱k. Jɛn gua̱a̱r. Bɛ wä jɔɔc gua̱a̱ bɛ ram mi jaŋ mi ciɛ jaŋ ɛ näk ɛmɛn cuŋ ɛ parit mi wayɛ wä jɛ gua̱a̱r ɛ cuŋ ɛ parit. Ɛn mɛ dɔ̱ŋ di lar di juɔ̱ŋ ji̱ lɔ ju ji̱ jiäk. Kä lɔ ji̱ ku piny. Mi thok Kuɔth ɛ. Lakin pul tɛ cuɔ̱ŋ koc ji̱ ciek. Ɛnɔ kɔn wuni thilɛ wut bi wi̱i̱. Ɛ thok, ɛ thok. Thilɛ wut bi wi̱i̱ go̱ ŋäc ji̱ näk wun mi ciec. Ɛnɔ mi ca wut näk wun mi ciec ji̱ la näk ni wun mi ciec jɛ jɔw. Ɛ thok. Ɛnɔ ɛn thilɛ gua̱th barbar bä thin lakin ɛn bok den, Facebook den ɛmɔ ku wi̱i̱ ŋäl ɛn rɔ yɔt kɛ jɛ run la kam nan tɔn ji̱ ben lar gua̱a̱ tath. Gɔaa lɔŋ ci lɔcdä tɛth. Ci lɔcdä tɛth gat dee kuɛ ni kɛɛl kɛ yɛ. Kɛɛl kɛ yɛ. Gɔaa lɔŋ ci lɔcdä tɛth nuɛrä kä tin gɔw. Ɛ jɛn i̱ go̱rä banɛ ben mat mi cär kɛn mɛni. Jɛn cɛ lan rɛy riɛn i̱ kuɔt ca wä liɛŋ ruac inɔŋ ɛ ka̱n. Kɔn mɛ nuɛri te kɔn kɛ wuni pi cär ŋɔ pay lat ɔ gat ɛn ɣöö ji̱n puɔ̱ny mɛr ku ma mual diaal. Wula ja col däman. Ber kä mal an Kuɔth ci ben ni. Gɔaa lɔŋ. Ci dämar mɛ cɛ thuɔk nu ma mual diaal. Cɛ thuɔk ber kä mal. Gɔaa lɔŋ. Ti juɔk ni ji̱ wee ci lɔc cɛ tɛth ta̱rɛ i̱ muɔth kɛ ɣöö ni wä da̱r kä kɔ bä ta̱kä Africa car ni kɛ ŋa̱r gua̱l lɛ nan pay ruac. Ɛ thuɔk ɛ piny. An biɛl jɔdu la ruac kä man biɛl ti bi. Ber kä mal gatdä, ber kä mal ki Egypt. Ran ba kɛ la wä kɛ nin cɛ tal kɔn ku guel ko kɛn ti ri ta kɔn ti ni tɛmɛ. Ta high blood pressure pa̱ny ni na ca kam nhial kɛn. Ca kam nhial lɔ. Ɣän dee lar kä ɣän cä liŋ ɣän an wee ci ŋä go̱r bä ci lɔc ca tɛth cä bi cɔl kä nia kän kɔrɔ dan lɔŋ kɛ jɛ ɣän min go̱rɛ wee ɣän lar jɛ mɛn nɛ. Cä inɛn nan ci lɔc cɛ jiɛk alɔŋ min no̱o̱ŋ rɛy wee cä inɛn ci jiɛk. Cɛ kɛ riet ca lat mɛ dan ma tip nya ma tip nhial nya kɛnɛ ka det ya ma jiɛk. Ma ti mëë dan la kap kɛ na kä Bentiu, mëë la kap kɛ na kä Khartoum. Mi ca wee kap kɛ, mëë ca na kap kɛ 2004. Kɛ 2003 to 2002 to 2003, cuɛ na jiön ɛnɛ kä lɛpɛ kɛ lak lak, mi ca na kap. Ba gaat, la gaat buli bɛ na jiö ti ri luɔnyɛ kɛ ti ri kɛ riani buli. Cakɛ bi na ko̱r kɛ ben. Ɛ thɔk. Ba kä luny, ba kä war, ba kä war kä ŋa̱t buli diaal, ba kä luɔc ni cɛ ni ci ni, ba kä yɔn dɔŋ rɛ. Ba gaat ji̱ kä tiɛw diaal, kä gaat lɔɔkä, kä gaat ji̱ pan, kä Ayod, kä ji̱ käny, gat jɔɔr, ba kä naŋ ko̱r. Kɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ ci mɛ ci gua̱a̱th ɛ cɛ ben thuɔ̱k. Cu kɛ dee diaal ma jiɛ na bi jiök kɛ ni riani kɛ pulɛ ti buk loc cu yin ɛ jiök. Kɔn kɛ dee ni. Ji̱ ram ma tɛk gua̱a̱th ma ti kɛ nɔŋ wuni kɔn ti nɔŋ ji̱ ram la kɛ miöt. Cuɛ na jiök ni kɛ dee diaal kɛ na jiök bulɛ ti yɛ buk loc cu yɛ liw. Tɔ. A täämɛ mi ku kɔl ɔ ben kä reality kä thuɔ̱k. Mi nanɛ ca lat nɛɛn jɛ ni pan mäni mi wä run mi la nɛɛn ni cɛ ruac thi̱n tɛɛkɛ mi dhal a thi̱n. Min dhal ŋä thi̱n kɛ mɛn nɛ. Wur mi la cuali ŋuɛn min tuel mëë dan cɛ ka luam a jiö cuɛ kɔŋ cuɛ na nhiam na cuɛ waŋ duel. Wur mi bum kä nuɔri. Wur mi bum kä bul. Wur mi bum kä nuɔri. Ɛ thɔk. Kä waŋ duel. Kä mëë waŋ jɛ duel mëë dan tɛkɛ mi la lar kɛ nuɔri mi ca gat mi ca näk. Kä ŋäc yɛn ɛ wä dhɔr mɔ wur mɔ näk nɛ nak jɛ tɔ kɛ nɛ ti bum wä yɛn kä wä näk. Bi thok duel dun duel lɔ jiɛ la guan gat la gat na wä ca kɔ wec. Ɛnɔ jɛn ta̱a̱ tɛ kɔn mëë dan. Mɔ jɛn ta̱a̱ nuɔri mëë dan mëë nak gat ka luam a jiö. Ɛ ŋuɛn meny tuel ɛ go̱o̱c cɛ däman. Tut cɔw gat luam ani mi i̱ cɛ näk i̱ cɛ waŋ duel mëë dan mëë ca ko̱r naŋ kä mɔ. Kä ko̱r mi ca naŋ mi ci a riɛk ɛ cɛ duel kɛ yɛn a waŋ. La na näk. Gɔaa cua gat luam a jiö cua näk kɛ näk ɛ dan ɛ ca nɛn ɛ gat buli. Ti dhun ca gaat ɛ ti ca kɛ lɛn nyɔk ɛ naŋ. Ca kɛ lɛn wä näk kɛ näk ɛ dan ɛ nak kɛ gat luam a jiö. Ɛ gaat buli. Ku ram mi lar jɛn te mɛ ca kɛ kam ja̱ŋ ca kɛ näk ja̱ŋ cikɛ näk ja̱ŋ näk kɛ gaat buli ɛŋuɛ ɛ wun yal i̱ riɛw bi̱m. Ku mi kä riɛw bi̱m ɛ kän kɛ kuk. Kɛ ja̱ŋ kɛ bi jiäädi kä Mayɔm dee kɛ jiäädi kä Bentiu. Ɛ ɣän inɛ mama mual diaal. Nɛmɛ cɛ ruac cɛ bäl kä kɔn nuääri tin kɔ̱kiɛn. Cɛ go̱r ɣöö gaat buli. Bi ben ina raar kɔ ba na bi lar jia̱a̱n an tekɛ thi̱n rɛy kä community nuäärä. Kɛ ɣöö riet ëëdan ɣän cä ruac thi̱n kɛ kɔr juɔk kä mëë ci wä cä na jiö ni kɛ kɔr path ci wä cä na jiö gaar ɛ buli ti̱i̱. Wuni cikɛ buli ɛ kɔn. Buli ɛ kɔn tëë lar kɛ jɛ ɣöö ca gat buli cikɛ dee lɔ cuuc. Ɛ gat dee diam a jiɛ kɛnɛ ma ti nhial nhial. Wuni kɛ buli duɔth ti kɛ gat a biɛm nɔm. Kɛnɛ mi la cɔal i̱ Warap ti ci kul ben kɛ rɛy nuäärä. Kua rɔ̱diɛ lɛ wä pieth rɛy buli. Ɛn täämɛ kɛ yɛ nak kɛnɛ buli kɛnɛ. A ruac ɛ lat dee mɛ da̱a̱n lat dee kɛ duŋ ɣɔw tëë kɔn lɛ la nööŋ kɛ. Kɛ ɣöö ca ɣɔ̱k gan ben tiɛw gat buli pɛy. Ca kɛ bi wä luɔc jɔk. Kä mi yom i̱ gat buli wä, ɛ cɛ wä tɛn i̱ duɔth dɔɔr ya rɔ̱diɛ nööŋ ɣɔ̱k. Ba kɛ bɛ käp kɛ buɔ̱m ba kɛ naŋ. Mi ka̱n kɛ bɛ nhɔk ba kɛ nä rɛydiɛn. Mama mual diaal tëë mɔ dee riɛ jiɛn dämɛ rɛy buli. Cɛ lɔl ɔ tuɔk ɔ i̱ gaar tiɛn dee kɔn i̱ li̱w ni. Jɛn tiɛn ma gat dee diaal ɔ jɛn. Kä thilɛ jɛ, thilɛ jɛ kä nuääri tin kɔ̱kiɛn kulu ni ɛn kɔn tin da̱ŋ bäkɛl ɛn kɔn te kä Bentiu te yan bany kui̱ kiɛɛr. Kɛnɛ mɛ tuɔk kä kɛn ruac mi ciɛ kɛn. Palä kɔn ji̱ kuec kiɛɛr kui̱ mɛ. A ɣän ni nɛ. Yɛn gaat buli diaal, message nan bä thok. Yɛn gaat buli diaal tin kɔn te kä South Sudan kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Riɛk ɛmɛ te kä yɛ yɛn ji̱ Mayɔm ɛ kärɔɔdun ɛ mi wɛ känɛ cia yɛ thuk. Kɔn nuääri kɔ̱kiɛn bi nɛ yɛ guic kɛ guic dɔ̱diɛn. Bi nɛ yɛ guic kɛ guic dɔ̱diɛn. Mi la wee na rɛy dhuaar kɛ kɛ li̱th ciek kɛ ti̱ti̱. Thok duëël ɛmɛ la nak kɛ ji̱ kɛ mɛ kɛ näk ɛmɛ. Dee ŋɔaŋ bikɛ jiɛɛr rɛydan ba rɔ̱diɛn go̱r gua̱a̱ŋ wä thi̱n kɔn nuäär. Jɛn gua̱a̱r. Kä ɣän diɛ message ma ka̱m gaat Mayɔm wä gaat ji̱ yɛn bul col gɛ̈ɛ̈r. Nɛ mɛ mi cia lat kä rɛɛwɛ. Gaat mi näk inan mi ni thuɔ̱k. Ku ɣän ni mi bit kɛ ɣän mama mual diaal. Go̱o̱r jɛ ba dhil ŋa̱c ɛ ni thuɔ̱k. Bä kulɛ ruac thi̱n. Lakin mi cia bɛ raar yɛn mama ni diaal ɛ. Cɛ mi cia lɔ jɛ mi la thuɔ̱kdɛ. Ani wä mi ni thuɔ̱k. Gaat bul mi ni thuɔ̱k. Kä bul gɛ kä dap kɛ jɛ kɛɛl kɛ gaat gɛ kä kɛn nyiɛ man ni tin kɔn. Ka riɛk mɛ gaat bɛ loc puɔ̱ny wun yɛn bul kɔn ti yɛn kɛ thok puɔtɛr mɛ gaat. Cä thuɔ̱k mama mual. Ɛ Kuɔth Nhial ci bänä. Ɛ Kuɔth Nhial puɔth, ɛ Kuɔth Nhial yɛ puɔth nyiɛ gaat kä. Kuɔth Nhial. Gɔaa i̱ neri diaal. Kiɛ yɛ dämanɛ? Ɛ ber kɛ mal. Gɔaa i̱ neri diaal. Kä neri nɛ i̱ wee kɔn kɛn dɔ. Ŋän wur ruacɛ, ŋän wur bulɛ. Ɛ thɔ. Gɔaa. Ruany diaal lar tɔ yɛn dɔ̱ in luɔrɛ. Tha̱a̱ŋ in kɛ thɔ. Kɔ mɛ tuɔɔrɛ i̱ bulɛ. Ci wee nuɔrɛ ɛ pɛk. Dee ku bin nɛ. Ɛn ɛ yiri kɔn yanɛ. Dee wee ŋän wur ruacɛ. Ɛ gan marɛ. Ɛ thɔ kɛ piny. Ɛ riɛm kɛ dieth. Min an i̱ tuɔɔ. Nɛ ni thil bul bäk raar ɔ. Ci ɣöö ya lo̱k ni. Kɔn lo̱o̱dɛ liŋ kɛ yɛ actor. Kuan ɣöö mi tekɛ business, tekɛ nɛy ti lath kɛ business diɛn. Ɛ thɔk. Business diɛn ba pal kɛ, ba lar. Lakin tekɛ dhaman bi ŋuɔk kɛ jɛ. Ɛ thɔk. Tɛn nɛy ti ŋuan. Mi a duɔl lar kɛn gaar jɛ rɔl ti kɔn lar kɛ kɛn ti ya lar kɛn business diɛn kɛn. Ba kɔ jɔra laay kɛ bul diaal. Kä ŋa̱c yɛ bul te li̱th bä. Thɔk gat. Yɛn wä bul te li̱th yɛn duɔth nuɔrɛ. Cia ŋäc wɛ nɛnɛ nɛ gaarä kua̱r kɔn tia kɛ muc kɛ yio̱w. Cia ŋäc kɔn li̱th jɔw min. Kɔ mi tɛ nɛy ri dee li moc kɛ yio̱w. Bia wä nɛy ni ɛ nɛy tɔ̱nɛ. Ca kɔn nɛy ti kɔn ti kɛ yio̱w ti mi yio̱w kiɛn yic cupä kɔ kɔn rieli bulä. Ti te ɣɔ̱k cieŋ ti tɔ caap. Ɛnɔnɔ. Yak nɛn ɣöö takɛ rikä. Ŋa̱ckɛ ni ɣöö kɔn kɔ diaal bä kɔn ja̱a̱. Cɛn cuk pa̱t ruac tin tɔ̱tɔ̱ ni mɛ tuɔɔk ruac. Min dee ku tuɔɔk kɛ rier mɔnɛ kɛ gaar rɔ ni a thop tɔ. Jɛn dɔkä mɔnɛ. Gaar ɛ a thop ya nɛn gaar ɛ a thop. Thiaŋ ɛ walɛ mɛ tanɛ ruac ɛ tɛ gaar ɛ a näk kɛn ji̱ a bim nɔm nyɔ. Pala dhɔl tɛ thiaŋ. Pala dhɔl ɛ thiaŋ dhɔl ɛ a thop tɔ ya thop piöör. Tɛ gaar i̱ jiɛn wä wi̱c. Gat Rial Bi Dɔŋ. Kɛn di dhal tɔr yari yien. Cikɛ jiɛɛn wa ɣɔk wiaa wi̱i̱ yiër rir kɛ jɛn kɛ gee maskɛrɛ. Ɛnɔ. Kɔ wec ni yaŋ te kui̱ a bi̱em nɔm thiee kɛ jɛ. Tɛ ɣɔk te wa wiaa tɛ nyam mi te kuën. Tɔ. Cikɛ mec. Jɛl kɛn tetkiɛn. Jɛl kɛn tetkiɛn ɣɔk dhɔk ni päl wä wiee kä yakä bi yɛn. Ɛ kɛn. Yakä yɛn yakä duay mac kɛn. Yuarɛ talpon yɛn talpon yɛn yi kuc. Mäni kɔn gaarɛ ta̱a̱ wan ti kɔ barnamij lɛr nɛ yi ti te raar wan mɛn ti ɔ ram nan kuën te raar. Gaarɛ wan yi thil. Mi ya ma päth a yɔr kä. Ma päth wurɛ na ya tɛn iri a nä kɛn gaarɛ a biɛm nɔm. Ɛ talpon yɛ gänɛ. A wi̱c min ram mi yɛn nɔnɔ. Kɔn na. Kä yɛn bia nɛn bä yɛn nuɔ̱ɔ̱rä. Ram mi ɛn ɔ riet ɛ danɛ latdɛ dolɛ kɛ ɔ yɛ wä kä social media. Bia rɛ ŋa̱c thi̱n ram mi ɛn nɔnɔ cɛ bä kɛ business wä bɛ bi luɔ̱n bul bɛ kɛ wä bɛ bi nän bul. Ɛnɔnɔ. Bia ŋa̱c ɛ walɛ mɛ cäŋ mi ruac ɛmɛ tɔŋ diɛɛr ɛ ŋa̱c thi̱n ɛ thut rɛy bulɛ. Ɛ ŋän cap piɛ kɛ lakin ŋa̱c ɛ yɛ ɣöö cap ikɔn te bulɛ. Ti mɛ tɛth ɛ lo̱ckiɛn kɛ ga̱r ikɔn la̱rɛ kɛ kɛn. Kɔ ram bä kä ma yɔm walɛ mɛ. Cɛ bä kɛ business wä bɛ bɛ län bulä kɛ bɛ kɛ wä bɛ bɛ nän na. Diɛɛr a ŋa̱cnɛ mëë yi duɔ̱ɔ̱r tuɔɔrɛ ilɔk cäŋ ɛ pan. Te na yieth kɛ ja̱a̱ŋ pee mi te ca bulä te yieth kɛ ja̱a̱ŋ ti a kɛ ma ya ɣɔkiɛn pee wä wee a pee ni ɣɔk Warap. Yiem ya kul yieen gaar tin mɛ. Kä ba pee ni ɣɔk bulä kɛn. Cuɔ wä yieth. Gat ji̱ kuath thiec ji̱ thiec ɛ kɛn ɛmɛ. Ɛ riɛk bi mɛ päl yɛn ɛ ɣöö bi wi̱cdɛ bɛ päl nɔnɔ bɛ yɛ thuk ɛ jɛ ŋu cɛl gua̱p dee yɛn näkɛ. Ɛ mi yɛn nɔnɔ bi ŋa̱c bäk ni ɛ kɔn kua̱r kɔn. Ɛ kua̱r i̱ yɛ kuäär mi a nööŋ läthni ji̱ maarɛ tɛ wä ra̱thni kɛ. Canɛ bi kui̱ system Junub. Läthni ji̱ maarɛ kɛ i̱ yɛ kuäär mi ben mäni yɛ kuäär näk na ni ri guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ ji̱ maarɛ dɛ. Di̱t cuŋ ni di mɛ cɔŋ cieŋ di di̱t wä la̱r. Kuanɛ ɣöö liak ganɛ di̱nɛ. Kä bɛ yɛ thuk ciɛ marä mi ji̱n guic yɛ tɛ bɛ yɛ thuk. Cäŋ bia lar kä social media bä. Dhɔl tëë ca näk kuan ni kukɛ päl i̱ ca dhɔl da̱ŋ rɛw nyɔk kɛ näk kɛ tämɛni mi wa ciɛ yɛ la gäk ɛn a tal puɔ̱n dee na rɔ thop kɛ jɛ dee na rɔ ka̱mɛ dee na yiëë. I̱ yɔm ni na rɔ juɔc gɔ̱k wä na cɛn na lɔ wä thi̱n. Ɛ yiëë. Ɛ mi an ɛ bi lar kä social media kɛ min an lo̱k ɛ jiran. Ɛ göl. Tɔŋ lɛ̈ɛ̈l ɛ biɛt ɛ mäth. Cäŋ bɛ lɛ te päth bä. Bia ji̱thkun lɛ gäŋ. Wä nɛy tɔ yi wä baaŋ kiɛ yi bi wä baaŋ. Ɛ jɛn dee lar yɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ kɔn bɛ buli a inhɔk. Lakin bia kɔ cäŋ bɛ mäni pay mɛni bä. Mi thim mi ya lo̱o̱k kɛ. Ɛ bia lɛ luɔ̱c kɔ tɔŋ ca lɛ wä ja̱a̱ŋ kɛ diaal. Ɛ jɛn ɔ mi dee nyɔm riɛ. Lɔc in kɔc nɔnɛ. Ruac ɛ lat mɔ ciök ɣöö ruac mi jiɛk ruac mi gɔaa gatdä. Ɛ Kuɔth Nhial puɔthi. Mi lat ɛn mama mual diaal ɣöö kɔn mɛ nuɛri cakɛ thil luɔt. Mi lat ɣöö tiɛmɛ gat dee riak ɛn ɛn. Kɛ gat dee riak ɛn. Mi jɛn näk dhɔl ɔ tämɛ dee kɔn ŋa̱c yɛn ɣöö jiäŋ dhɔl kɛ näk ɛ la jɛn. Ciɛ cieŋ mɔ cɔwdɛ ja duec ɛ yäŋ bɛ näk, näk ɛ cɔwdɛ. Dhɔl mi näk ɛ ja̱a̱ŋ ciɛ dhɔl ɛn rɔ ya näk ɛ ja̱a̱ŋ ŋa̱c yɛ näk ɛ ji̱ tɛɛr. Ba kɔ col duɔ̱p ala col kɛnɛ. Ci wurɔ dee jek ciɛ mar ni kɛ run tëë wal i̱ thuk kɛ gaat nuɛri. Kɛ kuäär mi camɛ la jɛn kä ruaadɛ. Ca na kulɛ guic ala kɔn i̱ tëë di ca kɔn guic i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱ndiɛn kɔn i̱ di thil luɔt. Kɔn i̱ di cual i̱ nuɛri cɛn lat kɛ yɛn bul kärɔ̱dun. Lat in ɣöö kɔn mɛ nuɛri ci dap cɛn i̱ ku nak baŋ. Mi lat dee tämɛnɛ. Komi ji̱n wi̱i̱ kä media ti ɛmɛ ben kä ŋätɛn mɛn ja̱a̱n dɔl kɛnɛ ɛlɔ̱ŋ. Ko kɛ tin thuɔ̱k thuk kärɔ̱diɛn kärɔ̱diɛn kɛ nuɛrɛ ilɔkä. Kɛ tin thuk kärɔ̱diɛn rɛy Jikäny, kɛ tin thuk kärɔ̱diɛn kä Pangak, kɛ tin thuk kärɔ̱diɛn kä Bentiu. Ɛ wi̱ni bi nɛy ku lo̱th thi̱n ɔ ni ku nɛn dɛm ni ŋu kä kä wuni ku ku Kuoth yɛn yɛn ɛ cak di. Mi ci Kuoth ɛ cak kɛ bia do̱run gaŋ. Ɛ wutdun te ŋu kuɛl luɔt ɔ ni. Yɛn wuni nuɛrɛ ŋu ku wutdun ɛ luɔt ɔ ni. Mi ku yɛl ɛ luäŋ ɛ do̱r naan ɛ näk mɛtkun kä näk gaatkun ku yɛl ɛ support ni. Kɛ kum mi cɛ wee yieth ni mɛ rɛ kɔn kä jalap la lun ni gua̱t ti wut thi̱n thilɛ mi naŋ kiɛ thi̱n. Kä ta̱a̱ na kɔn mɛmɛn. Dee yɛn ɛ guic cieŋ ɛ da̱r rɛy lɔk ɛ gua̱a̱ mɔ kɛn wun dhɔl ja̱a̱ni luaŋ mëë cɛ waŋ ɛ cɛ pɛt ɛ cɛ thuɔ̱k ɛ pɛt kɛɛliw. Cu kui̱ kɛn mi cu duɔth ni nɛ cu kɛn ɛ guk ɛ bi kɛn ɛ kuɛɛr piny. Ŋuɔ̱t ɛ bä yɛn i̱ ɛ kum ɛ yɛn wuni. Ɛn kum ɛ lɛ ti yɛ tɔ̱nɔ ŋuɔ̱t ɛ guic yɛn ɛ yɛn i̱ ɛ kum. Ciɛ wä kɔn wä te kualɛ cuɔth mi kɔn. Ɛ jɛ la lɔcda gua̱c kɛ nuäär mi gak kɛ nuäär mi cär kɛ jɛ. Ɛ riɛk mɛmɛ cɛ kɔn ji̱ kɛ däk kɔrä kɛ benɛ. Kä lɔc kɛɛl kɛnɛ ca̱r kɛɛl. Ɛn cɛ dee lar ni ma mual diaal gat bul in ci kɛn ko̱r tɛɛr ko̱ ci kɛn ɣɔk ti yɛn kɛ wa̱a̱ nööŋ näk yɛn ja̱ŋ thi̱n bä. Ɛ jɛn ko̱r ko̱r dee kulɛ tɛɛr i̱ di̱t i̱. Ɛn i̱ kuäär mal i̱ Kuoth ji̱ gat i̱ ci lɔcdɛ cɛ tɛɛr. Gɔaa ŋän dee ruacdɛ ku ŋuɔ̱t dee ku lar yɛ yɛn nɛy diaal i̱ guey. Okay. Cɛn bä ruacdɛ ku lɛ tim. Ram mi kui̱ ciötdɛ bɛ jɛ wan mɔnɛ la yuɔth social media walkɛ. Lakin yɛ bɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ kɔn lɛr wec. Rɛw dɛn bia ŋa̱c yɛn nuɔrɛ. Luäk dee wiɛ kä yɛ dee wiɛ community. Community da kɔn bul cɛ represent ŋän kuäär nɛ wän thin. Bia ŋa̱c kɔn caap tɛlɛ din lar kɛ gaar ri kɔn a kɔ yio̱w nɛ gaat kiɛn cikɛ ti thin. Bi tha̱a̱ŋ in jiɛ gat kɛn tekɛ Libya kɛɛl kɔ jäl bɛ bäkɛ. Mi tekɛ lua̱ŋ yio̱w di a kɔk kɛ ki̱i̱r ɔ. Ŋu ya ku luäŋ mi̱th kɛn ɔ. Dee wä luäŋ mi̱th kɛn. So rɛw dɛ mi bia ŋa̱c ko nɛy tɔ̱ni ya nätɔ tekɛ na. Mi thilɛ dɔw cäŋ ba wä nään ɛ gat. Cɛ bi cɛ pay bi naŋ. La dee kɛ social media lakin bia ji̱thun bia liŋ ba wä mi ya lar ɛ gat ɛ dan ɔn. Dee jiön yɛ lɔcun ja kɔc kɔn bul ci kɔn diaal ti a wäk ja̱a̱ŋ. Cikɛ yɛn diaal. Caap kan ka wäk ja̱a̱ŋ. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ yɛ lakin caap ti thot cärkɛ yaŋ mi thi tuɔ̱ŋ. Ɛ thɔk gua̱a̱dɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Ɛnɔ. So yi lɔc tɛth kɛ jɛn dhaman dee bi naŋ. Ɛ Kuoth Nhial puɔth ci lɔcdä tɛth bä. Ci lɔcdä tɛth ɛ Kuoth Nhial tɛth kɛ jɛn. Gɔaa lɔŋ ŋän bä lɛ ben. Berkɛ berkɛ. Ɔ liɛŋ jɔth ri jɔ. Liŋ nɛ gɔaa lɔŋ. Gɔaa lɔŋ cɛ nɛ riɛn dial yɛn nuɔrɛ. Gɔaa lɔŋ ma nuɔrɛ kɛ ruac mi ci kɛ live video mi ci lɛbɛ. Ŋän bä ŋän dhol mi yɔm cɛ jɛn. Lakin riet dɔ̱ŋ hawel bi kɔc lan ni jɛ. Min a bi kɔc lan ni jɛ before bi kul wä tham yi tuɔ dhɔr dhɔr amɔ. Riet dɛr wä kä yɛn nuɔr dial. Kɔn bul yak dee bɛl gar. Yak dee bɛl di. Ko mi tɛ gada mi tɛ kɛɛl kɛ kumɛ. Ti lek mi tɛ ram mi dɔŋ diɛn mi tɛ kɛɛl kɛ yɛ. Ba kueth ba jiɔ yɛn gal yɛn bul gal ɛn muɔc ja̱ŋ support. Ma kän kɛ tääm kɔn bul ɛmɛ cäŋ tɛm mi jiɛ mi tuɔɔrɛ dhɔara. Ti mi lar kɔ kɔn biɛt kɔ. Ɛ wä ŋa̱c kɛ yɛ kɔn mi a wee kɔn dee gal bɛ ɛn kɔn gal ba kä nɛ kɔ ba kä bɛ lar mi kɛl ada. Ba bi kueth ni kɔ kɛn ba jiɔni kɔ yɛ ma kä gɔaa yɛ ma ro̱ŋ ɛ yɛ kɔn nɛ kun kä tin muɔc ja̱ŋ support. Kɔn mi tɛ ri ti tuɔɔrɛ dhɔara kä kɔn na kɔ kɔ gat kɔ. Mi wa kɔ biɛt mi ya kä bäk kä yɛ nuɔrɛ. Ŋa̱c yɛ wä yɛn gal tɛk kä yɛ. Ko kɔn mi a ben ɔ bakɔ ba yɛ bi lar mi kɛlɛ da kɔn nuɔrɛ wuni ɣaarɛ yɛn. Gat kɔ tɔn ti kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ tɔ wuni kɔn cuɔr kɛ mathin kɛn nɛ ca̱r yɛn. Ko ɛrɛ ja̱a̱n ci. Ya cin ŋɔŋ ni ji̱ gat da a ji̱ jiök a la kɔn ji̱ käny kuaŋ cuɔr a lɛy kɛn ɛ wun an cual i̱ gat wun may ɛ wä wä ni kä wut ɛ cual i̱ lo̱l gat kuɔth ɛ kɛ gat ikɔ. Ti näk nɛy kä ji̱ käny ni thuk tin ni kɔn diaal te kɔn wär kä ŋuan ci yɛn kärɔ̱dun. Cuarɛ wec i̱ yɛn kärɔ̱ gat kä. No, cikɛ yɛn kärɔ̱. Gɔaa. Kɔn ɣöö kɔn gal nɛnɛ ca ɣöö jiön ɔ kɔn gal ba biɛt dhɔra. Mɛ tɛr yɛ wä tuɔɔk kɔ ba yɛ ŋa̱c bɛ tuɔɔk kɔ wän minɛ. So mi nan tuɔɔk rɛy dhɔra ciɛ jɛn Hawel ɣöö gal nɛnɛ bi gat bul bikɛ li̱w. Tekɛ li̱th nɛ wänä nɛ kä kumɛ ŋuɛ̈n nakä. Lakin kɔn bul biɛt ɔ kɔ wän minɛ ruɔr kä jɛ. Kɔ ŋa̱c yɛ kɔn gal nɛ kɔ ti kɔn gal dee kul wä dee riɛk dee wä nɛn kɛn. Lɛ wa guiy waŋ mi jiääk kɛn ba lɛ ŋu lɛl ba jiääk nɔ ma ba biɛt. Ciɛ jɛn. Tɔ̱ ni tuɔɔr i̱ bulä tɔ̱. Ci ɣɔ̱ kɔn ni nhɔakä kɛ. Kä gaar ram a guur kɛnɛ. Ci ɣɔ̱ nhɔɔn ɣɔ̱ gal nɛn bɛ kɔ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ ɣöö thil in gua̱a̱m in gua̱a̱m in nɛn ɛ wee thi̱n kɛ ɣöö gua̱a̱ kul guiy di̱t wä thi̱n. Ɛ lek kä mi wa ciën wä wa kuɛ thi̱n yɛn nɛy ti̱n yɛn gal tian nɛn nɛn. Bi leŋ lɛl ma lɔc ma bi jiɛ. Bi jiɛ nɔ ji̱n gal bi rot wä gueth mɔni kueth kɛ nɛ kun thi̱n nɔ. Ciɛ jɛn ɛ wur yal ma kal kan. Tɛ kɛl tɛ wani ma tɛ raar kan. Wur yal ti top yal tɛ raar kan. Lakin ni ciaŋ jiɛɛdan mi tekɛ mi jɛ mi a nyuɔth kɛ ca rɔ̱diɛn dee ca rɔ̱diɛn woc. Lakin mi nan kual a lar kɛn kɔn bulɛ a mathin. Ko ji̱n mi nɛn mi lɛli jiɛ gar muɔɔr ci dee ci nyaar thok ma ciɛ dee nyaar ri̱i̱r jɛ. Yir moc gua̱a̱p bi nyuur thi̱n. Kɔn lo̱w ɔ ji̱n gal bi gar muɔɔr biɛ nä. La do̱o̱ nɛnɛ bä tɛm riɛw bia guic kɛɛl kɛɛl in diaal. Ciɛ jɛn mɔ lar kɛ gar mɔ. Kɔn ci nɛy mathin. Mi na laŋ kä yɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan. Wun gar kɔn pal kueth ni da. Na lar kɛ gar mɔ kɔn ɛ kɛ mɛ thi̱n gar kɛ nä da nä na na kɔ kɛn gar. Ca nä kɛ duɔth Nuɔ̱ɔ̱r kɔkiɛn. Kɛ tin pɛy ɔ kɔ kɛn. Tuɔ ɛ ya lɛn tuɔ ko gal nä ba ja̱ŋ ba col. Mi kämɛ tuɔ thin a cut kɛ ja̱ŋ. Garɛ tɔ̱n ca da̱ŋ tɔ cikɛ garɛ mɔ ji̱ri mi ni garɛ ɣɔk. Kɛ garɛ mɔ garɛ a naŋ ya thup kɛn kɛ garɛ tini garɛ kɛl wusath rɛydiɛn. Tɛ wusath mi dee jiɛn garɛ dee gar mi ram mi ŋi̱i̱nä gar ram mi ci gɔ̱a̱r dee jiɛn dee rɔk ku kual garɛ. No, no, cɛ dee tuɔ. Kä ca thup, ca thup kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö kɛn gal ɛn area nöödiɛn a ŋi̱i̱c ni wän kɛ ɣöö gal ɛ thikɛ ram mi te thi̱n. Mɛ, I mean, mɛ thi̱i̱kɛ mɛ ya nöökä mɛ ŋu. I̱ jɛn. Ya na waŋ mëë dan derɛ ŋa̱c bikɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱r kɔn bikɛ rɛ. Cakɛ biɛt thi̱n lɔcä bɛy mäni tämɛ. Lakin ba ji̱n biɛt ba ŋu lɛ leŋ ba thuɔ̱k ba ŋa̱c ɣöö kɔn gal ya kɛ lo̱n ɛ kɔ kɔn ɛ kɔ. Ti kɔn dee kul lor kɛn kiɛ dee kul muc thaadu kɛn wa nyɛ lil jiäk kɛn. So kɔn mi wa wä biɛt gua̱a̱ ta̱thi̱n kɔn bul. So kɔn mi wa kɔ biɛt gua̱a̱ ta̱thi̱n kɔn bul dhɔrɛ wan minä. Cuɔr kɔ bɛl yäŋ ba puɔ̱p wär kɛ bɛl ko yɛn lo̱o̱ kɔ kɔn. I mean ko yɛn lo̱o̱ kɔ, ko yɛn lɛ wiak kɛ kueth mi ya bɛ rɛydun. So ŋänä mɔnɔ ci tuɔɔrɛ bulä mɔ. Ca na nä thiaŋ a jɛ pan ya na nya nä. Garä tɔ̱ɔ̱ni te, I mean, ya lar gar mar nanä. Kɛ gar te wä wän kɛn wi̱i̱. A bim nɔm, a bim nɔm thil wudut kɛ jɛ lap. Thil wudut kɛ gua, a bim nɔm a dhɔrɔ mi a go̱o̱r däär. Ɛ ben kɛ mal. Gar bul ni caŋ la wä pua̱r kui̱dɛ ni wan ba gui̱ ni jɛ lap kɛn. Ciɛ jɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱ te wi̱i̱ bul diaal te thi̱n wan ya wä ni kam mɔ. Kä ciɛ dee mi ni ta warɛk mi a gɔ̱a̱r raar kumɛ bi ta bi ti wä ni gal ni nɛy tɔ̱ni a nɔri a kɔn. Ciɛ jɛn yi̱ biɛt. Kä ɣöö di ma wä gal ni a ŋa̱c wä gal nɛy tɔ̱ni gal kɛ nɛy ria nöödi na ŋi̱i̱c yäk na kä yi̱k diɛɛr thi̱n cär mi yiëë na kɛ wä kɛn lar ni yio̱kiɛn. Mɔ mi ci tuɔɔ dhɔr a wan mɔni mɔ. Kɔn ba puɔ̱n an ba puɔ̱ny kɔn bul ba yɛ jiäk di̱t di. Ciɛ jɛn. Nɛy tɔ lar kɛ ti jiäk tɔ bɛ te ni yom nanɛ. Bi gat bul ba kɛ riɛɛr ba yɛ thuk kɔn rɔɔda ba nyieny kɛ. Ɛ yäŋ ba yɛ thuɔ̱k ba yɛ ŋa̱c wä kɔn gal nɛn nɛn ni mi yik ɔ ŋɔ̱ŋ. Ɛ te mɛ kui̱ yɛn ɛn ɛ bɛl kɔn Nuɛri mɔ gatdä ɛ riet la lat kɛ kä media ɣöö guli tekɛn ɛ tekɛn ɛ jɛn lo̱k yɛn mɔ yɛn i̱ ci nɛ yɛn nhɔk. Ɛ jɛn nɔ ma yɛn Nuɛr ma lo̱kɔ cia nhɔk kɛ mi nhɔakɔ. I believe cia bɔl kɛl mi wä kä ja̱ŋ cia dɔ̱ kuëk bul diaal. Kä duŋ ci nɛ yɛn nhɔk niɛn mama mual diaal ɛl ben kä la video kɛ jɛn lɔaacdɛ kɛ gaat kä ya kam ja̱ŋ. Ca kul wä di caŋ nɛn gal nɛn gua̱a̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ yäŋ mi tɛ ram kɛl mi te thi̱n mi latdɛ, I mean, mi ŋi̱i̱c mi naan gɔaa. Sometime la, sometime ji̱ ram mɛn mi gui̱c ji̱n ɛ tɛ mi ji̱n la̱r ji̱ bi bam ni kɛn a diaal yäŋ yio̱k gal ɛ tɛ ram mi tɔ̱ŋ mi lär mi gɔaa gua̱a̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä nhɔk ni yɛ gat ɛ cuɔth jɛ wi̱i̱du nhɔk ni yɛ piki ciöt kɔ kä nhɔk ni yɛ ciöt do̱ran kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ. Nhɔk ni yɛ palä jɛ. Kɔn jɛn wä liɛkä. Dee lɛ ben mama ciɛ ŋuɔ̱t dämanda ruɔy. Before bi kul ben, tɛkɛ riet mi dee, tɛkɛ riet mi a lat gat ma yi wuraarä. Cɛ kul bur nɛnɛ mëë dan mi la kap na mi tip. Gal nɛnɛ ɛ bɛ gaat bulä diaal bɛ kä liny bɛ kä päl. Bɛ cɔrɛ rɛn bulä tɔk a la dee naŋ ko̱r. Riet na lat ɛ gar na ni ciɛ gua̱dɛ kayɛ. Mɛ ti mëë la käp na ŋin ka, mëë la käp na gat gua̱l in ɛ käp. Cɛ no̱o̱ŋ ko̱r la no̱o̱ŋ ko̱r kä bi tiw. Käp ni kula bol kula ni käp, käp ni na dial. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ diɛn päl gölä. Ram mi ŋäc yɛ mëë dan mëë la te Katum, nɛy ti kɔn la te Katum ŋa̱c yɛ, nɛy ti ŋuan ŋa̱c yɛ kɛn. Thilɛ bulä päl ɛ mɛ tip. Käp ɛ, käp yɛ yiɛ ran. Thil ram mi päl ɛ. So ruac na latdɛ däman na ciɛ gua̱dɛ. Ŋuani ɣöö nɛnɛ duɔ̱ɔ̱r mi thi̱i̱ ŋi̱i̱c mi di̱i̱t thi̱n lɔ̱ŋ cu mi ci mɔ gua̱dɛ ɣöö lat. So ŋänä jɛn gua̱n an dee peth thi̱n nɔ. Gɔaa. Ɛ Kuoth Nhial Kuoth mi niɛn kɛ ji̱ kɛɛl gat dee jɛn ɣöö kɔn nhɔk nɛ yɛ ci nɛ yɛ lo̱k ko kɛn kɔn Nuɛr ɛ kɛɛl tɔ̱nä. Ɛ gɔaa lɔ̱ŋ gɔaa gɔaa. Ɛ gɔaa lɔ̱ŋ gɔaa gɔaa, shukran. Nhɔk nɛ yɛ gat dee nhɔk nɛ yɛ pi̱c. Ɛ Kuoth cuŋdɛ kɛ ɛ ku bä raan Kuɔth. Mama mual dial malɛ. Mal mi cuec alɔŋ. Nɛrɛ nɛ kɔn ti kuɔr wi̱c jɛ nan diɔk wi̱c jɛ bä ŋuan. Kä message ben ji̱ raarɛ message mi gɔaa. Min banɛ ŋa̱c. Kɔn wä la wa den ciet kɛ gaat Israel. Dee ɣöö den dee kɔn gaat Israel? No. Dee ɣöö tin cat ti tuɔɔk kɔn. Kɛn tin tuɔɔk kä gaat Israel te ci kɔn tuɔɔk gaat Israel kɛn tuɔɔk kä kɔn ti. Yeah. So example, cäŋɛ dan ɛ ci Israel ɛ te kä Egypt. Ca gaatkiɛn ca kɛ tɛn ɛ ya moc lät ɛ kumɛ Egypt. Ɛnɔ. A wa gat dhɔli mi ca gat mi dholi a dap banɛ. Ɛnɔ. Jɛn a ku muth a lɔ ɣɛn gap ni rɛy gudä ba ku lɔ kuany. Ɛnɔ nya pɛɛr. Ya cäŋɛ ci kuäär ci Kuoth cɛk liɛc kɛ ɣöö dee kɛ naŋ raar. Ni tëë lo̱k kɛ jɛ lo̱ŋ. I̱ ci na dee bɛ raar kɛ ni tëë tekɛ lät kä gaatkiɛn. Ji̱ the same ciek kɔn. Cuɔr jɛ la guɛcnɛ ɣöö i̱ ɛ ŋak i̱ ɛ ŋak kɛ ŋa̱r kɔn ɛ ti mi dee kɛ cua bul. Ma bo̱th dhɔl ɛ la buɔl. Wur mi yal yieen thuar kuny ciɛ buɔl. La nɛy kɔ̱kiɛn. Wur cɔal i̱ Gat Ko̱r Gat Lual ɛ la buɔl. Riɛk Ga̱a̱c ɛ buɔl. Okay. So ram lar jɛ kɛ bul. Cikɛ bul. Kɛ nuɔ̱ɔ̱ri jɛ lɔcdiɛn ca kui̱ kɛn ɣöö do̱riɛn. Wän mi wɛɛ thuɔ̱k. Cikɛ da̱a̱n la muk thul bä. Yɛn ram la lar jɛ kɛ bul. Cikɛ bul kɛ ni ca cuth ni mi a cuth kɛn. Ma kal cäŋ ɛ ruacɛ. Bi ma wi̱c alo bi ma wi̱c ci kula wa ci kɔra kuäär na bɛ wä bum. Ci lɔc ji̱ jiäk ma kal kɛ ɣöö ca nuɔ̱ɔ̱ri na ca nuɔ̱ɔ̱ri a kɛ waŋ. Kän tämɛ kɛ ŋa̱ni ŋäni kɛn yieth na ti. Ma kal ji̱ tekɛ operation. Ma bo̱r ji̱ tekɛ operation. Ma bo̱r puɔ̱nydɛ ca yɛn kɛ 2 years kɛ 3 years. Ber kɛ mal. Ciɛ kɛ kui̱ lɛ thɛt kä la nyimaar. Ca wä naŋ a bar kɛ dhɛl la cädɛ mëë tɛkɛ jiɛl. Yɛn. Dee yɛ bi lar kɛ lär nana i̱ bi Riek Machar bɛ wä kä dɔk. Wee jɛ cɛ dee tuɔɔk. So dee lar kɔn na ram la lar jɛ bul community, bul community ka ko̱r mɛn tämɛ. Ka ko̱r, ka ko̱r. Kä riɛk mi cɛ tuɔɔk. Ci bul a thil thi̱n. Mi cɛ tuɔɔk ɛ 91. Kɔn ŋäcnɛ in kɔ ti nɛ ko̱r kui̱ wä nɛ wa wä kä Pariɛŋ, kɔ Pariɛŋ wä jɛ thil ti. Cuɛth ŋa̱ni ma cuɛth bul. Tɔ. Nɛ riɛk wal mɛ bä bi bul te thi̱n. Tɔ. Yɛnɛ. So mi dee nyɔk lär yɛ bä yɛn ɛ kɔ̱kiɛn. A lɔ jan ci jɛ canɛ da̱k. Ɣöö ya tic waŋ ca raan ni cɛ luɔt ni ɣöö ci na da̱k. Kɛ buɔ̱m kɔ we must defeat them. Amen. Kɛ kumɛ Kiɛɛr kɛ this year bɛ dhil thuɔ̱k. Nɔɔk yɛ kiɛ lɔɔc. Amen. So dee lar kɛ lɔcdan bum canɛ kɛ nɛn kɛ thur kɔn rɛwdɛ mɛ banɛ nyɔl lɛ nɔc kɔ̱kiɛn. Ɣöö kɔn in te nɛn kɔn ca nöŋ ti ci ma kɛn. Ca duɔ̱n ɛn kɛn kä kua keep record. Ɣöö tämɛ nɛy ti ŋuan yɛr lɔcdiɛn. Nɛy ti ŋuan thoŋ kɛ ɣän a tɛk. Cɛn. So thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Banɛ kulɛ wiɛ kɛ ŋämɛ danɛ ɣöö nyit ja̱a̱n ku kɛ nɛy la dɔl kɛ do̱l in di̱i̱t. Ɛ kɛ rɛw, ɛ kɛ rɛw, ɛ kɛ rɛw. Ɛn Lɔw ca joc ni jɛ, ca joc ni kɛ, ca duɔ̱ɔ̱r ya, mi ca duɔ̱ɔ̱r kui̱ ben. Jɛ nɔŋ na riɛl. Ko̱r ɛ tɛ̈r kɛ, ɛn ni ko̱r Laŋkɛn yɛn ya bi tɛ̈r. Kɛ ben ɛ bɛɛkɛ. Dee ko̱r ɛ rɛw dee ko̱r ɛ pan kä jɛ ba bi tɛ̈r kä pan dɔɔc. Kä kɛ ni nyieny kɛ Lɔw. Yɛn. Rɛw dee ɣöö mɛ ɛn ruɔ̱n wal mɛ kɔn diaal, thil ram mi ci wi̱i̱ kä kɔn diaal ji̱ num ni diaal. Ɛn lät tɛm mi bi kɔn bä gölä. Cor ɛ diɛl thi̱n. Yɛn. Ram mi guär kä ma ni ma thuri tin mäth kɛ naath. Ram kä bi wen ɛnɛ in dhɔrɔ mɛ dee te thi̱n. In dee ji̱ bä ɛ ruac kä guär ma thuri. Puɔ̱ny ma thuri tin kualɛ ma piu. So rɔ cikɛ lät. Ral bum ni lɔcdan cuɔr rɔ loc kuëth kärɔ. Cäŋ ɛ dan yan jɛ nɛn bul cäŋ ɛ nak cäŋ ɛ waŋ ɛ gal waŋ ɛ bɔl kɛ jɛ garä kiɛn. Kɛn ɛ rɔ dee guic kɛ bul. Cäŋ ɛ bar kɛ dhɔk lɛ kɛn. How do you see? Cäŋ ɛ dan bä cikɛ muk wal a kɔn nɛn ko̱rɛ bä kä Nathɛr ɛn ŋäc jɛ kɛ lar ɛ bön dɔ̱k ba gurɛ muk kɛn ɔ Nathɛr ba ma yɔt bä cikɛ biöm na bä ci kɛn ɛ däk. Yes. Ɛ däk kɛn ɛn gat bul inɛ. Yes. Dee cär kɛn ko̱rɛ mɛ ci na te thi̱n pan. Ɛn ji̱ ba liɛr ka wi̱i̱ kä män ɛn tämɛ wi̱i̱ kä lɔw män kɛn ka wi̱i̱ kä. Cɛn. Kɛn ni ɛn ko̱r. Ca kɛn te kɔn wä jɛ ca wä nööŋ. Ya. Kä ben i̱ diaal a can kɛ. Ci kɔn ŋuan. Kä ben ɣän bä cuɔ̱ŋ, ɣän bä cuɔ̱ŋ ɛnɔ. Dee jiɔn yɛ kä yɛ yɛn bul bä. Cuɔl a bia cakɔ yoc cieŋ jiäk ɛn ram ci ram kɔn diaal ci thokdan ciɛ kɛ. Tɛ ram tɛ thok mi jiäk kɛ ram mi dɔŋ dee bul bi jiäk kɛ ɣöö ci ɣɔw tɛk kɛ riɛk. Kɛ ɣöö thil guɔ̱m jiäk kɛn i̱ wen. But nuɔ̱ɔ̱ri kɛn diaal ŋa̱c kɛ rɔɔdɛ wi̱i̱ a rui̱ kɛ kɔn ŋa̱nɛ. Ram mi kueth yi la personal, ruec ni jɛ la personal, cɛ kueth la wec. Ɛnɔ. Ram mi riɛk dee kɛ bul i̱ tɛkɛ riɛk kɛ bul. Ɛ bɛ bi jek kɛ rɛy ko̱r nuɔ̱ɔ̱r ɛmɛ dee jiɔ ti kɛ kac. Kɔn diaal kɛn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ nɛy da̱a̱n di. Ti te kɛɛl kɛ Kiir. Ɛ ci ma bul kärɔ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan. Ma kɔn diaal we are there. Ma car kɛ kɛn ɔ ŋäcɛ ni ɛ kɛn. Ni dholi kɔ tämɛ jiɔn ɔ kumɛ dee ma lat kɛ jɛ. Kä dhɔr ya bi waŋ. Dhɔr man kɛn dhɔr man ya kɛ waŋ kɛn. Dhɔr man ɛn gat kä Jubɛ. Kɛnɛ dhɔr man kä ram mi te raarɛ ca kɛ waŋ kɛn. Ɛŋu kuɛl ɛ thɔpuɔr kä da̱k kɛ dhɔr man kä na̱k kɛ man kɛnɛ gua̱n. Kä bɛ bi ŋuɔt i̱ ɣän ɛnɛ walai kumɛ nɔmɔ walai cia dee nyieny kɛ kumɛ. Ci na dee kun nyieny kä kun a nyieny jɛ kɛ survivor. Ɛn bä cuɔ̱ŋ ɛnɔ, mama Muadiɛl. Gua kuäär malä puɔth ji̱ ci lɔcdä tɛɛr. Ber kä mal bä rɛ gat. Gua läŋ. Ber kä mal dee rɛl cakɛ jɛ welcome. Gatdɛ. Gua mama. Ɛ nhiam. Bä kuäär Kuoth bä la tɛth lɔc. Amen. Kɛ rɛwdɛ bä do̱n Nuäär bä jiök malɛ. Amen. Kɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn bä nɛɛku diaal tin tekɛ live video kɛ jɛ kɔn bä kɛ jiök malɛ kɛ diɔ̱ɔ̱k kɛ ŋuandiɛn bä jiök i̱ thank you mama Mual diaal amɛn nɛɛku diaal ti ci ruac before me. Amen. Ɣän gat dee rɛ thɔn. Bä kɛ topic straight. Cɛ jiök bä kɔn lar kɛ nhiam cɛ luny jɔk kɛ North America 2 days ago kɛ mal Kuɔth cɛ bin cɛ luny jɔk munda. Amen, amen. Cɛ ben kɛ mal ɣän bä tok kɛ duŋ buli bä kuɛl ben kɛ nyin wɛri. Tɔ. Ci lɔc tɛ ma Mual diaal kɛ ci duŋ ni mɛ kɛ ci luny nhial. Duŋdu yɛn gaat bul bä yɛ lar kɛl. Ci dun ca kak yɛ bul bi yɛn kac ni pua̱a̱r yɛn diaal. Mi thil wut mi cɛ mɛ la thuɔk bä yɛ la thuɔk. Mëë dan dee jiɛn kɛ ji̱ käny kä Bentiu ɛ ciaŋ jiɛk mëë jiɛn nɛy dɔɔr kä Bentiu kɛ ca ni ciaŋ jiɛk. Ti wut kɛl mi ci lar wee bɛ na ciaŋ jiɛk mëë ci ciaŋ ci jiɛk ci ni jiɛn kɔn ji̱ käny dɔɔr ci ni bɛ ni dɔɔr. Ma lar example mɛ kɛ jɛ mɛ kɛ yɛn gaat bul tin la lar duɔɔp yɛn kac ni pua̱a̱r. Cäŋ kɛ dan ca Gatluak Majiök ca waŋ nhiam dan kɔn diaal kɛ näk mi jiääk mi ŋäc kɔn diaal cɛ jiɛn wi̱i̱dan mi walɛ. Thil mi cɛ la Tut Kɛw. Kä thil mi cɛ la nɛy tiɛn näk. Ɛn tɛmɛ ku yio̱dun la gaŋ kɛ riɛt kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ guic yɛn nɛy te kum. Nɛy te kum ci yɛn ka gak kɔn gak nɛy nɛɛkɔ. Ce̱tkɛ mi ca ciötkiɛn lat ɛ wän kä ji̱ käny. Ci yɛn gaatkun ci yɛn kɛ gak mi lät yɛn ɛ yɛ duer. Ma lat rɔ̱dun thok. Gatluak Majiök a waŋni ti nhiamdan kɔn diaal guic kɔn ci wut mi dee näk. Cia ko̱r ti nyuŋuan cia kɛ tɛɛt la yɛn wä kua pɛɛc rɛy ja̱a̱ni bakɛ bä nyɔk lo̱c jɔk wut mi cɔal Pul Jaŋ. 10 to 7 time. How many time Pul Jaŋ cɛ ɣɔk lo̱c jɔk rɛy Buli kä la ɣɔk kun wä pɛɛc kɛ. Cia Pul Jaŋ mɛ cia thok dɛ ma gak. Pul Jaŋ cia thok dɛ ma gak ki riɛt dɛ ma kanɛ ma lar yɛ. Mi kanɛ ma la̱t yɛ walɛ bia liŋ thokdɛ. Pul Jaŋ la ɣɔk la kɛ ban lo̱c jɔk rɛy Buli kɛ buɔ̱m. Bɛ gaat Buli bɛ kɛ näk bɛ kɛ lo̱c jɔk kɛ buɔ̱m nöŋ kɛ ciɛ manikiɛn. Ɛŋu nɔmɔ luɔt nöŋu. Mi tëëkɛ thuk dui̱r mi caŋ kɛ jiäk rɛy Bentiu kiɛ rɛy Buli. Ma ti yɛn luaŋ kɛ bia jiɛn. Bia wä rɛy Nuäärä kɔkiɛn bia duun la gaŋ thi̱n bia lɛ ben buɔ̱m dɔ̱diɛn. Kɛ Pul Jaŋ cɛ dee yak. Ɛ tɛmɛ kui̱ yodun la gaŋ kɛ riɛt te ɣöö nɛnɛ i̱ guic yɛn nɛy te kui̱ kum. Kɔn diaal te kɔn kɛ thia̱a̱c di̱i̱ni. Thuk duëli kɔn da̱ŋ ŋuan diaal kul tekɛ thia̱a̱c diee te nakä kɔn. Ŋäc yɛn ɛ kä ŋa̱c yɛ. But dee Bul ca kɛk kɛ bi yɛn ka̱ny ni pua̱a̱r. Mɛ lat kɛ Pul Jaŋ ma mi jiɛk. Mëë ca lat dee wut mi cɔal i̱ Ŋuɛn mi Tuil ɛ mi jiɛk. Mi ca nyɔk lät ni muɔlan ɛ tämɛ ɛ mi jiɛk. Ma canɛ thuɔk canɛ jɛ accepted gaat ɛŋu ci kɔn thuɔk nhɔk. Mi tëëkɛ thuk duël mi ciaŋ kɛ jiɛk rɛy Buli ma jiɛn. Nuäär ma di̱t ji̱dɛ. Run cäŋ ci kum mi gɔaa ben ma bia loc cäŋ. Cuar baŋ a thac ɛ duɔ̱ɔ̱r ca thac kɛ kac a ca thac kac ma cä na naŋ nɛm. Ma kal kuɔl mɛ jiɛn kä kumɛ. Jɛn ca cɛŋ jiɛk wun cual kɔŋ cuɔr ɛlɛ cɛ jiɛn kumɛ suɛlɛ ma yo. Jɛn ca cɛŋ jiɛk wun mi cual gɛr ɣöth ma cɛ jiɛn kumɛ jɛn ca cɛŋ jiɛk. Lo̱l gɛr kuɔth cɛ jiɛn kumɛ jɛn ca cɛŋ jiɛk. Dak duɔ̱ɔ̱p bi cök cɛ jiɛn kumɛ jɛn ca cɛŋ jiɛk. Ŋa̱ni i̱ ca kɛ cɛŋ jiɛk ŋa cɛŋ na jiɛk kä suɛlɛ ma yo. Ɛ riɛk ma car kɛl. Ya jaman cuar ran mut excuse cuar ruany dɛ ka̱ny cuan kɛ lat. Nɛy diaal kɛn jiɛn ba wä ca nɛy cɛŋ jiɛk ɛŋu la ya cɛŋ jiɛk bia rin kui̱ ja̱a̱n. Ma canɛ thuɔk lat. Let tell the truth. Let tell the truth. Canɛ dal a thuɔk kɔn wuni. Mi lat kɛ Bentiu ma mi jiɛk mi lat rɛy Buli ma mi jiɛk. Ɣɔk ba ka naŋ kɛ nhiam nath ba kɛ pɛc ba kɛ naŋ yio̱w bi mi ŋuɛn kɛc ba ŋɔak wä nööŋ kɛ buɔ̱m ba kɛ nyɔk loc jɔk kɛ mɛc kɛ wä te Pul Jaŋ kɛ mɛc kɛn dap ba ba. Ɛŋu cia ku pul jäŋ bäny wäcä. Ruacni ɛ kɛ la luak, ɛ kɛ la luak, ɛ kɛ la luak na kɛ tɔ mi cia go̱r bia kɛ liŋ. Ca i̱ bi luäŋ ɛ luak ni Baibol cia lar ɛ ɣöö bi duɔl liŋ bi kulɛ kään. Tëëkɛ do̱r mi tekɛ Western Equatoria. Do̱r mi tëë kuäär mi jiääk, tëë kuäär mi jiääk. Ɛ lät mi jiääk. La na ɣöth kɛ wäär ba wec ba ba̱ny piny. Mi duɔth in kuäär ɛ wec mi cɛ jɛ ɣöö ci na ɣöth ɛ wec. Bɛ jiɛn bä lɔ kual bä lɔ ban kɔn na köŋ ɛ jɛ cɛ juaac kɛnɛ jiɛn cɛ bä lɔ ruac. Cɛ bä lɔ ruac jɛ jɛn. Mi ŋäc yɛn ɛ cäŋ yɛ jiäk kä Bentiu, cäŋ yɛ jiäk i̱ bul tin tekɛ power. Ɛŋu cia jiɛn? Ɛŋu cia wä kä Jikänyä? Ɛŋu cia wä rɛy dɔk? Ɛŋu cia wä ni bia rɔ mɔr ɛ Nuɛr ɔ kiɛn bia bɛ ŋɛ power ɔ diɛn? Thu dee mi la kɛn yiëëth ci kɔn yɛn lɛk jɔk. Bi ɣän yɛn lɛk jɔk bi na yiëëth. Kurɛ tɛɛrɛ kä Nasir mɛ dan ci wä leny nɛy na wä buɔ̱m. Ɣöö män kɔ ŋa̱rä kɛ jiäk ba nyal ba ruet ba wä ba naŋ ma gatdɛ ɛ jäpɛnɛ kä kɛn ɛ kuɛn. Ci jɛ naŋ na kä Nasir. Lun da̱ŋ wäl wi̱cdɛ kɛɛl te na ko̱r mɛ mi cikɛ jiɛn wi̱c in tämɛ kɛ ko̱r. Ya jaman cuardan diakä rɔɔdan. Thuɔ̱k ala lɔk ɛ gua̱a̱dɛ. Mi ca ciöt buli kɛ cuar baŋ a tha̱a̱cɛ. Cuar a baŋ a tha̱a̱cɛ i̱ te ɣöö nɛnɛ i̱ guic yɛn i̱ te ɣöö kumɛ. Ci dee guic nɛy dee te kumɛ. Guic nɛy yɛ amɛn yɛn caap guic nɛy yɛ. Kɛ ɣöö kɛn caap nak kɛn la nak ɛ tɔ. Mi cäŋ yɛ jiäk ɣöö thil yɛ power ma jian rɛy wec ba̱nyɛ jɛ wec ŋa̱t ɛn governor. Bialä ben, bialä ben duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn gɔlä. Ɛn a jɛ ruac ba lar kui̱ dun yɛn bul. But ci na dee wen ɛn te bul ɛn na te Makal Kuɔl, no, Makal Kuɔl ran kum. Thil ruac mi ciɛ jɛ ɛn. Okay. Thil ruac mi ciɛ jɛ ɛn mɔ. Duŋdu yɛn bul cuarɛ kac kulɛ kac te wen ɛn ɛ i̱ ca nɛy sideline ɛn Nuɛri diaal. No, thil ram ci sideline. Thil ram ci sideline. Thil ram ci sideline yɛn bul cuarɛ baŋ a tha̱a̱cɛ. Lan ini ɣöö yɛn ɣɔ̱kun wä la ka naŋ kä mɔ. Kä ba kɔ luɔc jɔk buɔ̱m. Yɔw cakɛ ba naŋ yɔw ba nɛy naŋ ba kɔ nyɔk näk. Nɔmɔ kɔn i̱ ciaŋ mi jiɛk kɔn Nuɛr kɔ kiɛn kuec duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ciaŋ yɛ jiɛk ŋäni jian mi thil yɛ power. That's what we are saying. Ci nɛy bɛl yɛ ɣöö kɛ yɛn kɛ yɛn ŋa̱a̱n i̱ cia wä kui̱. No, ciɛ jɛn la nɛy. La bɛ riet la bɛ ka da̱a̱kɛ. Gatdet, Gatdet. Yes. Gatdet Gatguur. Ɣän gua̱n Nathɛr ji̱ kuath thäkɛn wu ci lɔcdɛ lat lo̱k. Cuŋni, cuŋni tɛ ŋot kɔn a Gatdet riet. Kuath thäkɛn mam, it's okay. Tɛ mi kuath thäkɛn bɛ kulɛ kɔŋ lut. Kä tɛ gat wun ɛ kɔn. Bɛ ben. Gatdet ɔ. La tëk lɛ luɔt. La kɛk mi gɔaa jɛ la do̱raar. Amen. Tämɛ tɔɔr gilɛ mëë ca näk. Mëë ca näk duŋ mi kɛn kɔn yiëëth ɛ kan ma junäk dee kɔn ŋa̱n yɛn ɛ walɛ. Dee kɔn ɛ baŋ. Dee kɔn ɛ baŋ. Mëë ci gat dämaarä ka̱ŋ ma kanɛ mëë cɛ lar ɣöö nɛnɛ i̱ mi ci kɔn wä ko̱o̱r. Ɛn bä rɔ thop ba wä näk ca tɔr kuny. Ba nɛy bi kuny kɛl gɔnɛ tɔr. Ɛn nɔmɔ mëë cɛ lar ɛn tämɛ kuɔt tɛr nyɛ jɔɔdan kä nɛy luɔthkɛ. Nɛy luɔthkɛ rɛy kumɛ kä Junub mɔ luɔthkɛ ni kɔn kɔn ji̱ duëël mɔ. That's correct. A jaŋ, a jaŋ gua̱a̱dɛ tämɛ. Tëëkɛ mi kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci kɔn a jiɛl ji̱n ci ben kä Western world wan ni mëë ŋot kɔn a kuɛ. Ni mëë kɛ kɔn dee ni SPLA ci ben ci tekɛ opportunity ci ben ci ŋa̱c ɣöö nɛnɛ i̱ kumɛ jɛ ni ŋu. Ti kɛ more knowledge than what I know. Ala mi cuali appeasement. Appease ti bi gua̱n ca rubi appease. Kar gua̱a̱r cɛ yi luäk. I̱ bi gua̱n ca rubi appease. Cɛ yi luäk. Gua̱n ca mi ciɛ decide bia game. Di yɛ kam nyaadu. Di yɛ kam ciekdu. Di yɛ kam muɔɔr. Kä ŋot cɛ yi bi pɛl. Bɛ yi näk. That's correct. Lazim. That's correct. That's correct. Yan gua̱a̱r. Ɛm ruac ci latdä ɛn bi ben kä ruac naan ci kuɛn tin ci kuɛn tin lat bulɛ jɛ lɔcdä mi naan. Ɛ kä dee la latdä ni kɛ 2014. Amen. Bul ɛ kä cia gak kɛ ɣöö ca kɛ kɛ bul kä ŋuc kɛn ruac cäŋdiɛn ɔ. Thilɛ kɛ thok ci kɛn thilɛ kɛ wuc ci kɛn nyuur kɔn kan wä ben tiw. Ɣöö ŋa̱c jɛ ram lɛ bul ruac a luk ɛ ɣän. Ruac a gat kä gua gat kä lɔcdiɛn ci bi puɔt. Ɛn tämɛ bani correction. Kä dhɔl kɔn ci ruac ruac gɔaa kɔn mi bi kɔn duŋ bul bi kɔn mi kɛc wal mi nyuur kɔn walɛ. Ciɛ kui̱ mama mual diaal kɛ ɣöö nɛnɛ cɛ guiy ɣöö ca gat ɣöö thop kä ca gat ɣöö näk. Yes. A duŋ na gat kɛ waŋ ko̱r. Ci lɔcdɛ dee jiäk. That's correct. Wurɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ram mi kɛn gat rɔm kä kɛn ram kɛn gat dap kä kɛn rɔm jɛ ram mi kui̱ ŋɔak wi̱c muɔ̱ɔ̱n. That's correct. Ko gat ba dap bi ciek ruet kä ruaadɛ. Yɔ cɛ bi raar ba bi nyɔk rom a ciek kɛnɛ wut. Gat guur bä na naŋ run 18. Ko bä kula raar. Tɔk tɔk. Aa? Gɛ ran kɛ kɔn jɛ bi ni nöŋ rɛc. Ɛ jɛn gua̱a̱ na ruac kɔn thi̱n. Tɛmɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r mi ci kɔn bi correct aa. Gua̱a̱ ni wä nɛnɛ mi ci kɔn bi correct ci kɔn na bi ruac bɔŋ. Ɛn täämɛ ko̱r mɛ kualɛ tɛrɛ. Cɛ näk ni kɔn gat gɛɛkä. Ko ca näk ni duany ŋɛn nhiam ca duany näk. Mi tɛn gɛɛkä wee nɛnɛ i̱ ca nyimande ca gaat nyimande thuk tëë tëëkä. Ɛn i̱ cua tɛn gɛɛkä cua nyɔk näk. Jɛn gua̱a̱r. Kokɛ kɛ nɛy ni bä raar ji̱ cä kɛn. Bi nɛy nöŋ rɛc tääŋ. Ɛn täämɛ. Rɛc go̱o̱rä jɛ. Ji̱ nɛy inan ëë kula kɛ. Ɛ jɛn kualɛ näk ɔ. Ca nööŋ ca bɔl kulɛ wä nööŋ. Bul ŋulɛ kɛn mɛt mi jiɛk ɔ bul ba ko̱rɛk. Ɛn mɛtdan ci nɛ wä na kɛ run ci wä. Wut mi cuali wut bul mi tini kɛl mi cuali pɛy. Mi a jäl kɛl kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ buay rol nyaŋ. Pɛy tuɔɔl cuali pɛy tuɔɔl pɛy tuɔɔl mi a jäl ni cuŋ rɔ kɛ kuɔɔr. I̱ bɛ kuäär nuɔrä bɛ kän ɛn cuarɛ jiɛc. Kɔ ji̱n ŋäc ɣä bä cuarɛ dee mandan mɔ jɛ kui̱c ɛmɔ. That's correct. Mandan mɔ jɛ kui̱c ɛmɔ lot ɣöö ji̱n ciɛ rɔ dee lat di. Yeah. Mɛn mëë ci ruac ila i̱ jiɔ pɛy tuɔɔl cɛ jiɔ bɔl ca dee kuany la kuäär i̱ thɛp nuɔ̱ɔ̱r ni mɛ bi bɔl ɛ kɛp. Kɔ yɛl yɛn a kɔk. Yɛn a kɔk. Kɔk yɛn gaatkun, kɔk yɛn pua̱nykun kärɔ, kɔk yɛn wi̱c nuɔ̱ɔ̱rä. Mu yɛp gä dee yɛ kuany dee kuäär nuɔ̱ɔ̱r dee yɛn ji̱ kädi. Kä nuɔ̱ɔ̱rä mi cikɛ mat. Dee bul kɛ leny kä nyieny ji̱ Bentiu section namä kɛl kä Bentiu mi cikɛ mat. Dee bul kɛ leny ruac ma kɛ kɛn bul. Gɔ̱a̱n ɣöö bakɛ la duɔ̱ɔ̱r bakɛ correct ruac ca lat Gatwec Di̱t Ja̱ŋ. Cä nhɔk ɔ ruac naan ca lat gat i̱ cual i̱ nuɔ̱ɔ̱r kä ŋuan. Cä nhɔk cä liŋ. Kɔn gɔ̱a̱n ɣöö bi naar ɛ ko̱r ɛ gat guɔ̱ɔ̱r. Ko̱r raandu mi ca näk la ja col ji̱nä min cɛ wiee kɔn wuni. Min cɛ wiee kɔn wuni ko̱r dee muɔ̱ɔ̱r mi ca näk. Kiɛ guur len mi a näk. Ɛ cäŋ na cäŋ kuɔny kɛ wun mi ca näk a thok duëël mi guɛckɛ. A ji̱n lɛ wäth ko̱r te gua̱ kunyädɛ. Ci ɣän te thi̱n. Lɛ kɛn lɛn ti kɔ̱kiɛn. Bikɛ jiɛɛn bɛ ni ɣöö nɛnɛ ɛn wiee ci wiee kɛ manikiɛn. Bi ciek dɔ̱ŋ lɔ wiee kɛ jɛ run. Bul kɛ bul, they must listen. Kɛ ɣöö kɛn thilɛ kuoth mi tekɛ kɛ cikɛ ji̱ dhɛ mi wut kɛl ci ruac mi la̱a̱n. Inɛnɛ wut ya ci ruac wut bul yɛ mi ya ci ruac ni ci ruac cɛ nhɔk jɛ na. Tamɛ ja̱ŋ cɛ rɔ kulɛ la kuoth. Cɛ nuɔ̱ɔ̱ri ci bul cɛ kɛ kulɛ la ɣöö nɛnɛ kɛn kɛ disciple. Jɛn la ɣöö nɛnɛ kä kuoth lo̱l da tɛth kɛ ɣöö nɛnɛ ciɛ nak dɛl kɛnɛ yaŋ. Ciɛ jɛn? Cɛ kuɛni nɔnɛ. Ala ɣöö nɛnɛ kɛnɛ ni kɔn di nak nuɔ̱ɔ̱r. Ala wut mi ba moc kɛ kuɔk mi jäl kɛɛl kɛ Salva Kiir ɛ wut mi ciɛ man ni näk. Kɛ bɛ kulɛ da̱ŋ. Gat gua̱a̱r bɛ ti pɛlɛ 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 pɛlɛ. Ko tɔr kɛ lɛ ŋäc kɔn decide wä ba tɛɛr ɛ gat dämaar kaŋ makan ɛn cɛ yiëët. Thil bi yiëët pen. Thil bi yiëët pen. Cɛ yiëët, cɛ yiëët. Cɛ yiëët tɔr kɛ lɛ cakɛ cul ca cul nɛy kɔn gat duany. Kuanɛ rɔ̱dan gua̱n na thɛr ko kɔn gueny. A kua gueny a kua kɔn gulut. Kä mi. Ko tɛnɛ kɔn kɔ̱kiɛn go̱o̱r bɛ rɛc ɛn go̱o̱r bɛ kɔn lɔcda lat pa̱ny duŋ gan känɛ mɛ. Ɛ jɛn kä Majur ku guɔ̱rdan ilɛ te pinydɛ. Kä nɛy diaal ɛn kɔn ɛn mi nhaakä kɔn gat duany jɛnɛ. Mi nhaakä kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ raandan mi kɔn gua̱c kɛ jɛ ci kɔn a guëë la raandan ani muɔɔr. That's correct. Kɛ ɣöö ciek mi la jak guic mi la dap ɛ cɛ kɛ ma mual diaal ɛmɔ. Tëëkɛ gaat ti cɛ dap ti ci bi raar kɛ gaat ti cɛ dap ti ka̱n nɛn. Ka̱n ɛmɔ kɛ li̱w ɛ dap kä ciek kɛ li̱w. A jɛn ɛ ram mi kɔŋ ŋa̱a̱ ɛŋu ca guic jɛ kɛ ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri mëë da̱a̱n ɛ a guic ɛ ciek gat mi ka̱n mi nɛn. That's correct. Kɛ ji̱n te ɣän mi ruac kɔn ɛn tämɛ ɛn i̱ wec ca kɔn ɛn ɛ. Ɔ kä jɛn ɛ ram mi kɔŋ na ŋu ca guic cɛ gat mi ka̱n mi nɛn a na̱kɛ a guic yɛ gat mi ka̱n mi nɛn. Ɣän kua̱ thäkän i̱ ruacdu kɛ ji̱n ni ciaŋ mɛ lɛ kɔn ruacɛ kɛn run i̱ ti mi cɛ wee ruacɛ kɛ ruacɛ la wee guäth ɛ ŋɛ̈ny ɛ la gat dee riak ruacɛ cɛ lat guayɛ kuɔ̱ny kɛ gat dee thi̱n ruacɛ bumbum ɔ. Ɛ jɛn kulɛ ciɛ ruac lat mɔ tämɛ ɣän i̱ yɔɔ mi lat kɔn ŋɔak ji̱n la juk yɛc. Wä nɔth ruac lat mɔ bɛc ciɛ jɛn kuat ba lɛl nɛn. Ta̱a̱ ji̱n mi ci ruac ciɛ kulɛ bin lat. Kɔn ci kɔn bia ja̱ŋ ran kɔn nuɔr. Amen, amen. Ci kɔn bia ja̱ŋ ran. Amen. Amen. Ci kɔn bia ja̱ŋ ran. Amen. Bi kɔn ja̱ŋ Kuɔth mɔ Kuoth kuac kɛ wecdɛ. Yes. Yes. Ci kɔn bia ja̱ŋ ran. Banɛ rɔ thuk kɛ Junub mi bɛ thil raan bɛ lɔ duɔth ala baŋ. Banɛ jɛ ruacdɛ la̱r gat gua̱a̱r gua̱a̱r ni wut mi la ŋɛny. Kɛ kɔn ca kɔn bi yak. Ca kɔn bi yak kɛ ni dap wee ni kɛ. Ɛ man, ɛ mɛn i̱ yɛ man ni kɔn. Ɛn ɛ tämɛ, ɛn ɛ tämɛ ɛn palä Kuɔth kat mar kä duŋ mi Kuoth moc ɛ ta̱a̱ bä kulɛ wä ɛ bɛ ko̱r bɛ kulɛ wä kaman ɛ ta̱a̱ jɔk. Ram mi raar dieu ja cuec dee wanɛ mɛ tämɛ kä kɛ wä mac ɛn rɛk mac ni wan. Ko̱r ɛ bä dee tɛk ɛ bɛ mi ki̱n ɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱t ɛn i̱ dee jiɔk ni ji̱ kua̱th thɛ kɛn ni ruac lat bul kɛ ji̱ kacä. Bul kɛ nɛy la na kɔk. Bul ŋu cikɛ ni nyuur. Gua̱n na tɛr ciɛ la ni wän ko gan ma diaal pɛlɛ kä. Ok, kä jɛn gua̱n ni luɔc kak, thuan mɔ jɛ ruac dämɛ thuɔk. Ɛ wä nɛnɛ ni ca na näk ca gaat diël näk thi̱n. Ca turual näk thi̱n. Ɛŋu lɛl di ŋu te jɔkɔ min go̱o̱r kɛ go̱l kɛ min te jɔkɔ ŋu. Ku dämuɔr. Gua̱n Nasɛr. Ku dämuɔr. Gua̱n Nasɛr. Gua̱n Nasɛr ɛn ɛn. Ku go̱o̱r kɔn wä banɛ jɔk diɛ liŋ bä. Ɛn type person la ŋa duɔ kɔn ɛ guic. Ci wä ci duɔr ɛ guic. Ɛ kuɛc ɛ gua̱ bä guut ɛn. Kɔn ci wä nɛnɛ ti la kɔn ka lat kɛ all this media dɔŋ guacɛ kɛ yɛ. Ŋuɔt ɛ wä kɔn kɛ kɛɛl. Mi la kɔn wa guɛc, mi la kɔn wa guɛc ɛ politic dan wä nɛnɛ, ŋu lo̱k yɛn ɛ gan Macar. Ko ŋäc jiɛ kä ŋa̱c jiɛ gɔaa, ci kɔn ŋuan. Ɛn a raan Riek Machar walɛ, Riek Machar mi tëë kä thiec ji̱n ɔ. Biɛ lo̱c yɛn kɔn ji̱. Yes, ɛ duŋ thuɔɔk, ɛ duŋ thuɔɔk, mi luɔt ɛ kɛ ji̱. Bä kul ben kɛ duŋ bul. Mi la kɔn ɛ guäc ɛ ɣöö nɛnɛ, ɛ duŋ gua̱ndit. Kä ɣän nɛnɛ ci na da̱a̱ thiay, den a jiɛɛn, ci mi ci gat kɔn diaal ɛ ciöt kɛn kuɛn nan, cikɛ loc ni kä ŋa̱c, cikɛ loc ni kä Kiir. Kä gua̱n tɛ̈r. Ɛn nɛnɛ mi cia guic ɛ ɣöö cɛ rɔ lot ɛ puc ɛ thiaŋ ni ɣöö bi cuɔ̱ŋ du bi ko̱r bi ɛ tɛr ɛ la ji̱n. Yes, mi wi̱i̱ Kiir juɔc run, mi wi̱i̱ Kiir juɔc run, ci bi cɔɔr Riek Machar ji̱n ber kɛ gat Machar bɛ naŋ kuäär. A kɔ ben, nɛmɛ sac ni jɛn, a kɔ liɛp la sac, a kɔ ba kɛ duŋ puli. Ɛn nɛ gua̱n Nasɛr, lɔcdan. Ma gat gua ci lɔc tɛth lɔŋ wala gua ci lat. Ɛ ɣän dɔŋ ji̱ wut dual dual ni wän. Cɛ ku ŋa̱c wä ci ŋɛ̈ny wala. Yɛn ɣöö kän kɔn ko̱r mi tɛɛr kɛɛl, but ciɛ ɣɔ̱dan latdä. Ala kɔn na kɛr wi̱c kɛnɛ kɔn di ciöt rɛc a bi kulɛ luc rɛc kɛ jɔk. Ɛ gɔaa, ɛ tämɛ ka ku thuk ni ruacdɛ, ci ruacdɛ ɛ thok. Ɛn kulɛ ŋä type person ci ɣɔ̱dan latdä, ji̱n history ci na latdä la go̱rɛ bi liɛŋ kä tamɛ dɔŋ, ciɛ duundä latdä la ɣän. Ɛn nɛ ciɛ ŋuan kɔn bul banɛ kɛ jiök mi lɛ diɛn ɛ duer. Ɛ duer. Yɛ mi la kɛn ruac kä Facebook kɔn ni kɔn bul mi kɛn nɛ mi lɛl i̱ ci Nuääri jɛ dɛm ɛ luäŋ. No, ciɛ thuɔ̱k. Ɛ kɔn ni bul mi lɛ, ɛ kɔn ni bul mi lat kɛ yɛn, mi lat kɛ wut cɔal Pul Jaŋ ɛ duer. Ca ɣɔk kun dan naŋ kɛ. I̱ yɔp cia wä luɔc jɔk ɛ ko̱r, ba wä nyɔk ɛ luɔc jɔk kɛ buɔ̱m. Ɛ kɔn yɛ duer, ɛ kɔn ɛ gak ɛ Pul Jaŋ, mi lɛt Pul Jaŋ ɛmɔ ɛ duer. Mi lat kɛ wut mi cual i̱ Tut kɛ mi waŋ nak ɛ cäŋ däär kɛn ɛ wut mi cual i̱ Ŋuɛn Min Tuil ɛ duer. Ɛ kɔn ɛ gak ɛ jɛ. Ɛ kɔn mi lat kɛ wut mi cual i̱ Ŋuɛn Min Tuil ɛ kɛn ɛ gat kɔ̱kiɛn kɛ wut mi cual i̱ Ta̱a̱ Kɛɛ Dɔŋ mi lat kɛ na duac kɛ ma nyier nyin tiɛn te kɛn dap ɛ duer. Ɛ kɔn ɛ gak ɛ jɛ. Nɛ mɔ jɛl na nɛk. Mi cia luäŋ kɛ bia gak ɛ. Ɛ jɛn kuayɛ kam example duŋ lɛt jɔɔr mëë dan, lɛt jɔɔr mëë jiɛn kä Bentiu mëë dan wä caŋ jiɛk thuk duël ɛ jiɛk. Ɛ kɛ lɛt jiɛk. Kä lät jɛ. Ɛn tämɛ mi cäŋ yɛ jiäk kä Bentiu wä ti thuk duëër mi cäŋ yɛ jiäk kä thil yɛ power bia rɛy Nuäär ni dɔ̱diɛn banɛ nyɔk kap tɛn ci rim la tu der jiäk. This is what we are saying, Bul. Ci nɛ la ni Bul kɛ ni jiäk. Ci nɛ la ni Bul ikɛ yɛn jur. Ci nɛ la ni Bul i yɛn ciaw. No. Cua ri ruaacni cua ka naŋ duɔm cia jɛn. Ɛ kɔn duer ala la ba gua̱a̱dɛ. Ce̱tkɛ mi ca lat ni wen ɛ kɔn diaal, gar ciɛ kɔn ɛ dee rɔ̱ŋ kä ɣöö den i̱ dee nɛ piɛk thuk luäni, luak wut mi cuali Kiir. Kiir ci nɛ lo̱k for good, mɛ cäŋ bi ji̱th ɛ ben. Mɛ cäŋ bi ji̱th ɛ ben, Kiir ci nɛ lo̱k. Okay? Kiir ci gua̱a̱th cɛ thuɔ̱k. Kiir ci kuäär no more. Ce̱tkɛ mi ca lat ni wen ɛ gaat marɔ kiɛn kä ci nɛ declare kɛ cäŋ kɛl kä pay kɛl kɛ ruɔ̱n ɛmɛ 2026 kɛ ciöt Jesus nyuur wut Nuäärä kuäärä. Amen, amen. Kä bi nɛ nyuɔth Kiir. Kä bi nɛ nyuɔth Kiir ɛn ɣöö nɛ region Nuɔ̱ɔ̱p ciɛ thɔl. Ɛn cɛ declare kɛ yɛ ni̱n te kɛ Bible, Second Samuel, cio̱k jɛn da̱rä wi̱cdɛ. Kä gathuan, gathuan la gual in nan jal kɛ jɛ mɛ dan. Jal kɛ jɛ mɛ dan. Tukɛ, tukɛ, tukɛ. Gua, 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 gathuan. Ma lɔ tɛth, ma lɔ tɛth go ci ruac mɛ ci lat wanɛ. Ku ruac jan ku kɔŋ lut. Okay. Second Samuel, cio̱k jɛn da̱rä wi̱cdɛ diɔ̱k bä 36 wä 43. Ɣöö ruɔ̱n ɛ walɛ nɛmɛ, bi nɛ gua̱n tɛɛrɛ, bi nɛ da̱ny piny ce̱tkɛ tur. Amen. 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 Ɛ gua̱a̱th kä ɣöö do̱n Nuääri bɛ ruëc. Rɛw cakɛ la̱t thi̱n. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ duŋ kä ɣöö 2026 banɛ tekɛ kuäär. Rɛw banɛ bɛɛr ji̱ Nuɔ̱ɔ̱p banɛ jɛ gɛr, kä ɣöö bɛɛr ji̱ Nuɔ̱ɔ̱p dan ci Kiir la cow kä jɛ thia̱a̱ŋ kɛ ŋu, jɛ thia̱a̱ŋ kɛ riɛm. Ba gɛr kɛ bɛɛr David. Bɛɛr David mi te ji̱dɛ kɛ bi mi yɛl, te ji̱dɛ kɛ Star David, la Shir David. Ba gɛrɛ. Rɛw dee mundan ba cɔl Kush Nation. Kä ɣöö ba ti diaal ba kɔl nyɔk rial kä. Kiir ci gua̱a̱r kɛ thuɔ̱k. Thilɛ luɔ̱ŋ kä ɣöö bi kɔdan nyɔk pik, bi kɔdan nyɔk pik jɔk Kiir, Kiir ba kuäär no. Ɛn jɛn bä ruacdɛ ba kap cuɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱ mi ti wa mat i̱ yɔ ba tha̱a̱ŋ a bä lɛ moc fulsa. Ba duŋ yɛn cie mar ni Bul. Yɛn cie mar ni Bul. Yɛn cie mar ni Bul. Ɛ cuni cuni ɛ ji̱ lat mi tɔt. Car dee gua̱a̱ mɛ car dee riɛt ɛ jɛn ti ka Africa. Ɛ ka dee dan luäk mi tɔt ya gua̱a̱. Ɛ thil mi luäk jɛ. Weni Ɛ liŋä mama liŋä. Mi la go̱r kɛ gat dee dee mi tɔt loŋ ɛ jɛn bä mat thi̱n la wä nɛn ɛ mi la go̱r kɛ kä Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Power a käm kɔn. Ku power ba käm kɔn a bi kɔn a jiäk. Kän ti̱ti̱ ti ku kɔn kɛ lɛ ti ku lɛ di̱t mi kä ti kɛ lɛk ram mi dɔ̱ŋ kɛ kɛ. Banɛ kɛ bɛ lat a ti power ti kɛ kɔn. Ciɛ ŋun, ciɛ ŋun, cu diɛn diɛɛr, ciɛ ŋun, ram mi dɔ̱ŋ kɔ pathɔr, ciɛ ŋun already. Ɔ, kä jɛn, ɛ jɛn wa lat ɛ ko ca, ko ɛn wa, tɛm, kɔc ji̱ ko̱rɛ ka politician. Ɛn power kɔn ɛ jek, a jek ni jɛ, jek ni jɛ, bi kɔn ɛ kulɛ ben decide. Thank you very much. Ɛ kɔn nhial kɛ gua̱n na thɛt kɛ lɔ nya tɛth. Gat mi gua̱a̱k kɛ ben. Gua lɔŋ cɛ lat mal yɛn diaal nɛy ti kɔn in te guic. Wä mɛn ɛ Gatdet mɛn gua̱n Nasir kɛ ji̱n mama muɔl diaal. Cɛ lat mal yɛn diaal. Cɛ gua lɔŋ ɛn ɣöö ci live mɛn ciɛ lɛp kɛ kui̱ gan kuti kɔn in tin ca thop ram mi go̱r ɣöö bi ri cam duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɛ. Cualɛ jɛ ram mi bi ri cam duɔ̱ɔ̱r di. Wut nanɛ tɛkɛ mi cɛ lät. Ŋänɛ dɔ̱ŋ mi ci nɛn bä kiɛ cia nɛn. Tɛkɛ video dɛ mi tɛkɛ jɛ mi pacɛ kuany. Jɛn a jiök ŋän, yio̱w dɛ ba mun tɔ. Cɛ kɛ bi lät ni dhɔr. Bä kɛ thop ram mi maar kɛ Kiir. A can ba bi̱i̱dɛ ba kulɛ gaŋ thi̱n. Ruac mɔni cɛ lat dɛn wut nan commissioner nan yin a kulɛ thop. Jɛn na nyɔ jiök nɛnɛ ŋän. Ram mi wa wä liŋ a ruac gëëknɛ kiɛ ruac gekä. Ɛn nɛnɛ tɛkɛ bi̱i̱dä mi go̱o̱rɛ bä gaakɛ jɛ. Cɛ na jiök ŋän yio̱w te ba mun tɔ bä kɛ ŋap ni gueth bä kɛ lɛ gueth. Mi waŋä woc kɛ kɛn kɔn bä kul wä cam. Wut mɔni cɛ latdɛ ruac in tɔ. So tämɛ cɛ na cɛ kɛ thop. Cɛ kɛ thop wut yalä, wut Twic mɔ commissioner. Ca na ca kɛ wä ni kɛ mi yalä fire squad mɛ ya bän ni wal. Ɛnɛ. Gat kɔn yi thop kɛ gat Nuɔrɛ ci gat Bulä kɛ rɔ̱diɛn. Ɛnɛ. Gat Nuɔrɛ diaal jɛn. Dee Nuɔrɛ te Nuɔrɛ community kiɛ ram mi tekɛ nhök kɛ Nuɔrɛ tekɛ rac kɛ wä dee ruac thi̱n. Ɛnɛ. So wut nanɛ ŋäc jɛ ɣöö mi na mi yakä näk bi ja̱a̱ŋ jɛ guiy la ɣöö mi gɔaa mi cɛ lät. Ɛnɛ. Lakin kä kɔn Nuɔrɛ, kɔn Nuɔrɛ community ciɛ mi gɔaa. Ɛnɛ. Ŋän tekɛ kɛl mi bä kulɛ lät. Täämɛ mɔ ruacnɛ mɔ la ruacnɛ ɛnɛ kumɛ ja̱a̱n mɔ. Ɛnɛ. Ŋa̱cni jɛ ɣöö ja̱a̱ŋ. Tɛkɛ ja̱a̱ŋ ti tɔ̱ caap. Ta̱a̱ ga̱a̱cni kɛɛl ɛ kɔn ŋa̱cni jɛ. Ci kɛn ja̱a̱ŋ ti kɔn luɔnɛ. Mɛn wee kumɛ ja̱a̱nä. Luɔnɛ ni ja̱a̱ŋ ti kɔn in tin cam kɛ yio̱w kɛn. Kä thop kɛ mac kɛn ba wä nööŋ na. Kä lat kɛ ruac kɛn mi bi na bi wä nä. Kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ti luɔnɛ. Ja̱a̱ŋ ti ga̱a̱cni kɛɛl ɛ kɔn dämɛ ti te ni kɛm ni kɛɛl ɛ kɔn. Cikɛ te thi̱n. Cikɛ te thi̱n. Ja̱a̱ŋ mi te ni America kiɛ mi te ni kä Europe. Cɛ te thi̱n koc ɛ te ni nath. Lakin nɛy ti kɔn in tin kuan a command kɛn yɛ nath te wur yal Kiir nath wur yal Makuei. Kɛ kɛn ja̱a̱ŋ lanɛ kɛ kɛl ɛ JCE. Kä mëëdan mi la yieen ɛ jalap ni. Banɛ wen ɛn ɛ gat ɛ jalap ni na kɔɔkɛn. Does it mean in ɣöö nɛy ti kɔn la ji̱ Saudi, wä mɛn ji̱ Emirat, wä mɛn ji̱ dhɔaar yɛl Yemen, ji̱ Kuwait? Does it mean ɣöö nɛn na kɔn kɛn kɛ jalap ni? I don't think so. Kä jalap ni that within Khartoum. Tekɛ jalap ni cap ni te la cam ni kuändiɛn kɛn. Te ni ɣöö South Sudan te wi̱ni kɛn ɣöö nɛnɛ nɛy ti na̱k kɛn nɛy da̱ŋ ti ca ŋäc kɛn. This mean jalap ni ti yiëk ti thi̱n kɛ jalap ni te kɔn te la kuan ɔ command kɛn ti yɛ tam te Bashir kɛn nɛ kɛ. So mëë yan ku ben dhɔran kɔn Nuäär community. Mëë ci na ruac mëë ya wä nɛnɛ buli te kɛnɛ. To my understanding kiɛ liɛŋ ni mi nan liɛŋä. Cä guic ni wä nɛnɛ tekɛ bul diaal. Ɛnɛ ɛn ɣöö na mi la ruackɛ bɛ tekɛ bap mi bap bap ni dhɔr. Ɛ can ram kɛl kɛn iran ɔ can bakɛ lɛy la bumɛ lɔŋ. Ɛnɛ mi latkɛ mi la ruac Nuɔrɛ nɛnɛ bulɔ guɛy jɛ luɔt kɛn nɛy ti kɔn tin ci jiɛn ti te kɛl kɛ Kiir kä nakä naath kɛn. Mɔ liɛŋ ni mi na mi liɛŋ ɛnɔ. No, no, no. Cu bul te te ni te tɔnɛ cap te te ni kɛlɛ ni kɔn kä UNMISS ni tämɛ te kä POC kä Bentiu, te kä POC kä Juba, kä te kä Uganda kä kɛm. I don't think bul te yek ɛn ti. Ara wa mɔ kɛ ja kɛ gat kɛ kɛ du kɔ. Ruac mɔ la. An tämɛ dee thiec wut Nuɔrɛ mɔ ruac ɔ. Okay. Ɛn bä rɔɔdɛ la jiön cuɔlɛ Puɔl Kuoth Dɛɛŋ. Ɛn wut Gan Duany. Ɛn wut Nathɛr, ji̱n kua gatdɛ kualɛ cuɔl Nathɛr. In particular, ɛn wut Gagwaŋ. Okay. Yeah. Do̱do̱ nɛnɛ ŋuath tɔm kɛn cien Nuɔr dee wä jek ɛ kan kɔn tuth kɛn dupɛ tɔ. Ɛn ta̱a̱ ji̱n go̱o̱r ko ruacni kɔn lat kɔn thok. Tëk ni̱n kɛ thia̱k kɛ. La riet ca lat. Ɛ jɛ la mi gɔaa mi la guɔ̱ɔ̱r mi. Ɛ ji̱n ɛ ji̱ wä thok duel mi kä Nuɔrɛ. Ŋän Wurup kɔn. Ɔ, ji̱ Wurup kɔn kä lɛɛk. Yeah. Ɔ, kä jɛn. Jɛn go̱o̱rä wä nɛnɛ bä thiec. Kä ala cieŋ cu du bä cuɔl ɛ lar bɔ. Kä cieŋ kä lek ŋa yɛ lɛ kɛn nyuur. Kä tëëkɛ ram mi lɛ cuɔt dhuaar in la ja luthɛ. Tëëkɛ ciek kɛl mi bum bum, kä jɛn, kɛ rolan wanɛ mɛ kä Western world. Ciek cuɔl Nyakuan Palatal. Mi tëëkɛ mi ci Nuɔɔr nyɔt. La jɔw Nyakuan a liŋi. Kä tëëkɛ mi Bentiu nyɔt. Bi jɔw Nyakuan bi liŋ. Kä tëëkɛ mi ci lek lɛ nyɔt. Bi Nyakuan Palatal bi raar. Bi Nuɔɔr defend. Ruac mi ram mɔ ram kɛl mi gɔaa. Tämɛ, ala cieŋ jiɛk. Cieŋ jiɛk la yakɛ, cieŋ mi ji̱k nyuur. Tämɛ bul mi la ka bak bä mɛ kɛ kɔr run diaal ti. Bikɛ kulɔ ni ka kɛ ciötdiɛn mi wa liŋ rɛy wi̱c. Kɛn ji̱ kɛn nyuur, kɛn bul. Kɛ tëëkɛ gat, tëëk gat ta̱a̱ da̱a̱ wi̱c jiath, gat da̱a̱ ji̱ piny. Gat tɛrɛ bɛ ben la piɛth kɛ. Mi ca pith, bɛ kulɛ pith. Kɛ bil, mi ca bel piɛth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, ca piɛth rɛy muɔ̱ɔ̱n. Tëëkɛ kɔm ni tëë cam ŋot ɛ kuɛɛr. Ba bi Kuoth a gaŋ a kɛn tɔ̱tɔ̱. Yɔ mi cɛ wee dunia. Dee di̱i̱t ɛ bɛ cam. Ba nyɔk gaŋ a di̱i̱t. Bɛ rɔ kulɛ nyɔk, bɛ kulɛ jiɛɛn, bɛ wä mɛn ni ɣöö dee kulɛ wä cam ni puɔ̱ny waŋdɛ mi naan ci waŋdɛ cɛ tuɔth. Ɛn nɔmɔ a jɛn pi̱th an. Cieŋ la nyuur. Bul mi yar kɛ ciötdiɛn. Kɛ lɛ kɛn nyuur. Ɛ bi kɛ lar ɣöö nɛnɛ nɛmɛ mi lät kɔn nɛmɛ nɛmɛ mi jiɛk kɔn ɛ tämɛ dho̱r mɔ gɔw kä mɔ. Ɛ ɣöö kɔn ɛ ti ben ɛ Western world ti. Mi tɛk mi dee cieŋ kuɔth kɛ ŋäc ram ɛ ji̱ ŋäc ram ram naan rom kɛ kɛ. Bi na bi ruac ba wee yɛn a nɛmɛ a ca lɛl nɛ nɛmɛ bɛ cieŋ bɛ däk. Kä wuni ti ci dap ciɛ mɛ ta̱a̱mɛ kɔnɛ kak rath thuan kä mama mual diaal. Gaat kɔ kɛ kɛn tɛɛr ko̱rɔ. Lakin ruac jakä. Ala gat ɛ Nathɛr gɛr ni cɛ kä ti caar. Ɛn ɛ tämɛ cɛn dee wä ta̱a̱ kɛ wuni. Ca̱r kɛ mama mual diaal. Mi wä kä nɛy mi wä nɛy la̱t mi cä kɛc. Thilɛ mi dee kɛn la̱t do̱do̱ nɛnɛ jɛn ɛŋu ci bulɛ kɛn nyuur. Ɛmɛ la ciötdiɛn ɛ yar kä mɛ kä lät kɛn ti jiäk. Ɛmɛ a kal kuɔl ciɛ dieth ciek. Kä ma tim nhial ciɛ dieth ciek, gat dieth yak dieth ciek, thur kɛw dieth ciek. Wut bɛ dieth ciek. Bulɛ kärɛ kä cuɔ̱ŋ ya dhol. Ɛŋu ci bul ɛ nyuur rɔɔn ɣar ma jiɛl ma lip ma däk bul däk kɛ ro̱l nuäärä mɔ. Ɛmi ba ciötdiɛn bi lak wa wä nɛnɛ tëë bol i̱ can. Bol i̱ can tëë ɛ wec mi thil can ni America mɛ nɛy thi̱n i̱. America ala tëë ka̱a̱ mɔ ruac kɔn ji̱ ka̱a̱ ni ka̱a̱ thi̱n. Ɛn area tëë kɛ ji̱kɛ ti tëë kɛ thi̱n ti kɛn kuɔriɛn mi tɔt tha̱a̱yɛ. Mi yual i̱ gat tuɔɔk. Ŋäc jɛ cäŋ bä ni ji̱n kɛ thurbil kä kɛn mi ben ŋä location ɛmɔ ba riɛydu kap cuɔ̱ŋ ba jiök wi̱ni kä bi̱i̱ni. Kä ŋu go̱o̱r mɔ ŋa̱n no̱o̱ŋ mɔ ŋuak. Kä kɛn nɛy ti kɔn in ti cual indigenous in ti kɛ territorial. Täämɛ ɛn ji̱ ruac lat di mɔ. Pul cakɛ bi defend kɛ kac inɛn ma kal kuɔl ma jɛn. Ɛ wut buli. Cut kɛ wut buli. Wee bɛ rɛ wut buli. Bul ba bul bi lɛl kɛnɛ jiäkɛ. Gua̱n Nasir, Gua̱n Nasir, Gua̱n Nasir, ɛn ci lɔcdu cɛ gɔaa. Kual ruacdɛ ka ithun nan can diɛrɛ puɔ̱ny nan wa̱thi̱n diɛrɛ. Ɛ ber gatdä. Ala Gua̱n Nasir duŋ lɛn kɔl guɛn tiɛr am dee nöŋ rɛy. Ɛ cä yɛ guɛn, cä yɛ guɛn, cä yɛ guɛn nhɔkä ni ruac ca lɛr gatdɛ gua̱n wä bi nar luäk. Bi nar luäk ba thok ba lat ci ruac ɛ thok. Kä cɛ gɔaa lɔ. Mi ta̱a̱ kɛ duer, mi ta̱a̱ kɛ duer mi tɛkɛ ji̱n ci ji̱n Nyakɔŋ. Kɛ Gatdet. Mi tɛkɛ, mi tɛkɛ rul an rul kuany wa thuan mɔ, mi ti kɔn thi̱n. Mi tɛkɛ, mi tɛkɛ. Ti kɔn a ruac thi̱n. Ɛ jɛn ɛ mi tɛkɛ, mi la kɔn ŋa luk mɛ nɛ kɔn ti ca ŋa dɛt bo̱o̱t ni la kɔn ŋa ri jak. Ca bi kuny rol kuany luath thuan. Ɛn i̱ wälɛ cieŋ la nyuurɛ. Jɛn ci gaat ku jɛn. Yes. Ta liŋ. Ɔ, ka jɛn. Ɛ wälɛ cieŋ a nyuur. Cieŋ mi cɛ bi nyuur. Ɛ ba kä wä kuoth ɛ wec. Ca kɔn kuoth kɛ rɛy wec. Jɛn ɛ puɔ̱ny ni kɛn. Gatdan dan. Cɛ wec. Ɛn i̱ jɛn gɔaa. Thank you very much. Cɛ gɔaa. Thank you. Ber. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ŋän mi nan in lat ni tɔ̱tɔ̱nɛ, ɛ ɣöö tekɛ puɔ̱ny mi go̱o̱r ɛ bä wä thi̱n. Kä puɔ̱ny nan wa thi̱n jɛ mɛn. Cɛ wä kuën kä kɔn in nan in ɣöö jalap ni mɛ la, mëë la bap ni kɛ nak kɔn in kɛn. Ciɛ ɣöö nɛnɛ tekɛ nɛy te, ciɛ ɣöö nɛnɛ jalap ni ti tɔ̱nɛ ca bä tekɛ thi̱n. Kɛ nɛy te kɔn ti la nak na kɛn kä thop kɛ ɣöö da̱a̱ kɛn ba na ba kɛ wä nak kɛn. Puɔ̱ny nan ba thi̱n jɛ mɛn. Wan mɔni rɛy bulä. Ɛnɛ. Ŋa̱cni jɛ ɛn ɣöö tekɛ bul te ta̱a̱ kä UNMISS kɛɛl kɛ kɔn. Kä tekɛ bul ta̱a̱ kä kɛmni kɛɛl kɛ kɔn. Kä tekɛ bul ta̱a̱ kä Europe kɛɛl kɛ kɔn. Guɛy ɛn ɛ tɔ̱nɛ. Cikɛn kɛn nɛy ti kɔn luɔt kɛn kɛ mɛ a wen ɛnɛ bul nɛnɛ. Luɔt kɛn nɛy ti kɔn in ca use, ti ca use ɛ kum yɛ tam te na wur yɛl ma kɔn. I think kɛ kɛn nɛy ti kɔn luɔt kɛn tɔ mɛ a wen ɛnɛ bul nɛnɛ la. Lat kɛ duɔrɛ. Min dee kulɛ lɛt. Ɛ jɛn ɣöö yani mi la kulɛ bɛy. Ɛ ɣöö mɛ ya kɛ, mɛ ya nɔnɔ mɛ ya lɛt. Bi bul wen ɛnɛ kɔn ɛ ya kɔ lɛl nɛ. Ɛnɛ. Kä ji̱ raan mi ŋäc rɔɔdu ɣöö ŋän nɛnɔ ca lat dɔ ɛ cɛ te thi̱n. Ɛnɛ. Ma bi biɛt bi ŋa̱c ɣöö ŋän nɔnɔ ya lat ɛ pilan nɔ cɛ luɔt ni ŋä. Ɛ jɛn gɔ̱a̱r. Ciɛ jɛ nan luɔt ni ŋä kä nyɔ. Min dɔ̱ŋdiɛn min nan in min tekɛ tha̱a̱ŋ nath kɛ problem kɛɛl kɛ bul bä. Min tekɛ tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛl kɛ problem. Ɛ ɣöö nɛnɛ sometimes, yɛ tam nan ya kulɛ lat ɛ Gatdet wänä kiɛ mi a lat ɛ Gua̱n Nasir ko raan mi jiɛ mi ɛ lat. Yɛ tam nan ti kui̱dun. Bia ram bia jiö cur nyɔ ben kä kɔ. Nɔnɔ something very important. Mä nyuɔk jɛ ran ɣöö ni lɛ di mɔ jiäkɛ. Kä bia dem. Lakin kä tam nan tekɛ kɔn ni wän kiɛ tam nan tekɛ bul community. I think it's very rare ɛn ɣöö mi bikɛ bä raar ba raan mi lät jiɛ. Ba bɛ la̱t jɛ kɛn ba bɛ jiön ɛn nɔnɔ lät mɔ jɛ ni cɛ gɔaa. Cɛ gɔaa. Nɔnɔ guɛ jɛ one of the problem. Mi te nuɔrä tekɛ mushkila kɛ jɛ. Kɛ mi bɛl ni bulɛ kɛn. Okay. Kä dee asma ji̱ kar cuɔ̱ŋ. Okay. Yeah, ruacdun tämɛ ciɛn jɛ nhɔk, to be honest with you. Mi ciɛn nhɔk jɛ nɛ ŋa̱c jɛ opinion du. Kɔn ci nɛy bel bul cɛ di ma tama kal kuɔl ŋa ci nɛy lan wän kɛ kɔn ji̱ käny tɛnɛ kɛ marasin. Bul tekɛn kɛ marasin. Ɛn thok duël ki Jinub Sudan tekɛ marasin. Ɛ kɔn ɛmɛ lat rɛy bul ɛ mi jiɛk. I'm not talking for behalf of bul. Tämɛ jɔɔc ci ruany ji̱n kɛ behalf of the bul. Kɛ jɛn lat kɛ kä ci nɛy luŋ di bul kä ci nɛy gɔny ni kɛ. Kä ca lɛl kɛ lat ni ɣöö na mi lat kɛ nak na rɛy bul ɛ mi caŋ kɛ yɛ jiɛk. Ɛn jianɛ mi cia ko̱r cia jɛ luɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mi thil yɛ mɛc kä thil yɛ buɔ̱m jianɛ mat rɔɔdun nuɛr rɔ kɔk kɛkiɛn. Kɛ ɣöö pul ja̱ŋ la ɣɔk la kɛ wa ben loc ɛ jɔk bɛ kɛ nöŋ enemy ni. Yɔ mi ca kɛ loc mi ci ŋuɛn jiɛn yɔ ca kɛ loc jɔk tɔ̱tɔ̱ jɛn ɣöö di ruac thi̱n ci nɛ lan ɣöö bɛl ni di bul. So tämɛ kul lät tämɛ ci kut depend rɔɔdɛ rɛy ruacdun tämɛ kut depend rɔɔdɛ ɣöö ci bul bi wä bɛl yɔ. Kɔn ci ŋäc ni ti bul tekɛ. Abakɛ garan. Abakɛ. Kɔn ŋäc ni ti bul tekɛ North America mɛ wec ruac ji̱ thi̱n takɛ bul ti more than 10 ka thi̱n. Kä cien bi lan ni ɣöö mi lät kɛn rɛy wec wanɛ mɛ i̱ lät kɛn ŋu la kɛn ma lɛ luäk kɛn Nuer community kɛ ci kɛn Nuer community luäk kan wä rɛydiɛn kä ci ŋäc kan kɛ lar ni. Okay. Ba lat ni ɣöö yɛn bul tin te wi̱ni mi tin te kä Junub Sudan tin caŋ kɛ jiɛk wun mi cɔal i̱ Pul Jaŋ. Tin caŋ kɛ jiɛk wun mi cɔal i̱ Pul Jaŋ. Ba wä ba naŋ. Bia kɛ wä lo̱c jɔk ba. Let me go mute. Iyɔ bi Pul Jaŋ bä luɔc jɔk ɛ buɔ̱m. And then iyɔ mi ca wä waŋ nööŋ ba na ben näk ɛ kɔn i̱ mi jiɛk. Ɛ kɔn i̱ mi jiɛk ɣöö Gatluak Majiök ca jɛ waŋ cäŋ dɛɛr. Ɛ kɔn i̱ mi jiɛk ni ɣöö mi la̱t kɛ ɛ wut mi cɔal i̱ ŋa̱t i̱ ɛ mi jiɛk rɛy ŋa̱t i̱ gaat ɛ mi thil yɛ luaŋ yɛn cieŋ gua̱a̱r ni bulä. Ɛ wi̱ni mi wuɔc rɔɔdun ɛ jɛn kua example dan nööŋ ji̱ mɛ dan mɛ jiɛn kɛ lɛt jɔ̱ɔ̱r bɛ wä dɔɔr. Ɛ ɣöö ca cieŋ ɛ jiɛk mi tëëk ɛ thuk duëël mi cieŋ kɛ jiɛk rɛy Bentiu. Mi cieŋ kɛ jiɛk rɛy Bentiu Nuäärä kɔ̱kiɛn tekɛ luaŋ kɛ ɣöö dee bɛ rɛy Nuäärä kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn lat nɛy. Ci nɛy lat ni wä bul kɛ nɛy di jiɛk. So please don't twist the word. Ɛn ruacdɛ bä gäk nɛn ci duɔl nyɔk ɛ lar mɛ dan kɔn ci dee giɛk ɛ cun. Kɔn ci nyiey nɛy kɛ ja̱ŋ kä nɛy wä nyiey nɛy kɛ ja̱ŋ kä ci lat thok dämɛ dan. Ɛ kɔn ko̱r ɛmɛ mɛ tɛɛr kɛ mɛ ci ko̱r jiäŋä kɛnɛ Nuäärä. Duŋ ko̱r jiäŋä kɛnɛ Nuäärä cä kɔn ɛ naŋ 7 years, cä kɔn ɛ naŋ 10 years ni̱n da̱ŋ rɛw kiɛ cäŋ kɛɛl ciɛ jɛ thuɔ̱k. Kä riɛt ɛmɔ ciɛ lar nɛy ni ci nɛy lat wä nyiey nɛy kɛ ja̱ŋ. Lat nɛy ni wä kiir ci nɛy bi nyɔk guuri kɛ wä gua̱a̱r cɛ thuɔ̱k. Ɛn do̱r ɛmɛ lar ɣän ɛnɛ ni wä kuäär ɛ wal bɛ ben kɛ wä Nuäärä. Kä reason bɛ wä Nuäärä kɛ jɛ ɛ wä kiir cɛ ruec ji̱ nuɔk cɛ thɔl. Cɛ na näk, cɛ mi wec, kual wec, kä cɛ wec kɛ jɛ lɛt. Therefore, kɛ kui̱c ɛmɔ, mi wä Nuäärä ben Gatluak kiɛ Gatdet wä ben kuäärä, bi nɛ nyuɔth ɣöö ruic wec ruac kɛ jɛn, ruac kɛ jɛn, ɛ jɛn ɛn, jɛn ɛn. Ba ji̱ puɔl kɛ ruic ɛ ca jɛ nyuɔth. Cäŋ ci ni kuäär naŋ walɛ thilɛ ja̱a̱ŋ tɔ wa näk. No. We are not fighting with Dinka and Nuer. No. We are fighting for total liberation of all South Sudanese. Kɛ 64 tribe, they must be free. This is a correction from you. Go̱o̱rä bä lar kɛ ciɛ la thok dämɛ dan. Ɛn ruacdɛ bä gäk nɔnɔ, go̱o̱rä bä luɔc ci nɛ nyieny kɛ ja̱a̱ŋ. I̱ tɛn ni ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ nɔ. Kä kɔn ci nɛ bel bul, la ni ɣöö ciaŋ jiɛk lat kɛ rɛy bul, kapɛ jɛ cuɔ̱ŋ. What is your opinion as a person kul ruac la Galeni? Opinion duŋu, ji̱n mɔ lat kɛ mɔ rɛy bul, ɛ mi gɔaa, kiɛ mi jiɛk. Go̱o̱rä ni opinion bi a lar bi ku lar ni. Cu lar ni ɣöö cia wän ɛ ci nɛ wän. Lar duŋdu, mi lɔt ni ji̱ la puɔ̱nydu. Thank you. Gɔaa lɔŋ Gatdet, I think right there she misunderstood. Change nan luɔtdɛ nɔ. Ŋän mi luɔtdɛ nɔ. Ŋän mi luɔtdɛ nɔ. Na mi ruac kɛ kiɛ Nuäär mi ruac kɛ mi bɛl kɛ buli kɛn. Ca bɛl buli kɔn tɔnɛ ca ti kɔn yɛ tam tɛ ŋä kɛ tam tɛ ji̱ mɔ. Mi thil mi lätdɛ. Buli bɛl kɛ ɛ Nuäärä. Kɛ buli nɛn di kɛ buli kɔn in tin di yɛ tam tɛ na wuri yɛl ma kal kuɔlɛ. No, ran kum, cien dɛ bɛl. Ran kum, no, cien jɛ bɛl. Ran kum. Cien jɛ bɛl in bɔl mi, ku ran kum, ran kiɛ, lɛr kɛ kiɛ. Ciɛ bɔl. Ciɛ bɔl ma kal kuɔl. Ma kal kuɔl, ciɛ bɔl, ma kal kuɔl, ran kum mi lɛt kɛn kiɛ kɛl, ciɛ bɔl. Okay? Okay. Tut kɛl ciɛ bɔl. Kɛ bul kwan lɛ bɛl kɛ bul ŋa̱n kiɛ ni tɛm de kwan lɛ bɛl ni bul community lɛ ri jɛ. A nyaka luɔc, a nyaka luɔc mi ladɛ. A nyaka luɔc, a nyaka luɔc mi ladɛ. Ca wänä, wut mi ci kam example, wut mi cua li Pul Jaŋ, la ɣɔk, la wa lui jɔk a buɔm, mi ca ɣɔk a nööŋ. Ɛ gat Nuäärɛ, bɛ lɔ jɔk a buɔm. Ɛn ɛ gak ɛ Pul Jaŋ, Pul Jaŋ mi kɛn yɛn ɛ gak. Kä cäŋ ɛ yɛ jiɛk, cäŋ Nuäärɛ yɛn jiɛn, yɛn bul cäŋ kɛ jiɛk ɛ Pul Jaŋ. Kul ja̱ŋ lɛ dee la ran. Nɔnɔ jɛn puɔ̱nyni mi nan ba thi̱n nɔ yɛ kul wen rɛw. Kä jɛn gur jɛn cul ci kɔn bi ŋak lɔŋ kɛ ran kɛ gur bɛ exit cɛn ŋak nɔ ŋak lɔŋ gur ni wä di ɣän bi ben kɛ puɔ̱ny cu lat wä i̱ ci nɛy wä ci nɛy wä duŋdu mi lon ji̱n la ji̱n ɛŋu. Ɛ jɛn gur ni bi nɛy liŋ. Bɛl nɛ walɛ bɛl ni Pul Jaŋ kɛ Pul Jaŋ yɛ gaan wɛrɛ dee wä thuk wä kä kam jaŋ a ba kɛ wä cu. Yes, kä ba kɛ wä nak kä cia awal mara kä cia first time. Jaŋ a tämɛ nyin kɔn kɛ jaŋ dee kulɛ gua. Ku mɛn jaŋ ku kɛnɛ dɔl kɔn mɛn nuɛri kɛ wä kua gaat kɛ lɛ thuk bɛ wun nuɛri. Jɛn a lat. Kä cia first time, kä cia first time bi Pul Jaŋ mi cia nɔm bɛ liɛl cia lat. Dun dan kulɛ te cieŋ bä cieŋ jiɔ mama cu kɛ la niɛ kɛ dhɔl ya näk tɔni te dhɔl daŋ rɛw bä ri ca näk pan bä. Kä mɛ wa yɛŋ a tal puɔn a kɛnɛ kam niɛ. Inɔnɔ. Ɛ tämɛ kur yɛ du lar wu ku nɛy tɔni Pul Jaŋ cäŋ na jiɛk ku cäŋ na jiɛk kɛ nɛy yɛ tɔtɔ bi kul wä nikä ɛ jɛn la nɛy ci nɛy bɛ li bul. Kar jɛn ŋän puɔ̱ny däk arɛ I don't know dee kun dee mɛ clear di tɛm ko ŋän cɛ na jiö ti kɔn bɛl kɛ ca bɛl bul ti tɔnɛ cap. Ti kɔn yiëëdä ti mi ti kɔn te kä unit scale kɔn. Dee la kɛ nɛy ti bɛl ni ti ni wä nɛy ti mɛ ci kɛ na believe. Nɛy ti bɛl ni kɛ nɛy ti kɔn ti lät kɛ duɔ̱ɔ̱r kɛn yɛ tam te wur ni yɔalɛ. Pul Jaŋ, Pul Jaŋ ma ran bul, wut bulɛ lakin cɛ wä kɛ ya naŋ ja̱a̱ŋ. Ran ja̱a̱ŋ. Kä wur yɔalɛ Makal Kuɔl wut bulɛ lakin ya naŋ ja̱a̱ŋ. Tɛk ja̱a̱ŋ. Kä wur yɔalɛ Riek Bim. Mɛ tɛk wen mɔni mɔ kɛ kum la ɣöö ɛ nuɔ̱ɔ̱r jɛn lo̱w ti kɔn tekɛ jɛ kɛ lo̱w ram mi dɔ̱ŋ. Kɛ kɛn nɛy ti bɛl nɛy ti tɛn bɛl ɛ ca bulɛ ti kɔn tɔ̱nɛ cap. Nɛnɛ jɛn puɔ̱ny nan wa̱a̱ thi̱n ko̱n nɛnɛ ca bulɛ mi gak kɛ mi kɛn ko̱n tämɛ ma gak kɛ bul jiön a kɛn kɔnɛ. Ɛŋu cual wä ja̱a̱ŋ ɔ mi kualɛ kɛ lieen kä kɛ. Ko̱ŋ in mɛ ruac mɛ lar nɛ kɛn bul jiön kɛ yɛn. Nɛy ti kɔn bɛl kɛ ci yɛn ca bulɛ ti kɔn in thim mɛ tuɔɔk kɛ. Yɛ tam tɛ kɔn kɔn tämɛ lɛl te nɛy ti nan wä nɛy. Canɛ na näk. Kä tekɛ bul ti ca na näk kɛn. Kä tekɛ bul ti ca na ɣöö da bia wia näk na. Lakin bul ti kɔn in kuan na ɣöö da kɛn bia na wä näk. Kɛ kɛn bul ti kɔn kuan lɛ bɛl in ti tämɛ. That's one point mɛ nyuɔth bul kä wä nɛnɛ. Mɛ bɛl kɛ mɛ wa nɛnɛ bul community. Cɛ lu nono nɛ yɛn nɛy ti kɔn in cia na näk. Ɛ kɛ yɛn. Luɔt kɛ nɛy ti kɔn in tin wa na näk kɛn. That's one point. Second point ɛ ɣöö di. Ɛ ɣöö sometimes mi nyɔk ɛ bul community bil thin ɛnɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ kɛn ci raan ca condemn ɛnɛ. Yɛ mi nani mi nani ca tɛɛr ram mi yɛ lɛt nan ko raan mi cɛ bi raar kiɛ raan mi cɛ duɔ̱ɔ̱r mi yɛ lɛt ma ba condemn ba wä ji̱n ji̱ ram mɔni mɛ lɛl mɔ jiäkɛ. Ɛnɛ yɛ tam te wur yɛl Pul Jaŋ. Pul Jaŋ ram kɛl kɛ ruadɛ. Ɛnɛ kä wur yɛl Makal Kuɔl mɛ a mar Pul kɛnɛ raar ɔ kɛl wur yɛl Riek Bim. So gat bulɛ ti kɔn in tin ŋa̱r kɛ ciöt bulɛ in tämɛ mɛ a kɛ kuɛn kɛnɛ ri tɔt. Ɛnɛ so this mean ɛn bul community mi cikɛ bä raar yɛ tam nan lat kä wä nɛnɛ wänɛ. Mɛ tɛkɛ ram mi ci mi jiɛ mɛ yɛ lät kɛ Nasɛr kiɛ kui̱ minä. La bi community bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ba ram ba jiö mɛ lät mɔ jiäkɛ. Ɛnɛ bi mɛn ɔ ba bään cɛ bi ben cäŋ. A can ben ɛ ti kɔŋ bɛ bä kuɔth. Nɔnɔ one of the point mɛ lat dee wänɛ mɛ ca lat dee gat bulɛ bä ma dee gɔaa mɛ ca ŋi̱i̱c kɛn ɣöö ram mɛni. Kä mɛ bul community bɛ ŋa̱r ŋa̱rɛ kɔn can bi cuɔ̱ŋ kɛɛl jɛ can bi Nuer community bɛ nɛn ɣöö ni lat kɛ plan ɔ te nɛy kɛ against jɛ. Ɛnɛ those were my point ti kɔn in wa̱thi̱n tɔ. Ŋän ka̱n a jiö nɛnɛ ka̱ lat yɛ mi nan kualɛ lat kɛ det. Nɛnɛ ɣëë ŋän nɛnɛ ɛ tɛkɛ defend mɛ kɔ defend ni jɛ. Ŋa̱cni jɛ ɣöö mɛ a lat dee wur yal ɛ Jackson Mut ma ciɛ mi gɔaa. Ɛnɛ ɛ mi jiääk ni ŋän ma yɛ ruac thi̱n lo̱cɛ. Ɛnɛ lakin mi tekɛ te lat kɛ rɔ̱diɛn kɛ kui̱ community. Ɛ jɛn ɣöö banɛ kɛ differentiate yɛ mi kuay lɛ lat tämɛ ɣöö nɛnɛ. Mi ya wee bul cakɔ lun ni ɣöö nɛnɛ yɛn bul ikɔn in tin tɔ̱ innocent bul. Ɛ kɛ kɛn yɛn ji̱ ti tɔ̱ problem. Ɛnɛ luɔt kɔn ni nɛy ti kɔn tɔ̱ specific yɛ tam te na wur yal Pul Jaŋ tɔp ni ti kuan na rɛ na kɛ na Riek Bim ni kɛ kɛn nɛy ti luɔt kɔn ti. The same thing mi wa ruac na mɛ la ruac nɛnɛ na kumɛ ja̱a̱n mɔ. Canɛ luɔt ni ja̱a̱ŋ ti kɔn tɔ̱ ni innocent ja̱a̱ŋ ti kɔn ti mi lɛl kɛ kɛn luɔt ni ja̱a̱ŋ ti kɔn kap kɛ kumɛ kɛ nak kɛ na kɛn. Ɛnɛ I think kɛn nɛy ti kɔn luɔt nɛn tɔ̱. Ɛnɛ kä mëë dan mëë la ruac na jalap ni nak kɛ na kɛn nak Junubin kɛn. Canɛ luɔt ni jalap ni ti kɔn tɔ̱ ni män jalap ni kɛn gaat jalap ni ti mi tuɔɔk kɛ. Luɔt ni jalap ni tëë kɔn tëë la tëë power tɛk kɛ ti kua kɔn näk kɛn kɛ kɛn i̱ tëë luɔt ni. The same thing to bul community inɔ. Bul community mɛ a wen ɛnɛ bul nɛnɛ lat kɛ mi jiee kɛn. Ca luɔt ni bul ti tha̱a̱ŋkiɛn ti näk kä West, ti tha̱a̱ŋkiɛn ti näk Libya, ti tha̱a̱ŋkiɛn näk Europe. Ci kɛn bul ti luɔt kɛn tɔ. Luɔt kɛ ni bul ti kɔn in tin tekɛ power ti nak kɛ nak kɛ kui̱diɛn. Kɛ kɛn iri ŋän ɛn jɛn puɔ̱ny ni mi nan wa̱thi̱n nɔ. Ɛnɛ so mi tɛk ram mi kui̱ misunderstood. Guɛy jɛ der kua nɛ mɔ dɔŋ. jɛn ruacdä mi nan in min dee cuɔ̱ŋ thi̱n nɔ. Mɛ a lätdɛ ɛ wur yal Jackson nɔ. Ɛ kɛl mi go̱o̱r ɣöö dee ba kɔn dee mi na diaal. Ɛnɛ. Mɛ ni gat bul kuany ji̱n ba kɔn dee mi kɛn. Ciɛ gat bul kärɔ. Kɔ kɛ gat bul ti yɛ thok. Yɛr mi ɛ lat kä dhɔl kɔn ya näk kɛ dhɔl nuɔrä. Kä jɛn it is very shameful ɛn ɣöö ji̱n wut nuɔrä. Bi gat nuɔrä bi thok ja̱ŋ ba wul bar kɛ mi yɛl five squad. Jiäk ɛlɔ̱ŋ ciɛ community kä bulä ɛ shameful kä community nuɔrä. Kä nuɔrä kɛ dɛ. Wä mi wa wä lat kɛ jɛ ca bi wä lat nɛnɛ ɛ kɛ gat bulä. Ba wä gat nuɔrä. Kɛ ja̱ŋ kɛ community ni kɔŋ. Ba wä nɛnɛ kɛ nuɔrä tɛ a thok ni kɛ ca bi wä ɛ kɛ bul tɛ a thok ni kɛ ɣöö kɛ bul bä bɛ lat kɔn kä community dan dämɛ. Ɛnɔ. Lakin mi na wä raar kä community dɔ̱ŋ lar kɛ ni ɣöö kɛ gat nuɔrä. So nɔnɔ ni jɛ nan in min bä cuɔ̱ŋ thi̱n ŋän bä nɛy ri kɔ̱ŋ bä kɛ gui̱ny. Mä tɛkɛ mä ca liŋ ram mi dɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱ mi dɔ̱ŋ kä ciɛ nyɛ nan luɔt ni jɛ nɔ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, thank you. A Kuɔth Nhial puɔth i̱ gat i̱ ci lɔcda tɛɛth. Kuɔth Nhial puɔth i̱ ber kä maran puɔth i̱ ci ben ani. Cakɛ jɛ moc kɛ riɛt. Cakɛ jɛ moc kɛ riɛt ran Kuɔth. Ɛn ba la. Speaker di ciɛ mi kä wuɔcä. Ci nɛ bi liŋ lɛm di speaker ji̱ dhu. Yakɔ cup. Nɔ kɛ guath tɔt. Dee te diw dɔ. Bä ku manɛ rɔ kɛ min cia lat bä. Ɛ jɛn the first time mi bä ben kä live video ɛ tɛɛkä dä. Amen. Ni ciaŋ kan. La bä jɛ mɛkɛ bä bɛ kɛ bɛ dɛ bat. Duɔr mɛ te mi ci lɔcdɛ lɔc. Yɔ bɛ yɛ lat. Network dɛ jiɛk. Gat tuanɛ ni gat. Kɛ ti lat. Mɛn gua̱n Nathɛr. Mɛn dämanɛ. Dɔlɔ ba na rɛy ba. Network di jiɛk. Ŋän tiɛk Africa mi. Jɛn kui̱ kɔn. Kɛ kɔn mɛs kɛ kɔn pɛɛni. Kɛ kɔn mɛs kɛ kɔn pɛɛni. Yak la tuan. Kɛ kɔn mɛs kɛ kɔn pɛɛni. Mɛn in ta kuɔr dɛ mi jiɛk bɔ. Yeah, network di jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Okay. So, network di jiɛk ɛ? Ci nɛ ji̱ liŋ. Oh, kä mi di cuŋ. Mi di cuŋ ɛlɔ̱ŋ. Ma mual dial ani. Tɛ luany mi di̱t ci lɔcdä tɛ ciɛ ma̱a̱ri cia ŋäl a bän kɔn. Yeah, thank you. Gum rɔɔdu jɛn ta̱a̱ ni tik kɔn wä kɔn a gɔw. Amen. Thilɛ riɛk. Wä kɔn a gɔw thilɛ riɛk. So mi bi kɔn cop nuɔrɛ kɔn nɛ ci nɛ nyi ŋuan ciɛ naŋ ti wä nɛ walɛ live video. I̱ ba bän challenge ni bul, bul tekɛ kui̱dan tekɛ kui̱ nuɔrɛ. Nɔnɔ ku. Lat kɛ ni ɣöö nɛ ram mi kɛn understand a gɔaa lat kɛ ni ɣöö ɛn ɣöö ciɛ ma̱a̱ri ca kɔn dee näk kɛ näk jiɛk mɔ ce̱tkɛ mi näk kɛ näk kɛ luam a jiök. Canɛ rɔɔdan gak na cia kac nhial mi ca raan ca jɛ kɛk. Kä cɛ lon ɣöö ma kal kuɔl i̱ kɛnɛ ŋa kɛ ŋa mi ca kɛk kɛ ma ŋu mi ca kɛk kɛ gaat buli ca nyuɔ̱th kɛ gaat buli. Ciɛ jɛn nyuɔ̱th kɛ kɛn lɛt kɛn kɛ kiɛr lɛt kɛn kiɛr kä. Cɛ kɛ mi te ji̱ käny diaal kɔn kur lɛt kɛn kiɛr kä. Nɔnɔ ko. Jɛ ruac lat kɔn ɛ language ca twisted kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn. Ciɛ mɛ na kɔn a kɔn kɔn a lɛ raan dan näk kɛ kɔn. Exactly. Näk kɛ kɔn. Ciɛ mɛ ni yɛ dan dun bi yɛ bä näk. Inɔnɔ pa̱ny inɔnɔ. Kɔŋ cuɔrɛ lɛ mɛ ci kɔn köö cɛ nek ca use kɛ segment mɛ canɛ juɔc raar ɛn tämɛ. Canɛ juɔc raar kɛ media kɛ ɣöö di köö kän kɔn mat kɛ mɛ lɛtɛ. Yes, a gat ji̱ käny, a gat ji̱ käny duŋdɔ lɛtɛ ni lɛt kiɛɛr. Inɔnɔ. Ɛ jɛn the same thing mɛni tuut kɛ mɛni ŋa̱ni wi̱ni mi ci kɔn käm ni kɛ bul, no. Bul ti la caap wi̱ni mi ka thin. Kɔn nɛnɛ mi ca yɛ kɛk cuarɛ ben raar yɛn diaal ni bia wä nɛnɛ te wee ca yɛ lo̱k thil ram mi ci yɛ lo̱k. La nɛni wee ciaŋ jiɛk lat kä yɛ la na diɛn la guath ba duɔl la guath ba ciaŋ la ba la nyɔk rial kä. Inɔnɔ. Ɛ jɛn lat kɔn. Ɛn ɛ ca la dɔlɔr nɛ cɛn kaŋ ma kan a go̱r ɛn ɛ cua luɔc ni thokdɛ. Ci kɔn luɔc thokdɛ kɔn diaal. Aywa. Thil ram mi cam. Aywa. So kɔn te lat kɛ pul ja̱ŋ kɛ ti jiɛk kɛ ca ɣɔk da ba naŋ kɛ ba kɔ lɔ jɔk kɛ force. Iyɔ ba na ba nya na ba na kɛ fire squad ne la na kɛ fire squad kɛ ma kɛ dini ne kɔn ci kɛ dini ne kɔn ci kɛ dini. Ku ca na wuni wuni ba na kɛ fire squad. Malɛ, malɛ, yo, malɛ. Malɛ. My father, malɛ. My brother from another mother, Gadet. Long time. We never talk. Mal buga cien ji̱ guic yɔ. Cop nyam da yɔ cien ji̱ guic ŋa. That's fine, that's fine. Malɛ ni jɔwdɛ. Oh, Malɛ. Okay, Malɛ. Mal dit, mal dit. Lɛ ayu mal. Mal buga garan. Long time, brother. Long time. Long time. We never. Father, father. Father. Ɛn cɛ bi ruac bi waŋ mɔ cɛn bi ruac, but lan nyin ku. Ɛ yɛ go ca thuɔ̱k ni wän kual wee gaak ni yɛ, but mi ci bɛ rɛc is okay. Oh, okay, that's fine. Ɛ kä ŋä kä ŋɔa ŋuan kɛ kɛ ɣa̱c mi di̱i̱t. Kuɛ lo ɣa̱c mi di̱i̱t ciɛ ŋäc ŋa̱t mi kapɔ. Ɣa̱c mi di̱i̱t ciɛ ŋäc ŋa̱t mi kapɔ. Kä ŋä kɛ my own way of seeing things. Gua̱a̱ŋ guey ni go duɔk ŋɔa kɛ duɔk kiɛn. Guey mi ruac ni thin ma bul, ma topic is about bul, but that's fine. But I have no problem with that. But kuɛ lo ma bɛl ran bi ran dhil bɛl kɛ mi ŋäci kɛ tɛ di. That's correct. Yeah, bi ram dhil bɛ mi ŋäc. But kä ŋä. Läk ɣöö luny jɔk gatdä kuɛ luɔtdä. Kä ŋä. Ɛn ram mi bɛɛlɛ ŋa̱c mi bɛɛlɛ jɛ kɛ jɛ. Kä ŋu kueth jɛ kɛ jɛ. Kä ŋu latdɛ mɔ. Kä ŋu all that stuff. Tekɛ thi̱n kä ŋä. And all that stuff. But gat wee gua̱a̱r. Gat dit and good yɛlɛ mat kä cɔw in Mama Molly. That this is kind of unique things. Ko banɛ thuɔ̱k banɛ dhil lat ma yan thuɔ̱k lat ti wɛn banɛ wuthin. That's correct. Ko mi thuɔ̱k lat dee wun nikä. Oh. Nothing. Dee duel lu mi tɛ mi wuthin kä yɛ lat ɛn duel yɛ wuth mi ciɛ lat ba ŋa̱c di. That's correct. Ɣöö biɛ dhil lät mi wi̱i̱ lät. Yes. Bi na kulɛ bi luɔ̱ɔ̱k. Okay, it won't be maintenance or whoever come and fix it, and then now you good. You free. Ɛ jɛn mɛ bi dee rɛy bi rɛy thi̱n kɛ ŋa̱c jɛ ni ŋuan lat kɛ ɣöö mɛ ni ŋuan nhɔn bi na kueth. Ɣöö kui̱ ɣöö rɛy bi na lat thuɔ̱k kui̱ ɣöö rɛy jɔw mi gɔaa. But I'm good with it, but I know both of them. But min lat in wanɛ mɛ mi gɔaa wanɛ mɛ mi gɔaa mi bä ku lat ji̱ in kɛ dee kɛ cɛw kɛnɛ dial ti gui̱c tɔ. Ɛ kuth kɛ kɛl in yɛ tɛ gui̱c tɔ. Amen. Mi ti naar ikä ca na bɛl. Kɔ ji̱n bɛl na kä naar ti na kɛ riɛk cɛn ma lim taar ikä. I mean, I will never blame. Kɔ blame in problem, you also problems. That's what I believe. Ko ji̱n mi ti na ten te kɔn diaal mi tana reke tana reke tana reke. What I'm not saying of what Dumbuli mo been a subject for long, long time, long time. It been a term. So cani right, but kuan lat ni jɛ kɛ jɔw diɛ. That's all. Yeah, okay. Ala ni jɔw diɛn. If mi ti na reke cu na bɛl. Ɛ nyin lat ɛmɔ. But kɛ Dumbuli mɔ ɛ been a subject for while. But ciɛ ji̱n dee ruac thi̱n ko ram mi lat jɛ. Ko mɔn kumɛ mɔn kumɛ gɛr. Bän ci bɛ ku lat yɛn ka, especially you. But gɔaa yɛ bɛrɛ yɛn diaal. Yɛn ka in ji̱ käny. This show. Gɔaa yɛ bɛrɛ yɛn ji̱ käny in diaal. Kɔn ɛ ka̱ny lat kɛ ɣöö riɛm ɛ cär wɔ juic mëë dan wɔ juic kä Bentiu ɛ yɛ riɛn rul ji̱ käny. La la ca juic ŋa̱ ca juic ŋa̱ rɛ Bentiu. So I like that. I like that. Oh, yɛ ku bɛrɛ yɛn ni gɔaa kɛ kɔ ji̱ käny mi kɛ mi liɛŋ bɛ bɛ liŋ kä ŋä. Wur yɛri mi cär mi tekɛ mi wä yieth na Bentiu yieth kɛ kumɛ. Ɛ kumɛ Arab, ɛ kumɛ ta Ɛ kum ta SPLA kɛnɛ kum te yieth. Ciɛ Riek Machar yieth kɛ Nuɔri. And then people grab it and misuse it and mistranslate it. Ɛ? Ɛ dee bi na di jɔw kɔn mɛn anɛ kɔn ɛ bom bom, well, stop it, stop it. This is not the right way to say it. So guic jɛ gɔaa ɣöö now you know the truth. The truth is coming in. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thil Nuɔ̱ɔ̱r yɛ ŋän Malay. Cä kɛ dee thuan dee jiök ŋän ɛn wurɛ dee ŋän lɛ ji̱ ŋɛny ɛ kac. Thil ɛ wur Malay wur ji̱ ŋɛny ɛ kac. It depend how you do it. How you fight. Kɛ wurɛ diɛ nhiam na diɛ lɛ ŋän ɛn wur bum bum. Ɣän nyieny na ɣän nak na wai thiek kar nak na di. Ciɛ bi lat. So you are lying. There's no truth in it. Okay? Ɛ jɛn kual dhɔŋ jɛ wä bi bin kä cɛ wä ti ri ko bä la tɛ wä kit. Tɛ kɛ dɔŋ. You don't know. Ɛ cä jɛ mɔ rin go̱r kɛ bä wä tɔ̱ɔ̱cä. Ɛ wɛl bi wä tɔ̱ɔ̱c kä mɛ bi wä tɔ̱ɔ̱c kä go̱r yi go̱r bi thol ni. Go̱r wä tɔ̱ɔ̱c kä jɛ cɛ jɛ cɛ jɛ nyɛ lɔ kan mɔ wä mɛ. Ca wär mi dit. Ca wär mi dit fɛdɛ. Wee kä thak kɛn kä wär mi dit fɛdɛ as long as truth got be there ti mi dee naŋ niɛn. Ko mi wi̱i̱ niɛn wi̱i̱ mi tɛm ŋɔŋ gi. So ruacni kɛ thuɔ̱k. Okay. Ŋän thiŋ riɛk ɛ ji̱ nyɛ wec gua̱a̱r yemɛ. Sometimes I talk crazy. I say a lot of stupid stuff because when I don't like people saying anything about it, I don't like, I go off and say something. But I'll never look at you as an enemy. But first time mëë kueth yi kɔn kueth bä, I think I did. Just stay on the topic. Don't go back. Stay on the topic. Yeah, okay. Well, ɛn topic in jɛn, well, ɛn topic an dhil. Kualɛ nɔ di. Tɛ jɛn a kua ŋuɔk a ran kuan nhial gat dee bɛ ŋuɔk a la wee ci taak dee cɛ tuɔk gaat kä. Ɛn mɛ naan a bɛ ŋäc ci dhɔk. Okay. Well, before ka ŋuɔk a dee la dee nu dee mi bɛ rɛy. Ey mi bɛ ji̱ dee jal lat ji̱. A la ŋän jiɛn lɔcdä ko mɛn ja̱a̱n ku kɛn ɛ dɔl kɔn mɛn nuɔ̱ɔ̱rɛ. Kɔn ciɛ jiök cäŋɛ dan. Ɛn ɣöö mi tëë mi ci tuɔɔk ro̱ŋ thok duëël kä ŋuan. Kɛ kɛn gat ya thop ɛ wal te wa näk ba lar kä gaan ŋa ba kɛ lar kä gaan nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ciɛ mi gɔaa mi dee wut ɛ cɔal i̱ Puɔl Jaŋ. Thank you. Kɔn ɣɔr kɔn nɛ kɔn. You just answer what I was trying to say. So, but ɛn Puɔl Jaŋ wut nikä. Ɛn pek ni ɣöö gan nuɔ̱ɔ̱rɛ wun ŋukä. Ɛ wut kiɛ. Ɛ wut kiɛ. Mɛ näk kɔn näk kɔn kuɛ jɛ ni jaŋ. Anyway, I'm not trying to come in here. Ca bäk ɛ bä nyin kun bä ŋa̱r. Gɔaa bä wä cɛ lɛ my brother from another mother. Be long time we never talk. So cɛ lɛ gɔaa we never jɛ show. That's good. Good to see you. Good to see you. There's no problem. Ti la nɛ one thing. Ram lɛ duɔp in gui in gɔaa ko ti dial ŋa yɛ tel. Biɛ dhil ɣɔn kɛ duɔpdiɛn mi kɛ lät bi duɔpdiɛn nyɔ ɣɔn. Kɛ te di. Kɔn nhial ja̱a̱. That's correct. Thank you. Gɔaa banɛ gäk, thank you so much. Ma muɔth dial cɛ lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, a liak tɛ kuäär Kuoth kä liak tɛ all your viewers. Amen. Kuoth cɛ kɔn kam victory. Let's stick together as a family. Amen. Ca kɔn ɣɔr already. So jɛn riet ɛ bä lar yɛ ca rɔɔdan com kɛɛl can buɔ̱m ɛ tet. Yɔɔ dɔ̱ŋ bɛ raar yɔɔ thiaŋ kä nɛkɛ pɛɛdä. Ti ruany ti gɔw ti a lat ɛ kuäär Gat Macar, bäkɛ lɛ bä mbɛr yɔ, then kɛ wut mi cɔal i̱ Kök Ruɛɛ, cä lɔcdɛ cä nhɔk bä. Bäkɛ bän yɔ, bä lɛ bän yɔ kɛ thiaŋ kä nɛ bä bän lecture. So ti gɔw ti nyi ŋuan, ci lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ, a liak tɛkɛ nɛy tɛ kuäär Kuoth, Kuoth cɛ kɔn ɣɔr, mɛm can cuɔ̱ŋ bum, can cuɔ̱ŋ strong, can rɔɔdan nhɔk. Ko banɛ enemy dan banɛ kulɛ joc ni wudɛ cäŋ Junub Sudan jiɛk. Thank you ko ci barar kɛ sympathy kɛ feeling ci kam nɛɛku, a liak tɛ kuäär Kuoth canɛ cuɔ̱ŋ ce̱tkɛ mi ca Joshua jiök in wä gat ni Joshua cu dual ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱ ce̱tkɛ mi ta̱a̱ kɛɛl kɛ Moses. So let's continue and fight. God be with all of us. Peace and one love. Amen. Mal tɛ yɛn diɛn. God bless you all.